Gott kvöld, komið sæl og verið velkomin að Rauðaborðinu, mánudagskvöldið 7. janúar 2025 og í dag er 13. og við ræðum 13. í þættinum og það er alveg stútfullur þáttur hérna af spennandi samræðu. Gunnar Smári, þú ætlar að tala undir lok þáttarins fallin forseta eða sem sagt nýlega látin forseta Jimmy Carter. Sem dó nú í hárri elli og kom kannski engum á óvart að hann væri að deyja, en hann var fyrrverandi forseti Bandaríkjanna í næstu í 45 ár sem er bara heimsmet og ég ætla að fá hann Tjörva Sjött sem oft kemur hingað að ræða heimsmálin til að tala Jimmy Carter sem að Tjörvi hefur svona sérstakann áhuga á og líka kannski þennan svona tvöfalda Jimmy Carter, það er alltaf að vera svona lengi fyrrverandi forseti og taka svona það hlutverk sem að getur falist í því að hann fór til dæmis til Norður Kóreu og gerði samningum kjarnorku áætlun þeirra og gerði ýmislegt sem fyrrverandi og svo ætlum við líka bara að fara yfir ferilina, hann gerði margt sem að kannski telst vera jákvætt, gaf Panamaskurðinn og náði náttúrulega Camp David samkomulaginu sem er eina stóra friðarsamkomulagið í Miðausturlöndum. En hann gerði líka alls konar bombirtur, byrjaði að styðja þá sem að seinna urðu talibanar í Afganistan í þeirri trú að þeir væru þar svona frelsissinnar og fleira. Það hljómar svona svolítið eins og einmitt þjóðfræðingarnir sem ég spjalla við tala jólasveinana, svona það eru mjög Jimmy Carter sé svona jólasveinn. Já, svolítið jólasveinn, þar að segja þeir eru svolítið skugga púkar en líka sem sagt komið margt fallegt, gefa gjafir. Var ekki Jimmy Carter, manni það ekki rétt þegar ég var krakki, var ekki kallað hnetubóndi? Jú, hann er með hnetubóndi. Valhnetubóndi. Ég held að við snúið bara aftur að hnetunum. En hann átti vandræða bróður sem að var eiginlega frægar heldur en forseti. Billy. Það var allt einhver vandræða, hvað heit hann? Billy. Já. Við sem eigum bræður sem eru til vandræða, við þekkjum Billy. En ég sem sagt, ég ætla að halda að kynna þáttina þar sem er á jólasveinarnir. Þú ert að vera með 3 jólasveinarnir. Já, fyrir það, já. Það eru sko, á 13. þá langaði mig til að fá þjóðfræðinga til að tala þjóðfræði 13. og það er svona svolítið magnaðir þjóðfræðingar Jón Jónsson sjálfur, svona brautryðjandi í þjóðfræði og galdrafræðum náttúrulega á Ströndum. Það var sagt menn sem hétu Jón Jónsson og það kemist næst ég heiti ekki neitt á Íslandi. En er sko 13. ennþá stór dagur? Já, sko, þú voru bara að hlusta á þetta nefnilega spjall, því að þetta er eiginlega, hann hefur allt í sér að vera algjör bara byltingadagur, helgidagur og svo bara ekki neitt og frjáls og en einu sinni var hann frídagur. Ég nefnilega spyr vegna þess að þegar ég kynntist konunni minni fyrir 20 árum, þá þurftum við náttúrulega samræma jólahald eins og gerist þegar fólk kynnist og gengur í hjónaband og það getur verið mjög viðkvæmt vegna þess að mínar jóla hefur geta verið allt öðru sem þínar. Það er mörg mín tilraunir til þess að efna til hjónabands fallið á þessu. Akkurat. Nei, sko, nema það að ég ólst upp í það að 13. var stórkostlegur hátíðardagur og það var soðið hangikjöt sérstaklega til þess að rota jólin eins og við köllum það fyrir norðan. En Ardís mín, hún hafði ekki alist upp í það að 13. væri neitt dagur. Nei. Það eru álfa brennur og fleira bara. Óöld í Hafnarfirði þegar þú varst ungur, síðustu öld. Það var bara bílar skemmdir og velt á hliðina og Sam á Selfossi, það var líka óverðið þar. En svo er aldrei eins mikið að marka eins og drauma á, sem ekki Jónsmessunótt heldur 13. nótt, aðfaranótt 13. Þannig að ég kannski í spjallinu eftir, þá kannski hefur ykkur dreymt fyrir daglátum, það kemur í ljós, en ég ætla nú að klára að kynna þáttu sem sagt, þátt kvöldsins, að það gengur illa með þessa jólasveina, að dóttir Hans Jóns Jónssonar heitir Dagrún Ósk Jónsdóttir og líka þjóðfræðingur. Og þau voru eiginlega, ég verð nú að mæla með þótt að sé á annarri rás, á rás 1 eru mjög skemmtilegir þættir núna Jón Bónda eða dagbækur, já. Ég er búin að hlusta á það. Já, skemmtilegir þættir og svo er það Kristinn Skram, lektor í þjóðfræði upp í háskóla. Þau mæta hérna og ræða 13. og eiginlega ýmislegt í kringum hann. Síðan ræðið þú leikhúsmál, er það ekki? Já, við erum með leikhúsumfjöllun hérna, ég hef farið í leikhús. Fór á milli jól og nýjárs á Köttur og heitu Blikkþaki. Þú varst það líka að horfa á það verk. Já. Og ég fæ hérna á eftir aðstandendasýninguna Þorleifur Örn Arnarsson leikstjóri sem er að sitja upp í fyrsta skipti í langan tíma í svona litlum sal. Hann
bara að koma síðasta sýningi sem að setja upp var í Bærúð sem líklega stærsta leiksvið sem að hægt að lenda á. Og svo koma leikararnir Sigurður Ingvarsson, Hilmir Snær Guðnason og Ástöldur Úa Sigurðardóttir sem að fara með svona stóru burðarhlutverkin og við ætlum að ræða svona hvaða erindi verkið á í dag og svona margt, þetta svo marg, það svo leiðilegt að segja, svona marg laga verk, það svo oft notað í svona á þessi tilefni til þess, en þetta er sanna með þannig, það er fjallum þetta sem átök á milli fólks í fjölskyldu, það er líka þetta fjallum þetta sem svona tilvistarlegt mál og þetta fjalla líka stöðu kvenna og þetta stjættar vinkill í þessu og þetta fjallar samkynnið og guðma þetta hvað ekki, þannig að eins og við gerum oft hérna, þá notum við leikhúsið svolítið til þess að bara vera að ræða erindið þess inn í samfélagið, þannig að ég held að hægt að segja það að fólk þarf ekki að síða verkin til þess að það var ánægja þessu spjall okkar. Gefnu tilefni og svo heldur þið áfram hérna lengi og eftir að spjalla, það var greiðlega mjög gaman. Það nú oft þannig við rauðaborðið að það er erfitt að fá viðmælendur úr húsið, það er svo gaman að koma ekki. Já, það er mjög gaman að ræða málin og Björn, þú þú kallaði til alveg veður. Já, svolítið þjóðþekktan mann. Já, Trausta Jónsson. Sko, veðrið er náttúrulega það sem við erum með á heilanum, við sem þjóð. Og ekki síst áramót, þá lítum við öxl. Og við spyrjum hvort við höfum gengið til góðs og ég held að fæstir hafi nú talið að við höfum gert það í veðurfarslegu tilliti árið 2024. Þannig að ég ákvað nú bara að fá hann Trausta sem er með þessa frábæru síðu Hungurdiska til að greina svona fyrir okkur ýmsar veðurfarslegar staðreyndir og hann verður í ítarlegu spjalli í kvöld. Þið kannski tókuð ekki eftir því en rétt fyrir áramót eða áramótin sjálf þá kom það berlega á daginn hvað við vorum með veðrið á heilanum í skaupinu, þá var eitt aðalatriði þegar sumari sem ekki kom. Já, og átti að vera svaka frétt ef það hefði sést til sólar og Sigurður Ingi í Kryddsíld stöðvar 2 á gamlársdag. Hann sér ekki til sóla núna, Sigurður Ingi. Nei, en hann lýsti bara árinu sem ömurlegu af því að það kom ekkert sumar. Og ég held fyrir okkur Íslendinga bara að það þarf að koma sumar af því veturinn er svo langur. Þannig að Trausti fær aðeins að rasa út og ræða veðrið og ég ætla að reyna að fá hann til þess að byggja einhverju leyti veðrið 2025 á 2024. Það er nefnilega það er eitthvað aðeins sagt að álykta hvernig veðrið verður á þessu ári miðað við hvernig veðrið var 2024. En nú eru sjálfstæð sem er mjög spenntið fyrir því hvernig veðrið verður í lok febrúar, gat hann svara því? Ég þarf að ræða það. En þið eru hérna samankomnir stórskotalið samstöðvarinnar svona í pólitísku tilliti til að ræða fréttagsins sem er Justin Trudeau var að segja af sér. Já. Í Kanada. Já. Nú er það. Þetta er stórt dagur. Og hvernig svona slóð þessi frétt ykkur Bjarna Ben? Hér er sem sagt, ef við kynnum ykkur, það er fyrir útvarpslustendur, það er Sigurjón Magnús Egilsson, það er Björn Þorláksson og það er Gunnar Smári Egilsson. Og ég heiti Oddný Eir. Og við ætlum að ræða aðeins Bjarna Ben. Kannski komið aðeins á óvart en á svo sem ekki að gera það samt, Því að hann náttúrulega, það þrengst mjög að honum. Þú hefur greinilega einhver innanflokks átökum það hvort eigi að fresta landsfundunum eða ekki. Og ég lítið þannig þeim augum að hann hafi orðið undir. Hann vildi fresta en svo var bara ósætti með það innan flokksins og ég held að hann hafi bara fundið það að svona fólk verða svona að loka dyrunum fyrir honum. Hann var svona gat ekki, hann hefði orðið undir ef hann hefði haldið þessu til streitu að vilja fresta og þess held ég bara hann hafi verið komið nóg það er hann tapar, hann komið með flokkinni fyrir 20% inn í stjórnarandstöðu þannig að þetta er bara ekki spennandi fyrir mann sem búin að vera ráðherra í 10-15 ár að setjast allt í hennu sem stjórnarandstæðingu og vera eitthvað í málþófi og eitthvað svona, það bara ég held að það er ekki bara fyrir hann, ég skilar bara mjög vel, vilja frekar fara heldur en að verða, svona í hínu liðinu. Þetta er alltaf svona flott skák að þínu svona bæði, hann hefur, það finnur andstöðu innan flokksins, það fer til að hugsa meira þetta og svo lítur hann bara að hugsa, ég er ekki bara komið gott, ég las þess að fæslan, hann er að vera 55 ára,
byrjaði 32 ára eitthvað hlýs á þingi og hann finnst þetta var komin og ég held að sko að auðvelt fyrir hann að finna þannig rök til að hætta. Þetta er svolítið sérstætt að vera alveg í farabrotti í íslenskri pólitík og vera svo með einhverja frétt sem svona bara fjölskylduna, núna langar mig að snúa mér að einhverju öðru og allir eiginlega bara, þetta bara tekið sem rök og ekki við gleymum alltaf rökleysuna. Við sko líka þau að hann sko legið á, þegar þetta alltaf fara svona, á einhver annar tilkynni frambóð til formennsku. Þá eins og hann væri sko flýja að velli. Þið voruð að reyna svona svolítið að njósnum þetta eða ræðum þetta í þættinum helgina í Sonum Egils og þá voru blaðamenn að kvarti við því að væri bara ekkert að frétta. Kristinn Hrafnsson var held ég að tala það bara að það voru skrítið hvað að vera lítið að frétta þennan og af hverju væri ekkert eins og spurt það þennan landsfund sko. Þannig og þá fannst manni svona eins og það væri kannski að þetta væri loknuð undan storminum. En eitthvað að frétta núna? Eitthvað áhugavert þessa afsögn í fjölmiðlum í dag? Bjarni náttúrulega sannlega sá stjórnmálamaður sem að hefur náð að gelda íslensku blaðamannastéttina meir heldur en nokkur annar stjórnmálamaður síðar tíma. Þannig að ef svo staða var komin upp að blaðamenn voru hættir að spyrja Bjarna viðkvæmna spurninga, þá er það vegna þess að honum tókst að gera það á hrædda og undirgefna á frekar vondum og allt og löngu ferli. Að mínum mati, ég mun ekki sakna Bjarna Benediktssonar, stórhættulegu stjórnmálamaður sem að aldrei gerði Íslandi neitt nema ógagn að mínum mati. Þannig að ég fagna því að hann sé að rekjast á brott. Ég hygg að hann hafi ekki ætlað sér að hætta en skyndilega eins og raun ber vitni í dag. Ég vitna til þess að það eru bara örfáir dagar síðan hann sagði það við fréttamenn að hann hlakkaði til að berja á valkjörustjórninni, vera í stjórnarandstöðu og allt það. Og ég held að á þeim tímapunkti hafi hann bara sjálfur séð sig fyrir sér sem aðal innan Sjálfstæðisflokksins áfram og sem aðal gaurinn í stjórnarandstöðinni. Einn dómgreindarbrestur af mörgum sem einkennt hefur hans stjórnartíð núna undanfarið. Við þurfum ekki annað en að sjá afleiðingar þess að hann ákvað sjálfur að rjúfa þing og boða til kosninga sem fóru allt öðruvísi heldur en hann sá fyrir. En þess að Bjarni Benediktsson hefur alltaf bara verið í pólitík til þess að vera varðhundur hagsmuna, ákveðina hagsmuna og vera svona mixer á milli peningaflana á Íslandi og stjórnmálana. Viðskiptalífsins meðal annars, ólígarkana í sjávarútvegum er annað. Og honum mistók sem sagt ætlunarverk sitt núna að verja eigin formannstól. Honum mistókst ætlunarverkið þegar hann sprengdi síðustu núna ríkisstjórn. Honum mistókst fléttan sem hann sett á svið eftir að Katrín fór í forsetaframboðið og pólitísk inneign hans er sennilega engin orðin en þið munið aldrei sjá neina venjulega íslenska fjölmiðla fjalla það vegna þess að honum tókst þrátt fyrir allt á valdatíðans að hræða blaðamenn frá því að fjalla efnislegan veruleika. Og ertu að meina eins og bannfæring, eins og stundin þegar það var sett lögbann á stundina? Til dæmis, það er náttúrulega eitt æpandi dæmi og ágætt að það nefnir það. Önnur hneykslismál hans eru svona 10, 15, 20 sem öll hefðu átt að leiða til afsagnar. Það er enginn að fjalla það á þessum einstrumsfjölmiðlum núna. Nei, við erum öll komin strax í það. Hver verður næsti formaður? Og það er alveg ótrúlegt hvað þessi maður hefur notið mikilla friðhelgi. Og þú meinar að það sé ekki, þú meinar að hann hafi notað einhvers konar óttarstjórn, það sé ekki bara þessi umtalaði sjarmi hans ég sjálfur bara hef oft fengið að kenna á ofsa hans þegar maður vinnur vinnuna sína best, þegar maður sinnir því hlutverki sem að fjórða valdið býður manni að gera, að rækta aðhalds- og eftirlitshlutverki sem stundum er kallað varðhundshlutverkið, þá er bara ekki von á góðu og þetta er bara eins og losna með einhverja ófæru á samfélaginu. Það er bara svo mín skoðan. Þannig að þú setur upp bara pott og setur hangikjöt í pott og fagnar 13. Þetta er ánægilegu dagar en við veitum náttúrulega ekkert hvað kemur í staðinn og áttu eftir að þú átt nú kannski eftir að saknas aðeins? Nei, ekkert frekar sko. Bara kemur ykkur annar í staðinn og ég held ég vakna ekki upp á nóttinni af sóknir fyrir Bjarna Ben
Ég hef við þetta borð og ég líka skrifa svona greinar og svona því að þetta sem að Björn svolítið að tala að hérna fjölmiðlarnir og þeir sem að svona stýra umræðinni í samfélaginu voru alltaf að reyna að selja okkur að mynda af teflonbjarna sem að ekkert hefði áhrif á. Og það var svo augljóst að þetta átti við engin rökastið. Þetta bara einhver svona sér veröld sem að sko fjölmiðlamenn og svona þeir sem að vappa í kringum valdið svona aðstofamannalið og ég veit ekki hvaða fólk þetta til þess að lifi í einhverjum heimi sem að eiginlega bara með engum tengslum við almenning og ég verið oft að benda á það að þetta óvinsalasti stjórnmálamaður Íslandssögunnar og hérna sjáum við hérna hvaða áhrif það hefur þetta hneigstingsmál og hitt hneigstingsmál og ég skrifa nokkuð grein um óvinsalasti og spiltasti stjórnmálamaður sögunnar og söldu upp það sem hann hefði gert meðal annars til þess að kasta inn í þessa hugmynd sem hann alltaf var að vera að selja almenningi að ekkert hefði áhrif á Bjarna því að það var alveg augljóst að almenningur hérna var búin að missa allt traust á þessu manni ég held að hann hafi verið með næstu í bara 90% sem að treyst honum ekki sem bara ég held að sko þegar að Nixon flög í þyrlunni frá Hvítahúsinu þá hafði verið eitthvað starf í nálægt svona 65% sko. Þannig að Bjarni var bara langt fyrir neðan eitthvað alkul. Hann hafði enga möguleika að ná neinu fram svona með almenningi. Og heldur þú þá að þetta sé þannig eins og bróðin segir að þetta sé svona snjallt hjá honum að bara hætta sjálfur núna í staðin fyrir að Já, ég held að hann hafi bara hóst fram á. Hann hefur líklega verið að eðlilega hefði hann átt að segja af sér á kosninganótt að triksið hans að slíta ríkisstjórninni gekk ekki upp. Þá hingrar hann aðeins og segir kannski kemst ég í ríkisstjórn og þá getur komið aftur á landsfundinu og sagt að ég náttúrulega búin að missa fylgið en ég í stjórn og við ráðum þar öllu en síðan nær ríkisstjórnin saman og þá kemur svona einhver hugmyndum að getum við ekki búið til og fresta landsfundinum þannig að ég nái kannski einhverju svona fótfestu í stjórnarandstöðun og getur þá komið inn og allir segja gamli góði Bjarni mættur eins og rosalega vilji ekki bara hjá sjálfstæðismönnum heldur bara hjá einhverju fólki sem að stýra sko spjalli og svona það er engin að óska eftir gamla góða Bjarni, veit ekki, fólk veit ekki svo hvað það er. Var hann? Ég hef ekki hugmynd það. Það har aldrei verið til sko. Einhver svona hugmynd sem er búið til í einhverju skjallbandalagi elitunar. Þannig ég hugsa að hann hafi skilið það eftir opið. En þegar hann átt að segja á eins og Sigrún að benda á að það er ekki vilji til þess að fresta landsfundinum, að þá á hann þingi kemur saman í lok þessa mánaðar hann hefur verið kannski 3 vikur í þinginu til þess að breyta það bara nærði ekki sko þannig hann sér bara sang sína útbreyta eins og sagtir og ákveður að hætta áður hann hent út Getur verið að einhver annar flokksmaður hafa sambandi Bjarna og sagt alltaf að fara gegn honum Ég held að þurfi ekki að segja það, ég held að það sé bara augljóst. Ég meina, gæti það gerst í lok febrúar, Bjarni Benediktsson býður sig fram til áframhaldandi formanns og engin annar býður sig fram á mótunum. Ekki fræðilegur. Nei, þetta er betra fyrir hann að fara. Ég held að þetta séu frekar öflin. Og hann hefði tapað. Ég held að þetta séu frekar öflin að baki sjálfstæðisflokknum sem höfnu á honum. Ég held að heldur að það þurfi að hringi í hann og segja Bjarni minn. Áttar ekki á því að þú döður. Bara eitt dæmi. Ég heyri það úr nokkrum áttum að Samherja samsteypan, hún hafi til dæmis bara tjekkað út, hún hafi fært sitt lögheimili úr sjálfstæðisflokknum og fært sig yfir í miðflokkin fyrir kosningar vegna þess að þeir voru ósáttir við Bjarna. Þeim bara fundist hann vera með linkind og ekki. Það er erfitt að vera svo spiltur að þú gengur fram að Samherja. Já, ég var að hugsa. En sko, ég held að sé eitthvað hinum einn og línun, eitthvað annað heldur en inn í flokknum sem að bara kipta honum út. Ég held að bara, sko, það vill hann til að ég hef séð Bjarna missa stjórnarskapið sínu, gagvart mér og það var alveg fáránlega upp að koma en hann héti þá að tala aldrei við mig aftur og ég er svo sem ekki reynda aldur allt í lagi, en ég er svo dána með það ég er áfram í starfin, hann er hætt sko. En ertu til í að segja okkur hvað þurfti til þess að styggja goðið? Já, það var svo fáránlegt sko. Þetta var þannig, þá var ég að vinna á Hringbraut og Hringbraut var að selja flokkonum fyrir kosningar, svona einhverja 5 mínúna, 10 mínúna, þetta eitthvað, ég manni hvað var sko. Ég kunni náttúrulega ekki nála því, nema að það er þannig, ég var búin að vera að reyna að ná í Bjarna Ben út af einhverju og svo sé ég hann koma hann að fara inn í sminkólis og það er fullt af fólki hérna og ég fer eftir honum og segi, herri Bjarni, ég er einnig, þá bara ríkun upp og sést aldrei bara, þú sem er ráðist á mig og mína fjölskyldu og ég segi, hvað hef ég gert, hvað er þetta að tala um? Já, þú bara skamma þér, hvað hef ég gert? Já, þá, en það ég bara, Bjarni, þú er búin að bera á mig sagir, hvað gerði ég? Hvað málið var? Ég lækaði færslu frá Gunnari Smára.
það rökin hans að ég hefði læka færslu á Facebook frá bróðum mínum. Jesus Christ, nú lækar enginn eitt sem ég geri. Nei, hann bara misti ekki svona stjórn á skapi sínu því að ég hefði læka eina færslu. Það var enda svolítið byggt færsla. Þú mást alveg hvað það var. Ég man ekki. Maður sem giftur frænkans sem vann í Sæðabákonum og hann átti að var hringt sko. Þú skrifaði það var bara að benda ykkur ættatengslan. Nei, menn að síðasta viðtalið sem ég tók við Bjarna Benediktsson var aldrei sýnt vegna þess að hann öskraði svo mikið og hann var svo brjálaður, hann var sturlaður, það var inn á Alþingi og hérna var bara allt Alþingi var allt í hennu bara komið í uppnám og ég kom með efnið og sagði þetta bara, ég var nefnt á Hringbraut líka og ég sagði, heyrðu, við verðum bara að sýna þetta hérna eðlið, þetta er hinliðin af Bjarna Benediktssoni en svo var það nú tekin ritstjórnarlega ákvörðun að gera það ekki. Þannig að sko þetta er bara búið að vera þetta er bara búið að vera klikkað tímabil að horfa á allt þetta fólk sem vinnur með honum hérna hrósunum fyrir hvað þessi dásamlegur og besti samstarfsfélag og allt það og ég efast ekki hann á margar mjög góðar liðar örugglega frábær pabbi og allt það bara eins og við erum bara flest það er ekki sérst ekki mannkostur, við bara teljum það eðlilegt en skuggarlegar þessa manns ofbeldi sem hann hefur beitt og hérna og það hvernig hann hefur sem sagt hvernig ofbeldi? Eins og þetta heldur þessi ekki ofbeldi við blaðamenn Nei, það þarf ekki sko svoleiðis ofbeldi það er hérna þetta andlega ofbeldi ég bara, þú veist, bara farið hefur fyrir betra Líklega munu sjálfstæðismenn ekki sumir þetta kannski eins og VFG landsfundir sem voru VFG þarna fyrir jól þá myndum við að segja að það verið eðlilegt að verið fundur sem var uppgjör við hérna, formennskutíð Katrín Jakobsdóttur hún leitt okkur hérna út í eyðimörkina og rataði ekki út og hérna þess vegna verðum við að gera ef við ætlum að hafa framhaldslíf þá verðum við að gera upp við hana. Ég held að sjálfstæðismenn náðu þessu ekki að gera upp við tíma Bjarna því að fyrir utan það sem við erum að tala um núna sem er svona þessi furðulega stjórnans á þessari hérna, örveröld sem er einhver svona elít á Íslandi að þá hefur hann hérna flokkurinn margklofnað á hans vakt það er náttúrulega Viðreisn það sem var algjör óþarfa sem hann eiginlega klauf flokkinn með því að mun ekki að kalla tilbaka hérna aðildarumsóknin eitthvað sérstaklega sem að skipti engum málum láð þarna bara var ekkert að gera neitt en hann kaus að gera það og fekk yfir sig Viðreisn sem er núna bara er eiginlega með öll þau völd sem að hlutverki. Við með öll þau völd sem Sjálfstæðisflokkurinn þráir. Þeir eru með utanríkisráðuneyti, þeir eru með fjármálaráðuneyti, þeir eru með öll atvinnuvegaráðuneyti og þeir eru með dómsmáli. Bara Sjálfstæðisflokkurinn aldrei náðu þessu. Öllu svona, þannig að Viðreisn með það. Svo var ég að rifja upp eitt út af loforðum Ingu Sæland. Að það muni getur bréfinu sem að Bjarni skrifaði í aðdraganda kosningan 2013 þar sem hann lofaði að ég afnema allar skerðingar á eftirlaun ellilífeyri og að hérna, draga tilbaka kjaraskerðinguna sem eftirlaunafólk hafa orðið fyrir eftir hrun og þetta bara er byrt aftur og aftur og var algjör trúnaðar það bara brast á milli Sjálfstæðisflokksins og Bjarna og hérna eftirlaunafólks sem að var náttúrulega ég man eftir skoðanakönnunum sem var bara 70% af fólki hérna 70 ára eldri í kausina flokk inn í þessu tómarúmi var til Flokkur fólksins í þessu broti hérna Bjarna þessu heimskulega bréfi sem hann sendir og hvernig hann brást við þegar hann sveik þetta þannig að og svo er náttúrulega miðflokkurinn hérna, hvernig það hefur verið, hvernig runnið hérna, til og ég meina Bjarni var mjög meðvitaður og hérna reyndi að stoppa með hérna yfirlýsingu sínum í útlendingamálum með einhverjum loforðum við enn eitt nextismálið þar sem að hann lofar sko Jóni Gunnarsinni að vinur Jóns fái hvalveiðaleyfi til 5 ára gegn því að Jón fari ekki verið í miðflokkinn og styðji sig þetta er náttúrulega bara eins og yfirgengileg spillinga og það er alltaf 5 ár, það endurnýjast alltaf til 5 ára eftir fyrstu vertíð það var bara aftur 5 ár og ósvífnast þegar hann skipar Svanhildi Hólm í fyrra olli mikilli reiði innan flokksins hellingur af fólki sem hafði tilkall til þess að fá það embætti og hérna og bara dómgreindarskortur Bjarna hefur bara orðið algengari og algengari eins og verður menn sem að bara valsa uppi á nokkurs aðhalds þetta er náttúrulega bara búið að vera hneyksli hvernig íslenska fjölmiðlastéttin hefur umgengist þennan mann og hérna og hefur í rauninni varpað rangri mynd til heimilana til fólksins í landinu. En talandu það er eitthvað að frétta þess að
í fréttamiðlunum í dag þessa afsögn? Nei, bara vera spákritíku við og allir að segja að Bjarni var frábær og svona eins og kannski eðlilegt. Sem kannski allir lægi sko, þetta eins og eitthvað fallið frá að þá, svo veist, þann daginn að þá tölum við skárri hliðina á honum. Kannski getum við sagt að kannski vera afrek Bjarni hann var fjármálaráðherra þegar samningurinn stöðuleika framlögin við þrotabúum var gerði, ég menna það er jákvæmt. Getið þið ekki sagt einmitt líka eitthvað fleiri? Getið ekki tínt til eitthvað svona jákvæmt? Hann sætti sig við það að það var endurnýjun á þungunarofslögunum sem ekki hafði tekist að ná í gegnum þingi síðan 74. Ég menna, hann leyfði Katrínu að ná því í gegn og ég menna, hann má tína eitthvað svona til. En ég held að við ættum að hafa eitt í huga að alla ríkisstjórnir sem hann tók þátt í eyðilögðust út af hans spillingamálum. Þannig að fyrst Panama-skjölin, svo var það uppreist æru sem að tengdist pappans og síðan var það Íslandsbankasalan sem að felldi þessa ríkisstjórn. Og ef þið skoðið fylgi ríkisstjórnarinnar, fylgi flokkana, þá verður algjört brot í apríl 2022. Fyrir þann tíma þá var ríkisstjórnin með 60% stuðning landsmanna og samanlagt fylgi flokkana var 52%. En þarna brotnar þetta, það byrjar að fara fylgi frá Sjálfstæðisflokknum og Framsókn og svo VG og hún sér aldrei til sólar og öll þessi barátta hans í staðin fyrir að þegar þjóðin rís upp, 90% af þjóðinni vildi afsögnast. Í staðin fyrir að segja bara, ok, ég gerði bommertu, ég bara farin. Þá reynir hann að halda sér við völdin, drepur og Katrín með því að styðja, hann drepur VG, hann eyðileggur Sjálfstæðisflokkinn, Sigurður Ingi ekki á vaktinni og þannig að raunverulega féll þessi ríkisstjórn, þótt að hafi tekið næstu því 3 ára að falla, þá féll hún á Íslandsbankamálum. Þannig að allar hans ríkisstjórnir enduðu í skandulum sem að hann sjálfur gerði. Ég hefði líka verið tilbúin til þess að tala bara af jafnvægi feril hans í dag ef það kæmi eitthvað fram í orðunum hans það að hann sæn svo sem fram á það að hans ferill hefði ekki verið fullkominn en það er aldrei auðmýkt, það er aldrei neitt nema hroki, það er alltaf öllu snúið á haus, það er aldrei sagður sannleikurinn. Ég hef fylgst lengi með íslenskri pólitík í næstu 40 ár í blaðamennsku og ég efast að nokkur stjórnmálamaður hafi jafn oft hallað réttu máli og Bjarni Benediktsson og snúið veruleikanum á haus. Ég er orðið mjög þreyttur á þessum óheiðarleika sem hefur bara orðið að einhverju normi þegar aðal getur verið svona spiltur og lygin þá bara hvað með alla hina akkur pikka þeir ekki bara upp svona ósiði ef það eru engin viðurlög og mér finnst mjög áhugavert að sjá það að hann er ekkert að sérstaklega að fara frá núna og skapa frið við íslenska þjóð. Hann hefur ekki verið ráðamaður íslensku þjóðarinnar síðan ég veit ekki hvenar. Hann hefur alltaf í fréttaviðtölum adressað sín mál þannig að hann hefur talað við kjósendur Sjálfstæðisflokksins en ekki hinn almenna Íslending. Hann er alltaf bara að tala við kjósanda Sjálfstæðisflokksins. Hann hefur vísað til þess að af því að hann hefur haft flest atkvæð á bakvið sig þá geta hann gert hvaða óskunda sem er. Hann hefur kennt okkur að trúa því að lýðræðið hér á landi sé bara virt einu sinni á 4 ára fresti. Akkurat þegar gengið inn í kjörklefan. Samkvæmt síðan geti bara stjórnvöld farið öllu sínu fram. Samkvæmt hans eigin orðum, þá er það þannig að þessi valkjörstjórn sem nú er komin, hún getur brennt hús, gert allt sem hún vill næstu 4 árin, kjósendur hafa talað og Bjarni og félagar í Sjálfstæðisflokknum þurfa að þegja fram að næstu kosningum. En eins og þú segir, þá er þessi arfleið bæði hvað blaðamennum leyfist að segja og segja ekki og svo leiðis. En líka PR-mennskan í kringum pólitíkina og þetta svona, þessi strategi að einmitt gangast ekki við heldur að frekar að það komi þá ef það hefur verið einhver, þegar þú talar þessa skandala, það er örugglega hægt að rannsaka það alltaf eiginlega mjög fljótlega eftir einhverju uppljóstrum skandala, þá kom einhverju svona fréttir, glæsifréttir, það er alltaf sókn er besta vörnin og þannig að það hefur aldrei verið svarað fyrir Íslandsbankamálið almennlega og til dæmis núna finnst mér svolítið merkilegt að ég held að Viðreisn hafi talað það fyrir í kosningabaráttunni að halda áfram að selja ríkiseignir og ég held að var það nokkuð, þau tóku ekkert fyrir það að halda áfram að selja Íslandsbanka. Þau vilja bæði sér Íslandsbanka og Landsbankan.
Þannig að það tókst skiljið þetta þótt að við værum öll hérna, það veru undirskriftalistar og óbæstu óanægja. Við sem að stóðum á Austurvelli og sögðum Bjarna burt, við unnum, fyrst fórum á fjármálaráðuneytinu, nú er hann búin að segja, það er afsögn Bjarna, hann er að segja af sér þingmann. Hann er að segja af sér, já. En það er samt svolítið alvarlegt að það þurfa að munna okkur á það, að það sé út af þessu. Þessum erum við hérna. Já, en það er líka að við þurfum sem greinilega minna þá sem eru núna við stjórnvöld að þetta mál, við erum ósátt við það að það eigi að halda áfram að selja ríkiseignir en einhvern veginn þessi núna ríkisstjórn nýja ætla bara láta þessu ekkert sé og halda áfram með þá dagskrá. Sko, eftir 12 daga þá verður Davíð Oddsson 77 ára og ég held að hann hætti þá og ég held að Óli Bjarni ritstjóri getur að Bjarni sé að fara þangað. Þetta er það er ekkert ólíklegt. Ég veit ekki, er hann góður blaðmaður? Hann er kannski Davíð spurði það því. Davíð sagðist að það verið blaðmaður. Hann er þingfrétta ritari. En gaman að verði kollegi okkar þá, hérna á ykkar. En hérna, það er ein frétt í Mogganum í dag. Nú bara ein. Bjarni tilkynnti samflokksmanni sínum ákvörðun á þingflokksfundi í dag og segir Hildur, þingflokksformaður Sverrisdóttir, ákvörðun að hafa komið sumum í opna skjöldu sem ekkert okkar var. Þar á meðal sér sjálfri. Nokkur tár hafi fallið á fundunum Bjarni tilkynni tíðindin. Það er fallegt. Þetta er auðvitað risastór tíðindi fyrir okkur í þingflokknum, fyrir Sjálfstæðisflokkinn og fyrir samfélagið allt. Bjarni Benediktsson er stærsti máttarstólpi íslenskra stjórnmála, segir Hildur. Og það er endur gott. Þarna er Sjálfstæðisflokkurinn að reyna að búa til í kringum það sem hann hrökklast frá völdum eftir að vera hafnað í kosningum. Við farið með flokk sem ætti að vera í sögulegu með svona 35% fylgi niður fyrir 20%, neðar heldur nokkur hafði reiknað með, margklofin flokk, bara hefur ekkert traust á meðal almennings, þrátt fyrir þar vexti sem hann hefur verið, hann er fyrirhundi forsætisráðherra, sem að kannski bara 10% af þjóðinni treysti, við höfum aldrei lifað við þetta áður. En þetta er náttúrulega langt ferli sem hann nær handa við Bjarna, það er að eyðileggja og svona veikja fjölmiðlana og þessa sögu sem að er skrifuð í fjölmiðlunni vegna þess að þessi PR-mennska þar sem að sagan er skrifuð er sterkari, það eru miklu fleiri, þú sem nefndir það eru miklu fleiri sem vinna við svona almanna kynningar, þar sem að bara stjórnmálafólk er að kynna sín málefni og ómögulegt ofta að vita hvort að það er blaðamennska eða bara kynning eða áróður, má segja áróður. Lætur ekki ná. Og ég get alveg sagt ykkur, ég er alveg viss hvort sem hann verður, ég veit ekki hvort hann verður, ég ætla ekki að spá hvort hann verður ritstjóri, en hann mun örugglega láta skrifa sína sögu, hann Bjarni. Hann mun alveg pottþétt fara í þá, allir þessi stóru menn, svona stóru nöfn, hægri sinn sérstaklega, hafa passað upp á það að sagan sé skrifið í veglegri ævisögu. Kannski gefur hann bara út þarna spilið sem var í áramótasköpinu, þar sem hann verður á að lemja niður, þar sem krakkandi voru að leika. Nei, þetta verður alveg glæsileg ævisögu, sem hann verður í mörgum bindum. Kannski getur þú ekki að skrifa hana? Jú, ég meina Geir Haarde skrifaði mjög fallega sjálfa sig núna. Seldist í bílformum og það er alltaf hellingur af fólki sem kýs að trúa því að þjóðfélagið okkar sé aðeins minna ógeðslegt en það er. En ég held að breyti engu það að dómur sögunar við Bjarna Ben þegar frálíða stundir, hann verður harður, hann verður þungur. Hann var ekki, það getur vel verið að hann hafa átt sín augnablik og ég held að svo hljóta hafa verið, en samt efnahagsstjórnin hans, hvað ríkissjóður stendur núna, hellingur á ömurlegum ákvörðunum sem að ríkisstjórnir hans undanfarið hafa tekið. Hann var Íslandsmet í hallarrekstri á ríkissjóði. Það var enginn safnaði jafnmjög skuldum og Bjarni Benediktsson. Einmitt, öll fyrirtækin sem hann var börnin okkar verða að greiða fyrir skuldina sem hann hlóðu upp. Öll fyrirtækin sem hann hélt utanum sem að fóru á hausinn, allir þeir 100 milljarðar sem að fjallu á ríkissjóð út af fjármála umsýslu Bjarna áður en hann fer inn á Alþingi. Bara þú veist, hvað eigum við að tala lengi blóðuga fjármálasögu þessa mikla snillings. En það verður að skrifa þessa sögu líka að hún sé til þá samhliða hinni sem að verður þá þurfum við aftur að bústa lífi í íslenska blaðamennsku og ég held reyndar að þessi atburður að Bjarni Benediktsson rökklast frá núna, ég held hann sé hann er meira tækifæri fyrir valdeflingu almennings og stofnana eins og íslenskra fjölmiðla heldur en hefur komið langt skeið. Ég held þessi mögulega hægt að berja í brestina og laga það sem hefur farið úr skeiðis vegna þess að óttinn við Bjarna Benediktsson hefur legið yfir öllu.
Hver haldi það hafi verið algengasta spurningin sem ég fékk þegar ég skrifaði spillingarsöguna Besta vin Aðal? Ertu ekki hræddur að Bjarni sendi á þig menn? Bjarni Benediktsson sendi á þig menn. Ertu ekki hræddur hvað Bjarni mun segja? Og við höfum öll meir og minna verið undir þessu fargi allt og langt skeið. Og ég sé enga ástæðu til að vera sikur húða það eitthvað. Ég hefði leyft honum að eiga daginn í dag og hefði talað með öðrum hætti heldur en ég geri ef það væri einhver auðmýkt, ef hann væri einhvern veginn að reyna að sættast aftur við Íslands samfélag eftir allt það sem þessi maður hefur á samviskunni, en þið séu engan slíkan tón í Facebook-færslunni hans. Þannig að það kemur fram í mitt að 13. var stundu svona eins og karnevalhátíð þar sem að þeir undirsettu hættu að vera undirgefnir og þorðu að svona... Það á ekki við, ég hef verið að fletta MBL og RÚV og Vísi, það bara farsæll stjórnmálaleiðtogi rís upp að morgni og ákveður að nú komið nóg. Þetta bara eins og Genesis, bara leita hann yfir sköpunarverk sitt og var harla ánægður. En Mára, þetta gerist ekki 1, 2 og 3. Nei, þetta alveg ótrúlegt að sjá þetta sko. Því að raunverulega hann að rekjast frá almenningi sem að vill ekki hafa hann. Er engin önnur blaðamennska sem sagt, ekkert bara þetta bara eins og hann var rætt hér í gær sko, og Kristi Hafsson vildi bara jarða íslenska blaðamennsku. Það var löngu dauð. Ég hlustaði á ykkur og mér fannst þetta beitt umræða vegna þess að mér fannst hún sönn og þetta er náttúrulega alveg skelfilegt hvernig komið fyrir íslenskri fjölmiðlum. En hvernig stendur á því að nú erum við samfélag, bara 4.000 manns, lítið samfélag og erum að reyna að halda upp í svona lýðræðis kerfi og reyna að halda upp í góðu samfélagi og þess vegna tekum maður þátt í alls konar starfi og í mótmælum og svona því að maður ekki vendum þetta samfélag. Hvernig stendur á því að við gleðjumst ekki í dag að því að við erum búin að vera að berjast fyrir því mörg ár að Bjarni bara fari út úr, við unnum hann fór út úr fjármálalandinu og við Ertu ekki glaður? Jú, ég glaður, en ég bara að velta fyrir mig akkur þetta ekki í fjölmiðlunum, sigur almennings gegn elítunni. Það ætti að vera 13. í dag. Af því að fjölmiðlar eru hættir að endurspegla hug almennings. Ég alltaf að reyna að ljúga að okkur einhverju svona þessari sjúku helgimynd. En ég held að sé líka bara vegna, bæði það, en líka vegna þess að við svona hugsum með okkur, við erum orðindaldið buguð þannig séð að það er einhver annar það er bara einhver annar þá sem tekur við keppninu. Fólki er sammála okkur afstöðu okkar til Bjarni Ben. Jú, en bara þótt að Bjarni Ben fari út af exit Bjarni Ben í þessu leikrit þá kemur bara einhver annar sem að heldur áfram og þessi spilling, af því við vitum að spillingin er stærri en einn einstaklingur og þannig að það er þess vegna sem að Já, en við skulum samt rifja það upp að þetta fordæmalausar mælingar sem hafa verið gerðar hvort sem það er Gallup, maskína eða hvaða aðilega það er alltaf mælis Bjarni ár eftir ár sem langspiltastur og langóvinsælastur íslenska stjórnmálamanna þannig að þetta er alveg sérstakur maður. Kannski er einhver staðar Þú þekkir fyrir í Frakklandi Holland, hann lenti á þessu svæði og reyndir aðeins neðar ég man ekki að síðast ég skoða þetta og þú veist alveg hvernig svona afstaða Frakkaði til Holland, hann bara litið á hann sem eitthvað svona mislukkað fyrirbrigði í þeirra sögu sko. Bjarni var með sama stuðning með Íslendinga og Holland naut meðal Frakka þannig að ég bara næ ekki ákverju þú veist, sérðu það fyrir þér að það væri sko fjölmiðlarnir í Frakklandi var að fjalla Holland sem þú veist mikilhæfasti stjórnmálamaður okkar tíma, það bara gerir þetta enginn nema Íslendingar og stundum veltum að fyrir þessi hvað ákverju viljum við ekki bara fagna og ákverju viljum við ekki standa með fólki hvaða skildur hafa íslenski fjölmiðlar að standa með valdsmönnum sem eru svona eins og þeir eru að lýsa Hann náði einhvern veginn, Bjarni hann náði einhverjum hreðjatökum einhverjum ægitökum á ótrúlega mörgum stofnunum og þar á meðal mörgum íslenskum fjölmiðlum. Ég get alveg rifjað upp stemninguna sem var alltaf svo fréttablaðinu síðustu mánuði þess að sko við vorum annað nokkrir sjálfstæðir svona þú veist blaðamenn að gamla skólanum en til dæmis ungu blaðamennir þannig þeir voru allir bara pró-Bjarni þeim fannst hann æðislegur og það hefði orðið einhvers konar bara siðrof eða eitthvað að í staðis að bara því að hann var svo frekur, hann var svo djarfur, myndarlegur kannski, þú veist, ímyndin eða eitthvað
ég horfði í kringum mig og hvað að verða íslenska blaðamenn sko. En það varð eitthvað mjög dularfullt sem gerðist innan íslenska fjölmiðla. Annars vegar það að ungir blaðamenn fóru líta upp til Bjarna og hins vegar voru það allir þeir sem við ræddum áðan að voru bara svo hræddir við Bjarna að þeir þorðu ekki að skrifa fréttina sem þurfti að segja. Hvernig gat þetta gerst eftir hrun sko? Ég man eftir svona tíma kannski í kringum aldamótin í kringum Davíð Oddsson. Að Davíð Oddsson var svo stór í íslensku samfélagi, það mátti ekki nefna hann á nafn, sko, maðurinn í hvíta húsinu, Krulli og muni ekki eftir þessu. Og hvað Bjarni segi, Davíð segi og svona, og við tókum þátt í að reyna að rjúfa þetta með fréttablaðinu, bara tóksta. Og hann með okkur fannst það að Bjarni væri búin að ná undir sig Davíð, ná undir sig öllum fjölmiðlunum, Ríkisútvarpinu, búin að síða það til og búin að narra vitlisíkan í hinum flokkunum að loka flokksblöðunum, þannig að hann og svo var Óli Björn og félaga búin að kaupa DFF og hann var að snúa Jóni Ólafsinni niður til þess að ná ég held að planið hafi verið að Björgólfur Guðmundsson myndi kaupa hann var bara að ná öllu undir sig og allir skítrættir við hann og þá var þessi stemming en síðan kemur í hvað leiðir hún leiðir til hrunsins sem að og síðan á að verða eitthvað svona vakning með almenning sem er fjölmiðla en af hverju verður þetta ástand til aftur? Það er ekki alltaf til, það er búið að búa til. Nei, gáðu aðeins sko, það vantar inn í þetta fjölmiðla sem voru, það vantar til þess fréttablaðið frá þeim tíma, það sem okkur var nákvæmlega saman með þessa gagnrýni sem vorum að fá og þetta eru bara breytingarnar. Ég get sko, þegar ég er einhvern veginn, ég er eitthvað að munnhöggvast við Kjartan Gunnarsson, framkvæmdastjóra Sjálfstæðisflokksins og þá var það á þeim tíma sem að bónusfeðgar höfðu keypt fréttablaðið en það mátti ekki spyrjast út en vissu það svo sem allir og það enda með því að ég segi ég kem bara til því að þetta var svo asnalegt svona tveir kallar eitthvað svona og ég fór upp í upp í Valöll og þá er alltaf að tala um þetta hver á fréttablaðið og þá var ekkit sko, þá máttu fyrirtæki gefa eins mikið og vildu til flokkana lögi voru þannig og ég segi við Kjartan, við sátum hann í stóru fundarherbyggi, ég segi við hann ég skal skrifa hérna á blað hverjir eru eigendur fréttablaðsins og þú farað annað blað og þú skrifa þar eitthvað 3-5 sem borgar Davíð mest inn í Valöll til hann geti gert það sem hann að gera og hann bara afþakka þá ég segi, hvað er aðeins maður, skrifu bara ég skal skrifa nafnin og skiptu svo bara blöðum, bara sanngjarnt hverjir kostar Davíð hverjir borgar mest fyrir þetta og þá enda með hann var alveg ofboðslega reiður og sagði hvað sem þið gerið munum við stoppa alveg bara rosalega ákveðin í því og svo bara sína dæmin það sko hvorki ég smáruðum verið í einhverju vinnu hjá einhverjum öðrum síðan það var það er bara þannig og það hefur einhvern veginn þetta og það var bara þetta sko jáða setja okkur í þessari klíku en við erum bara vitlausir til að við beigjum okkur ekki undir þetta bara sjálfstæðisviljinn og kannski er þetta bara líka svona styrkur í því sem maður er að gera nei sko, maður hefur tekið eftir því að þeir einir sem búa yfir nægum björgum til þess að geta sjálfstætt afla sér atvinnutekna þeir hafa þorað að standa upp gegn þessum gæjum eins og Davíð og Bjarna og það er ógeðslegt samfélag ef þú veist að það mun kosta þig lífsviðurværi bara innan alls atvinnulífsins að bara standa upp og segja það sem allir eru að hugsa og sko með því að maður eins og Bjarni hættir í pólitík núna þá hljótu við að fá smá andrými það fæðist einhver von betri framtíð. Já, hver að þessum hugsanlegu sko kandidatum kemur til að breyta flokknum eitthvað? Þú meinar mögulegum artökum á formannstóli? Já, ég er að minna það. Þeir sem geta hugsanlega orðið formenn ég held að þá sem að verður formaður eða svo muni ekki hafa raunverulega tæki til þess að gera það sem þú ert að biðja að breyta flokknum. Ég held að verði farið þarna inn með svona lítinn stuðning
verði formaður sem svona háður á því að reyna að halda saman leifunum af sjálfstæðisflokki Bjarna Benediktssonar. Það engin stemming eitthvað fyrir nú ætlum við þangað og verði eitthvað svona, það ekkert svoleiðis, þótt að kannski græða svolítið að vera í stjórnarandstöðu sem þá betra fyrir nýjan formann að koma þar inn heldur en annars staðar. Þannig ég held að næsti formaður verði bara upptekinn af því að skapa eitthvað frið eða búa til eitthvað held út úr flokki sem sundur rifin. Já, sem sundur rifin sko. Það sjálfstæðisflokk að vera að segja, sjálfstæðisflokksfólk hefur verið að segja við ykkur að það næstu óbærilegt að vera sjálfstæðismaður undir með Bjarna sem formann. Ég meina, í gamla dag var það þannig að þú kannski þar í fermingarvörslu ég er sjálfstæðismaður og þú varst bara, það komst næst í að vera bara, það hefur bara fullkomlega samþykkt og þess vegna voru þetta mældust þeir hærra í skoðanakönnunum heldur en í kosningum vegna þess að þegar einhver hringdi í því og spurði hvað þið ætlar að kjósa og svo er sjálfstæðisflokkur, það var bara safe. Þeir sem ólust upp fyrir þessa stöðu eru núna kannski í einhverju fermingarvörslu með að putta einhvers frænda í öxlinu og láta svara fyrir einhverja helviti spillingamál hjá Bjarna Ben, með skattsvikara sem formann og alls konar svona og fólk er bara, þú veist sjálfstæðismenn eru dauðleiðir á því að hafa Bjarna Benediktsson sem formann. Já, en það er smá von og bara núna á 13. og við getum snúið í blaðinu, en sko ég held að finnst ykkur ekki dálítið gott hvað ég held að 13. er allt í norðin dálítið aðaldagur í viðsnúningi þjóðarinnar en Þú mæltum hana heilu sko, nei, en þeir eru náttúrulega búið að þegar þjóðin er orðin, já hann er í dag sko. Nú, ég ætla hann á morgun. Þegar að þjóðin er orðin vönði að vera undir eitthvað svona valdsett, þá er bara, það þarf svolítið tíma, sagan sýnir það nú, því að þá getur einhver annar komið, hvort sem hann er í sjálfstæðisflokki, einhver möðrumflokki, eitthvað annað vald getur auðvitað undirokað þessa þjóð. Þannig ég hef að við þurfum nú að Svo er sagan. Þannig að við verðum svona smátt að snúa vinda ofan af þessu. En ég var segja þetta gott í dag og í kvöld og já, þetta var svona aukað spjall bara út af þessum fréttum dagsins, þessum stórtíðindi dagsins og takk kærlega fyrir að koma að bregðast við og skunda aftur í vinnuna Gunnar Már Egilsson, Björn Þorláksson og Sigurjón Magnús Egilsson og hér höldum við áfram bara dagskránið, þá er það viðtal við Trausta Jónsson veðurfræðing og svo verður rætt leikhús og 13. við þjóðfræðinga og síðan fallin forseta Jimmy Carter þannig að við tökum smá fríminútur og höldum svo áfram á fullu gasi. Takk. Gerist áskrifendur á Samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Allt það besta er ókeypis. Knúsaðu vini þína. Samstöðin, þar sem manneskjurnar koma saman. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Þarftu hann að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkja við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur. Já, komið sæl og blessuð. Hvað er það sem við elskum öll að tala um? Jú, það er veðrið og ekki síst ef það tekur breytingum. Við vörum við það hér á höfuðborgarsvæðinu í morgun að hafa svona á mörkunum að manni liði vel með að litlu börnin færu út úr dyrunum og einu í skólan og hvort sem það hafa nú aumingjaskapur meðvirkni eða einhver gæska hjá mér þá ákvað ég allavega að ræsa út einkabílinn og keyra mitt yngsta barn í skólan í kulda og trekki og það hefur verið ansi kalt síðustu daga, árið kvaddi með kulda og manni skilst að allt síðasta ár hafi bara verið einstaklega kalt
Og þá gott að kalla veðurfræðing til okkar hér að Rauða borðinu, fá að vita svona stöðuna, reyna að fá að vita eitthvað framtíðina og ég ætla einnig að ræða hungurdiska Trausta Jónssonar hér á næstu mínútum en hann einmitt gestur minn núna. Vertu velkomin Trausti og gleðilegt ár. Þakka fyrir sem ræðis. Sko, má í rauninni ekki segja það að kuldi síðasta árs hafi verið bara töluvert sögulegur? Ég svona aldarpa náttúrulega dálítið yfir slíkri fullyrðingu sko. Já, það þarf ekki mikið. Því að núna bara á dögunum þá reiknaði ég náttúrulega út svona það sem ég kallaði svona ævihita minn sko. Meðalhita tímans síðan ég fæddist. Já. Og árið í fyrra var eiginlega bara mjög nær í meðalagi. Já. Þannig að það nú ekki svo sem meiri tíðindi en það. Nei, nú hefur þú vanist í að við séum og hlýra skeið. Það náttúrulega að hafa byggst upp væntingar, svona sem ég reiknaði líka út og maður geta að lesa það hungurdiskum. Já, einmitt. Að hver þessi ævihiti væri hjá yngri kynslóðum líka og hann náttúrulega töluvert hærri, hann toppar þarna fyrir kynslóðana sem hættist fyrir svona 25 árum, 25-30 árum og sú kynslóð, það kann vera ekki óverlegt að þeim finnist kalt sko. Nei. Ég sko, þetta er svona svipað kannski fyrir þá kynslóð eins og var fyrir mig og mína jafnaldra sko, þegar að það kólnaði þarna miðja 7. áratuginn. Já. Nema máli var það að hiti fór þá svona almennt töluvert neðar heldur en hann gerði á síðasta ári. Þannig að en þetta fer svona allt eftir í hverju miðað. Það kaldasta ára á þessar öld? Já, kaldast ára á þessar öld eiginlega all land. Það eru þó grunum að séu nú samt einhverjar veðurstöðvar þar sem að árið 2005 var kaldara. Já. En ég á eftir að fara betur í sömul á því. Árið er nú bara rétt að byrja og maður á eftir að fara yfir þarna mjög margar vísitölur sem ég með í gangi sko. Þetta er eins og með framfærslu vísitölun og allt þetta sko, lónskjara vísitölun og vextina sko, maður margs hægt að reikna þetta og margs konar máta. En sko ég man ekki oft eftir eins neikvæðri umræðu veður eins og til dæmis núna rétt fyrir áramótin. Hugsaður það í kryddsíldinni, þá var Sigurður Ingi formaður Framsóknarflokksins. Hann var þar að tala að hann hefði bara ekki upplifað neitt sumar og það hefði verið eitt af því sem hefði verið verst við árið 2024. Áramótaskaupið okkar var undirlagt af sketsum að það hefði ekkert sumar komið og það hefði verið fyrsta frétt hjá sjónvarpinu ef sólin hefði nokksinni skinnið. Jú, það var svona heldur döft. Menn geta nú lesið líka á hungurdiskum sko, þessa sumarengun sem að ég reynir nú að gefa hér alltaf í lok sumars. Og hún var náttúrulega heldur döpur fyrir síðasta sumar, bæði hér sunnanlands og eins fyrir norðan. Það er kannski óvinnilegt hún að verið þá á báðum stöðum. En þó var hún ekki verið en svo að hún er bara í góðu meðalagi sko, þessara koldu ára sem að ég var nú alinn uppið og voru hér lengi öll mín fyrstu starfsára á Veðurstofunni sko. Þannig að þetta er svona og svo náttúrulega fer svona pínuti í taugarnar á mér svona, það fer náttúrulega ekki í taugarnar á mér svo sem ég bara hlusta á það
að með sem erum svona fannir að tala eitthvað nýtt kuldaskeið og svona. En sannleikurinn sá að síðan að mælingar hófust þá og við vitum svona í grófum dráttum hitafar á landinu í 200 árum. Já. Og á þessum tímabili þá hafa komið 3 tímabil sem að við getum kallað með einhverju rétti hlýindaskeið eða í þeirri merkingu að það koma tímabil sem eru hlýrri heldur en það kom einhverja áratugir þar sem eru hlýrri heldur en árin fyrir og eftir. Og þessi hlýskeið eru sem sagt það fyrsta stendur frá því svona gróflega upp úr 1820 fram til svona fram á miðjan 7. áratug 19. aldar. Menn þá létu jafnvel hafa eftir sér um 1850 að fyrir hluti 19. aldar hefði verið besta veðurlag Íslandsbyggðar og upphafi Íslandsbyggðar. Og ég ætla nú ekki að tala það var allavega viðhorfið þá, þannig að menn fundu það var eitthvað betra veðurlag heldur en hafði verið áratugina á undan. Og svo sannarlega þá varð veðurlag áratugina á eftir verra. Jú, þá eitt mesta kuldaskeið. Síðan fáum við svona nokkuð samfellt kuldaskeið alveg frá því þarna, við getum deilt hvernig að byrja nákvæmlega, hvort það 1857 eða 59. En það stendur meira og minna til fram yfir 1920. Og að vísu er það ekki alveg svona heilt, það má svona greina smá tímabilaskiptingu innan þess eins og alltaf En það allavega meira en 60 ár sko að kuldaskeið. Já, og einhvern þátt í því að 15 landsmanna hörfaði úr landi. Já, það var nú reyndar svo sem ýmsar ástæður fyrir því. Það var til dæmis, það var ekki kannski vont veðurfar, heldur kannski afleiðing af vissuleyti batnandi efnahags og meiri sko samskipta. Þetta er eitt af svona því sem ég hef mikið verið að hugsa á síðari árum. Það er svona að veðrið er ekki bara veðrið, heldur veðrið líka það sem fyrir því verður. Og en því kuldaskeið líkur sem þannig 1920, það er svona líka svona dálítið erfitt að fastsetja það á ár, en við getum sagt að það er örugglega komið í gang 1927 og það stendur þarna til 1964 og þetta sko skeið sem er þarna í 40 ár að það sko ef við hefðum lýsti yfir að því var í lokið í fyrsta skipti sem að hitinn datt niður í þann hita sem að hann datt niður í núna á síðastlega ári þá hefði því strax verið lokið 1931 sko. Og svo hvað eftir annað en því var bara ekki lokið sko. heldur tóku hlýindi sig alltaf upp aftur. Það var til dæmis á árunum frá síðar hluta árs 1948 og fram á svona fram 1950 og 1953 minnstakosti. Þá komað þarna nokkuð köld ár sem að menn voru jafnvel farnir að tala að hlýindunum væri lokið en það voru samt 10 ár eftir sko. Og þannig að það er náttúrulega sko fullkomlega ótímabært að vera með einhverja yfirlýsingar á þessu stíði sko. En það er augljóst að við höfum vanist þeirri hugsun Íslendingar að við séum með hlýrra loftslag en við höfum til dæmis í... Já, það var þú að segja sko, það sem greinir núverandi hlýskeið sem hefst upp úr aldamótum, sem var á fullu, að það greinir það frá fyrra hlýskeiði að það
það verið svona tiltölulega heilt, sko, það ekki nema, það eru þarna, allir þetta sé ekki svona 4. eða 5. árið á þessu tímabili þar sem að hefur verið svona frekar svalt, sko, það var 2005, það var 2011, 2015 og 2018 og svo núna. Og þannig að það mikið minni hluti ára sem að hefur verið svona frekar svalur og ekkert ár hefur raun og verið komið sko mjög svalt. En hérna í Reykjavík þetta nú enda sko áberandi kaldast af þessum árum en þannig að það má segja að væntingar eru náttúrulega miklar og það ef við horfum líka á þessa sumarvísitölu og þá sem ég var að tala sumareinkunnina sko þá líka þessi tími frá 2003 sko þangað til 2019 með þessa kosti sko áberandi miklu betri heldur en það sem að ég hafði upplifað fram að því sko. Og það kom svona slæðingur á svona árum í 2 kippum sumrum í 2 kippum annars vegar í kringum 1930 og hins vegar í kringum 1940 en síðan ekki sögur með sko. Nei og bara svo ég lýsi minni eigin tilfinningu gagnvart minni uppvaxtarbyggð sem Mývatnssveit. Ég ólst upp 270 metrum ofan sjávarmáls að ég fæddur 65 og bernsku árin mín þar ef ég ber snjómagn og alla kuldapollana sem að mann í mínu minni mér fannst umleika mig og sveitina tökum skeiðið 70 til 80 og ég ber það svo við þessa öld ekki síst hve lítill snjór það hafa margir vetur verið á þessari öld sem hefur varla komið nokkuð snjór í Mývatnssveit og fyrir mér þá hefur þetta bara verið algjörlega ný veröld breytt veröld og maður hefur svona með allri gróðurhúsa lofttegunda umræðinni og hnattrænu hlýnunni þá hefur maður svona frekar gert ráð fyrir því eins og við rættum hérna síðast að leiðin myndi liggja uppi niður. Það kannski það sem að vera svolítið bara átt okkur á núna ekki sjálfgefið. Jú, ég náttúrulega verð mikið var við þetta í umræðinni sko. Ég svo sem af því nú náttúrulega komin á eftirlaun og allt það og sé miklu færra fólk heldur en áður og þá svo sem ég ekki eins mikið var við þetta eins og ýmsir kollega mínir sko maður lifir svona dálítið í eigin heimi þannig séð sko en það samt að ég fær nú samt náttúrulega fyrirspurnir þetta og ég verð svona dálítið var við það að einhvern veginn menn í hópum svona teljandi sér trúum að það sé ekkert orðið úr þessar hnattrænu hlýnun og ef hún sé þá mun hún ekkert skila sér hér á landi og svo framvegis og þetta hefur heila haft áhrif sko yfir í svona dálítið hinn pólitíska þangagang sko þessi Við lásum bandaríska banka í morgun í viðskiptablaðinu sem ætla ekki að taka þátt í kolefnisjöfnuna því að þeir bara halda að þetta sé bara kjaftaði allt saman. Já, sko það eru við þeir fyrir að taka alveg sérstaka spjallþátt það sko. Það er alltaf handleikur sko og það er vandamálin en það er svona mér finnst samt svona leiðilegt svona hvernig andstæðingar eða þeir sem reyna að gera lítið úr auknum gróðursáhrifum svona einhvern veginn reyna að nota
þetta svala ár hér svona sér til framdráttar. Já, einmitt. En svo maður náttúrulega beður sko skýringar á þessu og og það náttúrulega eins og ég reyndar myndist á hérna þegar ég spjallaði við síðast sko að þá alltaf oftast við svona spurningum, það oftast auðvelt að finna skýringar en það hins vegar ekki endilega auðvelt að finna réttarskýringar og allavega eru pólitíkusar mjög innir við það að finna skýringar sko en við vitum það að þeir sko þeirra skýringar ekki alltaf réttar. Nei. Þannig að ég get alveg búið til skýring á þessu sko ef að beður það sko. En hvort hún rétt, það svo alveg haldingur. Ok, getum við eitthvað trausti álíktað veðrið á þessu ári 2025 út frá veðurgögnum síðast árs? Nei, það ótrúlegt sko frelsi milli ára. Framtíðin mjög frjáls. En það þó þannig að hún svona fyrst að kemur svona svalt ár að þá eru meiri líkur á að þau verði fleiri á næstu árum. Hvort það verður endilega árið 2005, það vitum við ekki. En það svona það svona ákveðna líkur á að það svona, það rétt eins og ef það kemur mjög hlýtt á sko, þá líklegt að það fari ekki alveg eitt saman. Og það svona, þannig að það eitthvað svoleiðis, en á öðru leyti þá verið mjög frálst og það mín reynsla og ég búin að fylgjast mjög náið með veðri eiginlega í ég veit ekki hvað maður segja mörg á 60 og eitthvað ár. Já. Og það alltaf eitthvað að koma óvart sko. Já. Hvað kom þér síðast óvart? Manstu það? Já, það náttúrulega að kemur óvart til dæmis þessi svona þessi miklu hlýindi sko í Atlantshafinu á síðasta ári sko, sem að svona einhvern veginn var nú ekki fórskrifað. Og menn eru auðvitað við erum sjálfsagt hundruðum saman út allan heim að reyna að svona finna skýringar á því sem að auðvitað svona hlýinda kannski að vænta sko svona í samræmi svona eina almennu hlýnun en sko hinn almenna hlýnun bara eins og orðin segja, það almenn hlýnun en síðan eru svona fjölmargir hliðarhlutir sem að gerast alltaf og maður þarf svona vel á að vera, þá þarf að reyna svona einhvern veginn að negla einhvern veginn niður hvað veldur. Já. Ég var að koma frá Máritíus. Já. Þar sjórinn núna 28 gráður á grunnsævi. Jú, það hefur verið mjög hlýtt og ég ræddi við fiskimenn og þeir sögðu mér að þetta væri náttúrulega of heitur sjór og hefði neikvæð áhrif á veiðarnar hjá þeim. Og tegundir hafa verið að færast til og því einmitt spáð því hefur verið spáð hér að við getum lent í miklum skaða. Jú, við getum lent í þannig hlutum. Sjórinn náttúrulega það mjög margt sem að flækir málin þar sko. Það eitt af það sem var á síðasta ári að sjór hefur verið sko tiltölulega kaldur og áberandi kaldar heldur undanfarin ár, sérstaklega fyrir norðanland. Ekki svo mikil vik á sunnanverðaland, fyrir sunnanland. Og svo aftur þessi óvenjulegu hlýindi þegar við komum þarna en þá sunnar
og sko í sjónum flækir það líka málina, það ekki bara hitinn, heldur það líka selta og þessi tveir þættir þeir ráða ásamt straumunum stöðuleika sjávar sem að ræður þá aftur dreifingu næringarefna fyrir þessa fiskstofna og svo framvegis, þannig að það er svo margt sem undir, það þarf tiltölulega litlar og oft mjög torræðar breytingar til þess að valda breytingum í lífríkinu. Já. En Trausti, ég heyri það að þú svona vilt ekki fjalla þetta einum æsifréttastíl sem er mjög gott, en sko mér langar að spyrja svona í loka hluta þessa spjalls við þig núna á 9 ári, mér langar að spyrja þig svolítið hvað það sem keyrir þig áfram öllum þessum árum eftir að þú í rauninni lætur á störfum, þá þú ert með þessa umfangsmiklu vinnu á vefsíðunni Hungurdiskar, þú virðist vera með daglegar rannsóknir, linnulaus skrif, það er mjög gaman að fara inn á síðuna þína, maður fær alls konar fróðleik þar sem að mér veist ég ekki fá annar staðar og ég veit að það áttar þannig til 100 eða 1000 Íslendinga að við erum mjög þakklátt fyrir þetta framlag en hvað er það sem keyrir þig áfram? Það er náttúrulega bara svo sem það sama, það maður bara komin í ákveðin skriðþunga sko. Svo bara eins og bara olíuflutningaskip sko, sem maður getur ekkert byggt af leið sko. Það bara keyrir á síðan, keyrir það bara á eitthvað og það verður þannig held ég. Það verður þannig? Já, þannig held ég. Áttu þér, sko, þetta er kannski barnaleg spurning, en áttu þér eitthvað svona uppáhald innan veðurfræðinar? Það náttúrulega hefur kannski breyst sko í smávísi gegnum árin, svona fókusinn hefur breyst aðeins, það sem að ég er dálítið upptekinn af þessa dagana og er nú alveg efni í heilan spjallhátt sko, það eru þessi tengsl sem ég myndist á og tengsl veðurs og síðan aðtalna mannsins. Já. Og það ekki bara núna heldur hvernig þetta hefur breyst í sögulegu samhengi. Ég er svona að reyna að afneita ýmsum svona gefnum staðreyndum söguna sko, veðurfarssöguna eða svona maður svona að reyna að átta sig á því hvernig svona veðrið var í fortíðinni, hvað menn héldu á sínum tíma veðrið, þar að segja að til dæmis þegar maður fer að lesa sig til þá kemur náttúrulega í ljós að hugmyndir áhrif manna á veðurfar ekki nýjar á nálinni. Og alls konar og mörg 100 ár sem að menn eru búin að vera velta sér upp úr þessu. Löngu fyrir innbyltingu? Já, löngu fyrir innbyltingu og þetta og margt af þeim kenningum sko komst í raun og veru inn í kannski kennslubækur og svona hefur legið einhvern veginn bakvið þó en jafnframt glemst sko, menn átti sig ekki á því almennilega sko hvaðan þetta er komið og þetta þannig að það er svona bæði menningarsaga og annað og það er svona og líka þetta að sko menn á þessar öld, það kemur upp ákveðið svona afneitun og skeið þannig tíma þar sem að menn neita því að maðurinn hafi áhrif á veðurfar og þau áhrif sem að mann tala núna, þau eru svona allt annars eðlis heldur þau voru fyrir 200 árum. Já. En umræðan sé skild en á þessu svona afneitun og skeiði þá taka menn upp dálítið þannig ósið að lesa sko að gleyma þá þætti
menningarinnar og svona athafna lífsins í átökunum við veðurfarið, þar að segja að það svona verður svona ákveður rof, sko, menn fara að segja ákveðinu atburði sem eiga sér stað í efnahagslífinu séu hljóti að vera af völdum veðurfarsins, en það kannski öfugt, sem sagt að það vorðið einhverja framfarir í efnahag, þá verða menn betur í stakk búnir til að takast á við veðrið. Og menn auðvitað gera sér grein fyrir því þegar það á sér stað, en 100 árum síðan þá segir menn, já, þetta hlýtur að vera vegna þess að það verður orðið einhver veðurfarsbreyting sem kannski alls ekki. Og skilur, sko, þetta svona, og þetta er hérna, þetta er allavega atriði sem að svona, ég hef haft svona vaxandi áhuga á. Já. Ert þú með skoðun á votlendi, framræslu, losun? Þetta er eitt af þessum sko umræðefnum sem að vinir mínir, ef við hittumst yfir kaffibolla, við vitum ekkert hvað okkur á að finnast þetta. Nei, það er náttúrulega sko leið og fyrir að tala þá er í raun og veru líka það nákvæmlega sú umræða sem að sko átt sér stað sko fyrir 200 árum sko. Hérna það menn stjórnuðu þá veðurfari að töldu sig geta stjórna veðurfari með skórækt eða höggva skó eða framræslu votlendis eða og svo framvegis sko. En það eiginlega sko það versta við þessa umræðu núna er að hún sko margt af þessum hugmyndum er svo bundið einhverjum fjárglæfurum. Sko það eru kannski góðar hugmyndir í grunninn hérna varðveislu votveislu endurheimt votlendis eða skórækt, en einhvern veginn þá sko er á sama hátt sko, þá er hægt að eyðileggja náttúruna, sko maður segja bara að það sé allt í lagi vegna þess að við séum að gera eitthvað gagn, við séum með eitthvað grænt eins og það heitir sko. Og þetta hérna þannig að það hætti við að menn offari og sannleikunni sá að mjög mikið af þessum fjármunum sem verið að velta í þessu, það rennur allt til bara einhverja fjárglæfra sko, en ekki til það er bara einhverjum mólar sem að falla til raunverulegra umbóta. Það getur verið erfitt að henda reiður á góðum upplýsingum og vondum upplýsingum og það er mikill grænþvottur í gangi. Já, það er alveg ljóst og sannleikunni sá að þessi pólitíska þróun hér á landi núna síðustu misserin sko, og svona hvernig svona já, hvað maður að segja, grunnstefin eru afskaplega ljót í mínum huga. En við vitum að jörðin mun lifa mannin af hvað sem maðurinn vaxar. Já, hún náttúrulega sko lífríkið sko náttúrulega getur tekið stórkostlegum breytingum en það einhvern veginn aðlaga sig á þann hátt en kannski á þann hátt að mannkynni getur ekki lifað sko. Það er alveg Er þess vegna ekki ágætt að ganga til leiks á hverjum degi með ákveðna svona auðmýkt í brjósti? Jú, ég held við verðum að svo sannlega að gera það. Já, einmitt. En Trausti, kæra þakkir fyrir viðkomu 2. Aldrei að vita að ég fá þig í 3. skipti, en það búið að vera gaman að fá þig og
Erum við ekki bara svona sæmilega bjartsýnir á þetta ár? Erum við Íslendingar það ekki að jafna því upphafi hvers árs? Hvort sem það veður eða annað? Jú, það náttúrulega maður fyllist náttúrulega ákveðinni eða ég allavega fyllist alltaf ákveðinni bjartsýni þegar ríkisstjórnir falla. Já. Og það er svona ákveðin von í lofti. Ja. Svo svona syrtir þegar ríkisstjórnir eru myndaðar. En ég allavega hef svona ákveðið að gefa þessari nýju stjórn svona tækifæri til þess að sína hvað í henni býr og ekki vita hvort hún er skelfilega billuð svo í fyrri. Já, ég er svo rómantískur að mér finnst framtíðin núna að vera bara eins og nýfallin drifhvít mjöll. Nei, það er nú ansi mikið innað mengun í þessari mjöll satt best að segja. Ég getur nú sagt það kannski að það er einhver mjöll en hún er ansi já, ég vil ekki borða þessi mjöll. Eins og maður gerði sem barn í gamla daga. Nei. En Trausti, kæra þakki fyrir komuna. Jú, þakka fyrir. Og við förum þá yfir í aðra sálma. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89. Það er alltaf leiklistarumfjöllun hérna við rauðaborðið og leikurinn sá að ég sendur leikhús og sé eitthvað og fæ svo aðstandendur sýningunum til að koma og spjalla við mig hana og kannski segi eitthvað hvað mér finnst, ég veit ekki. Ég fór á Köttur og Heitu blikkþætti á milli jól og nýjárs eftir Tennessee Williams og hingað eru komnir leikstjóri sýningarnir, Þorleifur Örn Arnarsson og 3 leikarar, Sigurður Ingvarsson sem er sonur, Hilmi Snær Guðnason sem er pappi og Ásthildur Úa Sigurdóttir sem er tengdadóttir. Mér velkomin. Takk. Takk. Herðu, ég byrja að fjallum þetta bara á fáránlega margan máta, en við sem bara byrja á ákvörðunum að setja þetta upp. Það er svona, þetta er líklega hluti af því sem er ameríska nútímaklassíkin. Og verður að setja upp aftur og stundum þegar maður fer á þessar sýningar þá veltir maður fyrir sér er hægt að flytja þessar sögur á milli þess að þarna eru oft það kvenhlutverkin eru náttúrulega svo afmörkuð og sérstök eða svo staða kvennanna, hvað möguleika þeirra í lífinu og fleira að maður veltir fyrir sér, er þetta hægt og Þorleifur, er þetta hægt? Já, ég finnst auðvitað eru, þetta er ótrúlegt tímabil í bæði amerískri menningarsögu og ekki síður í leiklistarsögunni. Það eru þarna kannski 30-40 ár þar sem eru skrifuð kannski 10-15 verk sem munu ná inn í kanónuna, sem ná inn í þessi örfáu verk sem eru leikin aftur og aftur. Flest leikverk fara svið einu sinni, kannski tvisvar. Þetta eru verk sem leitaði aftur og ástæðan náttúrulega bara það eru ofboðslega gæði. En það er samfélagslega samhengi hvernig þetta verður og Arthur Miller spáði fyrir að með honum í rauninni eða með hans kynslóð myndi þetta deyja að eftir kreppuna miklu í Bandaríkjunum þá kemur svona ofboðsleg atvinnubóta vinnu stefna í Bandaríkjunum þá að koma öllum aftur í vinnu og ef að fleiri en 25 atvinnulausir leikhúslistamenn eða sviðslistamenn fyrirfundust í einhverri borg gátu þeir stofnað leikhús og fengu ríkisstyrki og upp úr þessu spretta öll þessi skáld. Við erum Tennessee Williams kannski svona sem leiðir brýtur þeim leið síðan eftir með Eugene O'Neill, þú ert með Arthur Miller, þú ert með Edward Albee og síðan eru reyndar miklu fleiri og síðan eru náttúrulega og þetta er og þeir yrkja inn í svona svipaform stofudrama, fjölskyldu, harmleikir Shakespeare á svona í Queens eitthvað. Já, en þetta er samt allt meira og minna sem uppgjör við
sko við feðraveldi, þeir eru alltaf að takast á við þennan sterka föður og þetta náttúrulega sko svipum tíma og konar þessu koman á vinnumarkaðin seinni heimsstyrjöldinni eru reknar aftur inn á heimilin með þessu ofboðslega áróðri og það verður til þessi svona í rauninni að búin að eiga sér stað einhver ákveðin sko hugfarsbylting sem verður að berja aftur niður og þessi skáld eru ofboðslega mikið að pota og íta í þessa sko sem náttúrulega líka grundvöllur fótalísk hugmyndafræði í kapitalísku kerfi, sérstaklega í svona píramídastruktúruðum fyrirtækjum. Þannig þeir nota kannski fjölskylduna ofboðslega oft til þess að tala sko samfélagsmál og bara svo ég klári sko þetta héti Living Theatre projekt og þetta drepið af McCarthy-nefndinni. Og þeir byrja að böggast í þessu sko strax að því hún stofnuð 1934 á öll transkriptina af McCarthy-nefndinni. Þeir svona þykkur doðrandur sem náttúrulega að þetta var alltaf í beinni útsendingu þá þetta svo að lesa útvarpsleikrit og og það náttúrulega mjög fljótt sem byrjað að saka akkurat þessa hópa að vera kommunistar og vera að brjóta niður amerísku að þeir eru alltaf að höggva í sko þeir nota fjölskyldu grunngildi Ameríkana. Þessu ekki að gagnrýna samfélagi sem lifa í vegna þess að vilji bæta það og hafi ástóði, heldur eru þeir handbendi erlends afl sem að grafa undan því. Já, eða bara á þessum tíma þessu ofboðslegi bardagi, hugmyndafræðilegi bardagi og hann er skilgreindur þannig að þeir sem að gagnrýna þeir séu raunverulega utan samfélagsins og séu að grafa undan því. Ég meina þeir drógu náttúrulega bæði sko Bertolt Brecht og ég meina Charlie Chaplin flýr land út á þessari nefnd og náttúrulega trakit inn í kringum Kazan og hvernig rauninni átar fullt af fólki. Það reyndar stórkostleg bíómynd til þetta fyrirbæri sem að Tim Robbins framleiðir og leikstýrir með hann leikur og Susan Sarandon og sér bara allir mögnustu leikarar Bandaríkjanna að koma fyrir þessari mynd. Bill Murray, hún sko stórkostleg og svona og auðvitað náði hann aldrei flugi. Ég reyna hvað hún heiti bara maður googla bara Living Theatre projekt og Tim Robbins en þar að leiða sko þannig að þú veist þessi verk hafa relevans af því að þau eru í kjarnan að takast á við ofboðslega stóra samfélagsbreytingar. Og hafa það ennþá? Ég myndi ekki setja þetta verku upp ef ekki væri fyrir það sko. En það aftur á móti veist, sko, það ótrúlegt að því sem deyr í rauninni amerísk leikritun það verður ekkert komið inn í kanónuna síðana að því rauninni og Martha Miller sagði að þetta færist af í rauninni því að það sé einhvers konar ríkistuðningur við þetta og fer algjörlega inn á markaðinn og þar náttúrulega ekki þetta pláss til þess að skapa listaverk sem tekst hið ofboðslega flókna samspil samfélagslega rýni og sögu mannesku sem að tengi við og þetta smitaði einhver leiti inn í kvikmyndirnar og svo dó það bara út að koma það gerir líka alveg sér það sko ég fæ alltaf svona smá sko verki líka mann þegar við að tala hvort að sko verk séu relevant eða ekki relevant hvort þið hafi eitthvað rými einhvern veginn og einhvern hátt fyrir samtíman sko ég hugsa þetta öðruvis, ég hugsa alltaf sko ef maður fer í bókaskap hjá af og ömmu og það eitthvað eldkomin bók sem þú veist ekkert og þú byrjar að lesa hann og svo líkar þið við hann að þetta alls ekki í neinu flútti við samtíman. Mér finnst bara ef að sagan góð og það eitthvað sammannlegt þá finnst mér þetta eiga erindi. En það samt þannig að til dæmis höfundar að þeir tala misjaflega til mismunandi tíma. Oft eru deyja, þá líða kannski svona meðan ættingjarnir eru á lífi við að halda þeim á lofti svo fjara þær út og svo þurfa það bara að bíða þangað til eitthvað nýkynsluð uppgötur á. Þannig að það eitthvað við þetta sem að tala mismunandi til okkar allra þótt að kannski verkið í sjálfu sig tali sko alltaf eins til okkar sem einstakling. Þá eiga við bara mismunandi en þú tók þetta orðið sem fellur náttúrulega sammannlegt sko. Og það náttúrulega sko það sem einkennir góð verk að þau eru ekki bundin í tíma og rúmi. Þau eru að tala til okkar þess að leikju ennþá Grikkina. Það er ekkert samfélagslegt við Grikkina sem er ennþá relevant í okkar heimslita. Og meiri sé að þeir eru svona stjættabardagi sem við eigum stað í dag. Hins vegar aftur á móti eru átökin sem stað á milli Kreons og Antigónu allt í nótu ofboðslega áhugaverð rannsókn bæði sko í tíma og í nútímanum. Þannig að þú veist, þetta næri einhver dýpri sannleika og mér finnst þetta verk svo sannarlega að gera það. En skiptir þetta máli þið eru náttúrulega bara að leika fólk sem í svona tiltölulega klassískum deilum við sína nánustu skiptir þetta máli svona samfélagslegt samhengi?
Sko, ég veit það ekki. Ég veit að skiptir hann rosalega máli, en ég bara þegar þú ert komin upp á sviðið, skiptir þetta, þessi Tim Robbins mynd og allt þetta, skiptir þetta einhverju máli? Já, auðvitað, þú veist, það ekki þetta að segja þetta skiptingu máli, en það kannski ekki það sem það ekki minn þráður, það sem ég einblín á. Ég algjörlega sammála Hilmi með þetta sammannlega og það það sem að maður fer í rannsókn á þegar maður fer inn í eitthvað svona og þess vegna einhvern veginn, þú veist, manneskjan breytist aldrei neitt, sko, skilurðu, við erum alltaf að glíma við það sama, við erum alltaf að glíma við það að skapa okkar eigin örlög og sitja uppi með þau, sko. Þín háð kallinum eða köllunum, bæði vegna að hún kona og þarf eiginlega að ná öllu sínu í gegnum hann, en líka hún lægri stéttum og flera, hún þarf að hífa sig upp á kallinum. Já, og ég meina auðvitað það bara ennþá þannig á konum í dag. Kannski ekki öllum konum, en það örugglega einhverjum konum. Já, og þú veist, skilurðu, ég ekkert endilega, ég ekkert með þetta svona klift og skorið endilega í haustum á mér fyrir hana, sko. Skilurðu, ég ekkert endilega búin að ákveða að hún þetta er margbrotið og þetta ekki einfalt, skilurðu, ástæðan fyrir því að hún þarna ekki bara að því að hún komin að lásta þetta fólki og verður að halda í þetta, skilurðu, þetta líka marglaga, þannig að ég allavega ég líti ekki svo á að hún einhvern veginn hún sé bara lástétt og verði að hengja sig á þessa hástétt. Það alls konar að baki þessari hún líka bara berjast fyrir, skilur, maður verður ástfanginn og það blómstarar eitthvað og það síðan einhver skekkja og hún stækkar og síðan var komin í einhvern ómöguleika. Maður líka bara berjast fyrir því lífi sem maður var búin að ímynda sér að maður væri að fara að lifa við. Já. Og síðan allt í einu bara komin einhver óbærslega atburðarás og þú í miðjun á þessari atburðarás og mér finnst mjög skiljanlegt að þú berjist fyrir rétti þínum innan fyrir atburðarásar alveg bursið frá en síðan hittur allt bara strengir sem ég held að flestir myndu, þú veist, þannig mér finnst þetta hún ekki, þú veist, undir okkur kona sem að... Nei, hún ekki, ég sé það, ég sammála því. Hún getur það nú alla því að maðurinn hennar eiginlega hættur. Já. Það erfitt að undir okkur á. Já. Því hann eiginlega bara passífur. Já, jú, ég meina, hún hefur val eins og allir. Aðeins varðandi hana, ef við værum í Ameríku og værum að horfa á þetta, þá væri líklega sko textin þinn myndu ykkur leyti segja mér út í sal að þú sért af annarri stétt en þau. Það eiginlega aldrei á Íslandi. Nei, við erum náttúrulega ekki með hennan hreim eða accent. Ég held að við séum með það, sko. Ég held að bara höfundum okkar sé ekki að skrifa upp í þetta, sko. Það bara, við höfum bara að fáa sem eru með nógu góð eyru til þess að skynja þetta og hafa þetta. Já, þú meinar að, bara... En það kannski meira sýnt, sko, málfarið. Já, ég upplifði það minna sem málfar hjá okkur. Ég upplifði það meira í til dæmis eins og bara fasi á milli mín, til dæmis ef við tökum bara mig og mei, sem svilkona mín í verkinu. Og klæðaburðurinn okkar og það hvernig við berum okkur og hvernig við kannski komum hugmyndum frá okkur. Mér finnst það alveg bera vott það hvaðan við komum, sko. En mér finnst þetta mjög áhugavert. Já. Að þýðandi, sko, færi kannski þessa leið einhvern tímann með eitthvað verk að skrifa það svolítið fáir höfundar sem að gera þetta, já, einmitt, sem eru að skrifa bara í bækurnar sínar. Við erum líklega út af sko kúun í íslensku tungunar, þá erum við alltaf að skrifa talmál eins og ritmál í bókum og sömuleyti eru þýðlátin fara með ritmál upp á sviði. Já. En hann gerir það svolítið, hann Tennessee Williams, sko, hann skrifar upphafið. Já, smá upphafið og þetta er oft svona ljóðrænar setningar og hjá öllum, sko. Mér finnst samt að, mér finnst sko þýðendur reyndar hafa ofnaði, þegar við lásum þetta fyrst, þá var maður stundum að hugsa, sko, býtum við er þetta orðfæri hvernig tala þessi kynslóð öðruvísi en þessi kynslóð og svona, síðan þegar maður eru komin út á gólf, þá var maður svolítið fljótur að skynja að sko, maður skynjar þetta með svo orðfæri pappans að það annars vegar ákveðin svona durgur
sko svona durgsháttur sem kemur bara sko beint úr fortíðinni hjá honum og síðan meiri skriðþungi í öllu sem hann segir en síðan og það verður svolítið fallegt en síðan á hann líka aðgang að einhverju lífsheimspeki sem að brýst í gegn sko. Og þetta verður svolítið svona svo bardagi innan karakters á milli sko mismunandi í rauninni æviskeiða og mismunandi svona upplifana sko. Ég fyrir ekki. Mér finnst það svo áhugavert sem að sko, þessi hugmyndum sko, að því að sko stéttabardagi birtist náttúrulega ekkert síst í dag í rauninni aðgang að menntun og tungumáli. Ætti ykkur höfundur að rannsaka það, hvernig talar fólk sem kannski með bara 250 orða á íslensku af því að lifir svo mikið í ensku við verðum að fara í þetta þetta er mjög áhugavert já, þetta er svolítið áhugavert Herðu, þegar þetta byrjar það byrjar á sko hlýtur að vera alveg rosalega erfiðri senu þú talar Já. Og þú þarft eiginlega að segja okkur hvar við erum og hvað að fara að gerast og svo þarftu líka að koma þér til skila og ef þetta væri svona aría þá var þetta sko ótrúlega erfið aría fyrir söngvarann. Já. Af því að þú er svo mikið sem þú þarft að gera í leiðinni á meðan þú ert að koma þér til skila. Já. Já. Er þetta ekki bara ótrúlega erfið aría fyrir leikarann líka sko? Þetta er alveg erfið aría. Með sko mesta nömp í tvísöng sem hefur sérst á sviði því hann eiginlega gefur ekkert á móti sko. Já. Nei, þetta er alveg Ég held að sé erfiðar fyrir mig sko. Hættar þessu að áverðu að fara að hugsa hvaða maður þetta eiginlega. Já, jú, ég get alveg tekið undir það. Þetta er alveg svona svolítið marathón, sko, að gera og marg líka svona... Líka allt kallt, sko, mæti bara köldum áratum og þú þarf bara að keyra í gang. Ég þarf að setja svolítið, ég þarf líka bara að setja svolítið tónin fyrir svolítið margt, skilurðu, og halda svolítið mörgum boltum á lofti en þetta er, þetta er svolítið ferðalag, sko. Þetta er svona... alls konar litir í þessari fyrstu aríu sko, sem þurfa að komast til skila. Og þetta er stóra arían þín, þú kemur náttúrulega aftur, en þetta er náttúrulega, ef þú lendir þessar ekki þá ertu búinn bara. Það gerðist í gær sko sýningu að hún talar náttúrulega svo mikið og það er svo erfitt fyrir mig að og þú er svo lítið. Ég er svo lítið. Ég er bara með svona setningar hér og þar og ég þarf að ná kjúunum. Hvað segiru? Já, sem er oft bara, varst að segja eitthvað. Bara eitthvað svona sko. Bara eitt ha. Nema í gær, þá er ég að bíða eftir einhverju kjúi, og segja eitthvað. Og það kemur ekki. Nei, þá var ég á allt öðrum stað í verkinu og hún var að bíða þegar ég segði eitthvað en ég fatt ekki neitt. Þú hefur ekki lært hennar aríu nú vel. Nei, ég meina við erum búin að gera þetta náttúrulega alveg 100 sinnum bara á æfingaferlinu sko. Þetta hefur ekki komið fyrir að ég bara en svo hoppuðu við aðeins áfram og Hvað gerist þá þegar það gerist? Þá gerist eitthvað þá fór í gang eitthvað svona kannski 3 sekúndna eða eitthvað hugsun hjá mér því ég vissi nákvæmlega hvað vorum, ég gat ekki svarað ég gat ekki haldið áfram ef hann kæmi ekki með spurninguna þannig ég hugsaði bara, hann segi þetta, ég svara þessu hann segi þetta, hvað kemur næst, ok, þessi replika nei, ok, ég fer bara þann inn og svo bara er ég að reyna að leika og muna á sama tíma En þú byrjar á svona trukki en þú Sigurður byrjar alveg eiginlega í svona stöðu gagnvart áhorfendunum að það eiginlega gefið að áhorfendunum bara leiðist þú eiginlega. Já, þú ert eiginlega alveg og munið til bíómyndinni því að þú náttúrulega séð hana. Þá er þessu bjargað með svona nærmyndum af andlitin á Paul Newman. Já. Þannig að þá ég að hugsa hvað þú ert að hugsa yfir ræðinni hjá Elizabeth Taylor. Einmitt. En þú færð ekki svo lýsi leikursi? Nei, og ég fæ heldur ekki sko áhorfendur á eina hlið, heldur erum við að leika í hring, áhorfendur sitja í allan hringin í kringum okkur. Þannig að maður er alltaf með bakið í einhvern sko, og þetta er svona, í kjarna leikarans er þetta svolítið erfitt að maður á að reyna að vera opinn og sýna, eða þú veist, ekki endilega sýna allt en maður vill vera maður vill koma ykkur til skila sko, og þá er
mjög erfitt fyrir að hafa svona lítinn texta og eiga að vera líka svona lokuð týpa og ofan á það að sko áhorfendur þú getur ekki látið alla áhorfendur sjá þig sko, þannig að svona, þetta var svona mesti kvíðin hjá manni þegar maður var að æfa þetta sko, en svo þetta bara svo, maður fattaði eiginlega bara fyrst sko núna á sýningunni í gær, þá fann maður eitthvað svona gífurlegan slaka út af því að maður heyrir bara hvað þetta ótrúlega vel skrifað og þetta heldur svo vel og Úa heldur svo vel á þessu og þetta náttúrulega næstuði bara eins og monólógur hjá henni að þessu fekk svona algjört æðruleysi bara svona þetta það gott og þetta það áhugaverð saga ég þarf ekki að gera neitt, ég þarf bara að vera í situasjóninni og hlusta og þú veist, og stundum sónar hann út sko og alveg bara svona þú veist að segja eitthvað þetta þægileg innvinna en þetta sko að því þú veist að það er alltaf ekki kjúa upp með þetta verk og mörg af þessum verkum að þetta sé svona well-made play en þetta náttúrulega algjörlega radikal hvernig þetta skrifað en maður skynjaði að þau voru komin út á golf sko hvað Tennessee Williams sko hvað hann hefur mikinn áhuga á leikarannum líka að því að sko þú veist Brick með risastórt lindamál og eða ekki kannski þessi lindamál þetta hann að takast á við alveg ofboðslega erfiða hluti og að reyna allt sem hann getur til að flýja þá og þessi doði yfir hún með byrjun að það bara verið að reyna að halda hurðum lokuðum svo að hann bara springi ekki í loft upp en sko en það fer heldur betur að gang sko í seinni stóru sinn á milli þeirra já en þú veist þú hugsar frá leikarunum þá henni krafist sko ofboðslegar auðmýktar frá leikarunum að þú veist að því að þú verður að komast á einn stað að eignast eitthvað ákveð æðruleysi fyrir því að rauninni afhenda ykkur öðrum sviðið og jafnvel vera óhugaverður eða hafa ekki samúð og sko en á sama tíma náttúrulega byggist upp ákveðið sko óþol til að fá að segja sitt sem hefur síðan sko útrás 1,5 klukkutíma seinna og þetta verður svo mikið eins og lífið Já, en það ekki þannig að leikarinn hefur þrá yfir að áhorfendur skilji sinn Já. En þú hefur eiginlega engin tæki til þess að fá skilning Nei, þannig að þegar þú kemur að því að þá eru áhorfendur orðnir svona svolítið skeptískir gagnvart þér eða það að berjast fyrir lífið þá þarftu að gefa í til þess að ná þannig að þú eiginlega byrjar á mínuspunkti að meðan að þau kannski fá að byrja á 0 Já, maður fær að vera Er þetta ekki svona? Jú, maður fær að vera svona 3-0 eða 10-0 undir og síðan Og er það óþolandi að vera leikari upp á sviði og vilja að áhorfendur skilji sinn en fá ekki tæki til þess það hljóta að vera mörg verk sem eru þannig bara ekki nógu vel skrifuð að þú kemur ekki þínum til skila Ég hef samt aldrei séð verk sko, þetta verk held ég þess að segja sko, þetta svo búslega radikal þú ert basically með sko, klukkutíma monólóg eða 50 mínútur monólóg síðan kemur örstutt sko, svona sena með öllum og síðan byrjar önnur 50 mínútur þetta eru 2 langar 2 manna senur en það sem svo snildarlegt maður sér þetta oft í sjónvarpsþáttum sérstaklega svona miðlung sjónvarpsþáttum þá fyrsti þátturinn, það leikarar í mynd eða karakterar í mynd að segja manni hvað serían Nei, hún er að gera það en það er allt undirbyggt af ákveðinu sko innri nauð þannig að sko sagan revílar það sem við þurfum að vita ekki að nú fæ ég að vita við erum að Fáskrúðsfirði eða þú veist við erum í þessu þorpi í Bandaríkjunum og maður upplifir bara þessi setning var bara skrifuð svo ég áhorfendur fá að vita sem að þessu þorpi í Bandaríkjunum heldur allt notað sem sko bæði innra dræf og upplýsingagjöf og þetta er rosalega erfiður þessi fyrsta sena fyrir leikurinn sem leikur Maggi að því að eins og þú segir það hlýtur að vera að koma inn í svona ég veit ekki hvað það sé kallað kaldur salur eða eitthvað Já, það er allir kaldir, það voru bara allir að slökkva á símanum sínum og sötra síðasta kvítisklassi þú settist niður og hvað kemur núna og síðan þú veist það þarf þú veist að þetta er svo heitt verk það er svo mikil átök
og þetta var mikill dans að leita líka að, þú veist, hvernig á að byrja þetta, einhvern tíma byrjuðum við alveg óbúslega dramatíst, þá fundum við býtu þegar við eigum ekki inn í hérna, þá léttu við fyrir hlutan og gerðum meiri nánd á milli þeirra, það orðið of mikið, þá gengur ekki upp sko sársökin fyrir hana að berjast við henni, þú veist, þetta var rosalegu dans að finna. Það þarf líka að vera svo mikið undir öllu í byrjun til þess að þetta gangi upp sko, af því að þetta svo langt. Það þarf að vera svo rosalega þurfa að vera svo sko margi litir og alla tilfinningarnar í þeirra samböndum sem hún að tala þurfa að koma fram. Já. En á sama tíma megum við ekki revíla öll kortin því þá átt ekki, sko, þú veist, ég upplýði á þetta allt öðruvísi því þetta kannski líka fyrsta skipti sem ég bara tek text að lesa og þessi bara, ok, þetta svo góðu texti, hér þarf ekkert að, þú veist, við sko reyndar það sem við gerðum að við, sko þessi, það var okkur svona tíska staðfæra hluti, mér finnst það alltaf pínku hættulegt af því það koma alltaf einhver klöss það sem er bara búin að færa eitthvað inn í annað samhengi og það bara ganga sem hlutir ekki upp af því þeir eru einhver síður sko menningar spesifískir. Svo er þetta að færa áhorfandan bara til. Nei, eða bara svo hérna, við bara dróum úr Ameríkutengingunni með því, þú veist, þau eru ekki að tala Háskólann í Mississippi og þau eru ekki, þú veist, við bara svona dróum úr, þú veist, eða þetta er ekki amerísku fótbolti því að það að díla við að vera mögulega samkynhneigður alveg stort vandamál, það ekki einn samkynhneigður fótboltamaður í allri Evrópu. Það engin fótboltamaður sem spilar atvinnubolta í Evrópu sem eru opinberlega samkynhneigður, ég held fyrir ekki einn í Slóveníu. Engin annar. Og svo er dæmið það að menna að koma út úr skápnum og hætti í fótbolta stuttu síðan. Já, eða koma út úr skápnum stuttu eftir eru hættir, sko. Menn fá ekki endur nýjan samning ef það koma út úr skápnum. Þetta bara menning sem leifir það ekki, þannig að sko, þú veist, þannig það svona kannski leiðin sem við fórum sko handritalega séð, en hins vegar sko, og ég held að sko bæði fyrir leikan fyrir leikstjórun líka, að sko það þarf að hugsa þetta sem svolítið gott fallið þegar þú talar þetta svo aríu, sko maður þarf að hugsa þetta líka svolítið eins og tónlist. Já. Sko tungumál sem tónlist en líka tilfinningalegt ferðalag. Já, annars þetta er tilfinningaleg tónlist. Já, og hún er líka, þú veist, ef maður skoðar þetta bara tónlistarlega, þú veist, þú verður að setja inn ákveðin stef í upphafi og síðan er þetta alltaf sko útfærsla á stefi eða leiðarstef. Já, svona nokkur leiðarstef og síðan hvernig þú spilar leiðarstefin í byrjun og hvernig þau eiga hljóma í lok má ekki vera sama útgáfan að því. Nei, það verður að vera balans. Já. Þetta er svolítið svoleiðis. Þetta fjallar margt, þetta fjallar samkynhneigð og fleira, en einhver leyti fjallar þetta náttúrulega bara svona tilvistarlega stöðu mannsins sem er dýr sem að deyr, held ég sér sagt í verkinu, og sem er eiginlega óhæft að vera í samskiptum hvort við annað, nær ekki að vera með einlæg samskipti sín á milli og rífur hvort annað á hól. Meira minna er þetta þannig sýnin í mannfélagið, sko. Þetta er ekki svona við erum bara þannig, þetta er bara grimm, kannski ekki grimmt fólk en fólk sem er svo sín að þarf að sækjast eftir einhverju og þá til í að fórna einhverju eða stíga yfir einhverju mörk og milli bræðranna og út allt og milli allra parana, sko. Það er ekkert að þessu svona, þetta er ekki lukkuleg pör. Þetta er leikur sem sjálfnast. Erum við svona eða er hann að segja okkur það að við séum svona næstu óhæf að eiga eðlileg samskipti? Ég upplifi ekki endilega þannig. Ég upplifi að manneskjan er bæði óskaplega falleg og óskaplega ljót á mismundi tímum ævinar, sko. Og ég held að getur sett þetta sem að Hannah Arendt er að benda á í Eichmann réttarhöldunum, þú veist, nasistar voru ekki skrimsli, heldur var þetta fólk sem var komin í ákveðnar aðstæður og þjónustar aðstæðurnar, þannig að sko að geta okkar til mikillar grimmdar og mikillar hörku er gríðarlegur og bardagi okkar í lífinu er kannski mörgu leyti sá að halda aftur af sko hinnu dýrslega eðl okkar og þar náttúrulega kemur siðmenningin sko til sögunar. Að við búum til samskiptareglur og við afhendum ákveðið vald frá okkur eitthvað annað til þess að við lifum ekki í, hvað maður segja, svona ysta excess en síðan þegar þessi aðstæður komu upp og ég held að fari enginn í gegnum alvarleg áföll
missa bara erfiður skilnaður, þú veist og maður hefur séð fólk skánar við það. Já, en það versnar fyrst yfirleitt og þegar að fólk í ofboðslega erfiðri stöðu að takast á við dauðan, að takast á við stór, eða einmitt svona þegar samböndur orðin svona brotin, þá birtist oft sko þegar þessu dýr sem er búið að króa af, þá birtist grimmustu og hörðustu hliðar okkar, en það sem ég finnst svo magna við þetta verk, við erum að horfa á ofboðslega grimmt fólk, en einhverstaðar tekst samt að ná í gegn óbúðslegri mennsku og skilningi að þeim dreymir öll að vera einhvern veginn öðruvís og eru kannski að reyna það. Sko, ég upplifi þetta rosa mikið þannig að sko, eins og með Maggi, hún er bara að berjast fyrir lífi sínu. Hún hefur alltaf þurft að gera það og fólk sem hefur verið, sko, hún er alveg upp í lástétt og hefur þurft að einhvern veginn hún hefur þurft að berja sig áfram og fólk sem hefur verið, já, þú veist, eins og þú tala grimmdina, fólk sem hefur verið meitt í gegnum tíðina, það er bara, það meiðir aðra, það er bara þannig og það er ekkit endilega meðvita það fer yfir mörk annara vegna þess að það er að berjast fyrir sínu, en það þekkir ekkit annað og þá kemur einhvern veginn í ljós þessi grimmd og ílska sem er, skilurðu, sem er í rauninni byggð bara á því að litla brotna stelpan er bara að öskra á ást og eitthvað í gegnum sársauka, skilur. En í þeim heimi að þá er það sem að endar á efst á haugnum sem er líklega pappinn, að hann er líka svona særður lítill drengur frá því einhver tíman sem hann hefur sett á hold og verið að meiða ykkur alveg út og suður, meitt alla í lífinu og svo þegar hann horfið fram á dauðan þá kemur kannski í ljós að þessi litli særði, þá er hann bara ótrúlega vanþroskaður og eiginlega óhæfur í að taka á móti sko neinu, þessum aður. Já, þegar það kemur að því, þá kemur hræðslan upp í honum og þá verður hann bara lítill drengur og lætur soninn hugga sig. En svona yfirvaldið og grimmdið í honum mótar heim allra hinna sko, þannig að samfélagið okkar er það bara keyrt áfram á slíku. Já, ég held líka bara hann er svona self-made man og er komin upp, hann er sveitadurgur í grunninn, svo er hann búinn að koma sér í þessa stöðu, hann er orðinn stærsti landeigendinn á svæðinu og komin í þá stöðu og þið viti hvernig svoleiðis fólk er, svoleiðis menn, maður þekkir þessa típu. Það er náttúrulega neyja sig allir að honum. Já. Það er náttúrulega, það eru aðrir sem fær honum þetta vald. Já. Og allir háður honum einhverjum. Já, röddin hans verður sterk af því aðrir gefa honum styrki. Já, og svo finnst honum náttúrulega sko að fólkið í kringu sig hafa ekki unnið til þess að fá neitt af þessum peningum og hann sér bara aumingi og dugleysi. Og það er eitthvað það sem knýr hann held ég áfram í sig. Eins og allir auðugir til þess að hafa orðið auðuga fyrir eigin verðleika og aðrir sé ekki auðugir en þessi skorti verðleika sem þeir hafa. Akkurat, ég held að hann sé alveg þessi. Hinn er alveg svoleiðis, dæmigerður svoleiðis maður. Það sem að miðast áhugavert að því að svo mætir hann dauðanum einhvern veginn en hvað hann er, þá er hann með svona ráa sjálfsvorkun og er alveg ótrúlega álapaleg manneskja sko. Já, eins og allir eru þú veist, það virkar stór og sterkur en er það svo ekki þegar hólmennu komið ekki gagvart dauðanum. Það er mismunandi hvað verður stór gagvart dauðanum en hann er ekki stór þegar hann stendur andspælis honum. En þetta er eiginlega mannfélagi sem hefur verið að sýna þarna. Þetta er bölvaður drullupittur sko. Já. Já, ég meina auðvitað er líka mjög sterkur þráður sko, hann bæði tengist Bandaríkjunum, þetta sko með eiga jörðina, eiga landið sem er náttúrulega kannski bara eitthvað sem að bæði sko samhengi Bandaríkjana er náttúrulega byggt á blóðbæði en hins vegar líka þessi svona Þetta er því kvóti ef þetta er því heimferð Já, en það er líka þessi svona algjöri eignaréttur og hugmyndin að tilheyri þér og þú ert á landinu mínu, ég get skotið þig ef þú ferð á landinu. Já, ég þekki nú bara eitt hann í bónda í Austurríki sem skýtur alltaf á hann er að rækta biosukíni og það kom aftur svona eftirlitsmenn frá Evrópusambandinu og vandamálið er það að það liggur vegur í gegnum jörðinans
og hann þarf að keyra traktorinn yfir veginn og út af því hann keyrir traktorinn yfir veginn þá þarf hann að skipta, sko ef hann ætlar að vera bíó þá þarf hann að skipta dekk til að keyra yfir veginn og skipta aftur og þetta finnst honum svo brjálæðislega ósanngjarnt að hann tók upp á því að skjóta það og fjarska og alltaf segja sér að elda héra þannig ég bara en auðvitað verið að líka takast á við sko í verkinu sko það komin óbáslegur auður og hann skilgreinir allt og sko eldri bróðurinn hann sko og kona hans eru að reyna að vinna nú þau vita hann að deyja og því haldið leyndu fyrir honum. Þau hafa gert allt rétt til þess að ná þessu. Já, með þau samkvæmt þegar samfélagsmyndinni eru þau að gera allt rétt. Á meðan að pappin ætlar að veita honum þetta fyrir náð. Já. Getur við tekið svona guðfræðileg hugtök í þetta. Já, önnur eru að reyna að gera allt rétt. Já. En hann reynir ekki að gera neitt rétt en Nei, og kannski... og þarna kemur barna sko mismununin, hann bara favorite. Já, það the favorite son og hann vill helst að auðurinn farið þangað. Guð náttúrulega aðal patriarkinn og hann deilir náðinni svona. Já, en þetta auðvitað líka þennan ótrúlega spillingarmátt mikill að auðafa. Af því að maður veltir alveg fyrir sér að ef að verkið snýrist bara ástföðursins, þá hefði það ekki þess að tíf, það þarf þetta kombo, það er eitthvað tilfinningalegt, eitthvað andlegt en það er líka eitthvað veraldlegt og það verður svona spillingarafl sem að allir geta ekki losa sig undan að verða að ásennlegast auðin og það kannski gerir breyka einhverju leiti sympatískan í verkinu að hann svo eini sem hann náttúrulega að drekka sér til dauða en hann ekki svo notið heilbrigðar aðferðir til þess en hann svo eini sem virðist ekki vera obsessed af hinnu materialíska. Og það er sögulegt að þá þetta frá tímabili í bókmenntum og listum að fyllibittan gat verið rödd sannleikas sem ég held að sé geta bjóða neinum upp á lengur. Þetta kannist við þetta, þú hefur að leikið svona, það er sem fyllibittan hann sér heiminn einhvern veginn öðruvísi og það er jafnvel í verkinu Bukowski Já, og það er jafnvel í þessu að hans ákvörðun að drekka sé eðlileg að þetta sé svo mikil ormagrefi og ógeð að eina, kannski við erum ekki við lausnina, hvernig við erum að hafa mannfélagið en þá er allavega eina raunhafa leiðin til þess að taka að bara ganga út úr þessu og drekka sig frá þessu og þá er ég að segja þetta að hann rödd sannleikans, hann afhjúpar ykkur en hann ekki með lausnina hann veit ekki hvert á að fara en það að hafa ekki lausnina en að þá allavega labba út úr þessu og loka eftir sér það er bara sómasamlega leið en ég að selja svona fyllibittur í dag. Hvað segir þau? Það er að selja svona fyllibittur í dag Já, kannski þetta náttúrulega aðra hugmyndum fyllibittuna þetta að fara okkur tíma sem að var svona smá eins og næstu heilalegi yfir fyllibittunni en þannig kjölfari kemur mjög drikkveld listamanna kynslóðir það er svo Íslandi sem að drukku ferilinn á Símonabara-naustinu og svona hugmyndunum að með drikkju og svona gætur ná þessari stöðu að vera píluti fyrir utan og séð eitthvað píluti bóhem en ég veit ekki alveg hvort að einhver myndi kaupa þetta bara þetta er náttúrulega hægfara sjálfsmorð, þetta er sjálfseyðingakvöld algjör sjálfseyðingakvöld hann er bara þó hann sé í því að þá er hann líka eitthvað með þetta hlutverk að sjá í gegnum þetta og drekkur út af því hann sér í gegnum þetta eða sér hann í gegnum þetta þegar hann drekkur, ég veit ekki Já, og síðan er hann náttúrulega líka bara með óbúslega stórt sár og lindamál sem hann getur ekki horfst í augu við þannig að það er ekki hann er ekki bara í sannleikanum Nei, og maður veltir stundum fyrir sér leifir hann sér að fær hann aðgang að því að geta hort í gegnum þetta og dæmt alla aðra að því að það er fullkomin afsökun til að þurfa heldur ekki að díla við stóra sárið í sjálfum sér þannig að það er ekki einu sinni þetta er einslít hjá hann sér í gegnum þetta en hann kann ekki næsta skref Nei, að því hann sjálfur býr við mikið óheðilega hann sjálfum sér Í anstöðu við óheilindin og óheðilegan en svo getur hann ekki forðast það sjálfur og það er það sem að hann er ekki Jesú þetta er gamla hugmyndin við vitum alltaf lausnin á vandamálunni hjá náunganum en við getum aldrei einhvern veginn fótað okkur í okkar eigin vandamálum
Er það ekki bara sannleikurinn? En sér líka bara oft svo áhugaverð sko að hvernig faðirinn konfronterar soninn. Sko bæði annars vegar sko ég ætla að bjarga þér, ég ætla að bjarga þér saman hvort þú vilt það eða ekki. En þegar að sonur fer í ganga að útskýra hvað í gangi og þarna finnst mér þetta verða svo áhugaverð, svo djúps innsýn líka inn í alkoholisman. Hann segir, hann segir sögu og hann segir þetta eru undanfærslur. Þú veist að það einhvers staðar líka í pappanum alveg ofboðslega djúpt mannlegt innsæi að því að kannski þetta eru kendir og þetta eru bardagar sem að hann þó komin lengra með og þorir að konfrontera hann á því að það sem hann að segja sem hljómar mjög plausible. Hann gefur útskýringar sem hljóma mjög svona svona sjákvinn niðurstað eins og hann réttlætingar hans. Já, ef hann látið þær standa myndum bara sitta eftir að segja þetta örugglega ástæðan fyrir því hann svona. Faðirinn spyr hann 2 og 3 hver er þetta að sleppa, hvað vantar? Hvað vantar? Þú ert ekki að segja mér allt. Hvað er það sem vantar? Hvert er leyndarmálið þitt? Máttu segja það? Ég bara það bara hver áhorfandi að gera upp í sjálf á sig sko. En þú veist, jú, auðvitað það að hann náttúrulega ég veit að hann að deyja sem pappin veit ekki og hann svo eini sem veit það ekki og ég þykist vera svo heiðarlegur og fyrirlítur allan óheiðarleika og lega en svo getur hann ekki svo lígur hann bara sjálfur eða hann getur ekki hann hefur gullið tækifæri til þess að vera heiðarlegur en hann gerir það ekki. Hverju er hann að ljúga sjálfur sér? Hann bara á stöðum flótta sko bara flótta við vininn sem að hvarf og hann með djúpt samviskubit vinur hans deyr og honum finnst að vera honum sjálfum að kenna að hún hafi drepið hann sko já og því ég meina þú veist að hún segir að hún hafi í rauninni ítt honum yfir brúna og en það er hann sem að ber sko ber þetta samviskubit og Já, finnst það vera sér að kenna. Já. Og getur ekki alveg að opna sig með hvers vegna og svo verður áhorfandinn bara að skoða það. Já, maður vill ekki segja mikið. Sko. Nei. Þetta fjallar eitthvað litur samkynhneigð. Já, og svo er þetta bara undanfærslur hjá þér. Svo getur maður ekki sjálfur satt sannleikann, sko. En svo er þetta með að hann, það er búið að vera pískrað það að hann Brikk og Skipper hafi verið einhver meiri ást þarna en bara venjuleg vina kærleikur hérna á milli. Þarf það að skipta svo miklu máli hvort að það veri kynferðisleg ást eða ekki vegna þess að einhver leiti þetta kemur náttúrulega sterkast fram í ykkar tísöng að að þá verið að þið veru með í þessum heimi þar sem allir eru grimmir og allir eru með svona rífa hvort annað í sundur að þá eru samskipti sem eru hreinni og eru svona eðlilegri og gefandi. Það er samband þitt við Skipper sem er bara utan sögu og svo er það eiginlega þrá þín eftir slíku sambandi og ástæðan fyrir því að þú velur hann frekar ykkur aðra. Það er eitthvað taug sem er á milli og við kannski þekkjum þetta í lífinu að við getum verið bara tengdari öðru fólki en annað en öðru. Og einhver leiti fannst manni í þeirri senu að verki verða svona eins og tilvistarlegt sko, svona þetta að hvað væri raunverulega hvað við hefðum eiginlega litla getu til þess að verja slík samskipti og takast að byggja sko samfélag upp á þeim á meðan við værum bara föstin í heimi grindarinnar. Þannig að í því tilfelli fannst mér eiginlega ekki skipta máli hvort að þú safst hjá Skipper eða ekki sko. Þetta var raunverulega bara svona alvöru tengingu á milli fólks. Og þeir reyna að ná því en eins og sonurinn segir það, alltaf þegar við tölum saman þá talar þú bara og talar í kringum hlutina en þessi þrá eftir nánd eða nálgun en ekki alveg getan til þess að fara þangað sko. Þeirra sena snýst svolítið mikið það
Og þú getur haft þessa tengingu án þess að hafa getuna til þess að ástundana. Já, akkurat. Það er eiginlega þinn kall, sko. Já, akkurat. Sem að ég veit ekki hvort að við þekkjum í eigin lífi. Eða frá fólki eða eitthvað. Já, það er alveg óbúslega áhugavert að sko Tennessee Williams er sangin yfir. Og þurfti að vera með það mjög í félum og takast á við mjög mikla samfélagslega fordóma. Og takast síðan að skrifa verk þar sem að þú setur það þema inn en heldur því engu að síður á svona leveli þar sem þetta snýst eitthvað stærra heldur en bara það sár. Það er held ég það sem gerir verkið svona stórt. En það er líka svolítið talað í kringum það. Já, það er talað í kringum það. Hann talar í kringum, hann fer ekki alveg að því. Nei, en það gerir það stærra sem þú ert að benda á og þar alveg snýst þetta kannski líka bara sko að geta átt innileg samskipti og kannski er ástæðan fyrir því að Brikki er að taka svona mikið á við þetta að hann hefur heldur ekki tólin. Hvort sem hann skilur upplifði kynferðislega löngun eða ekki að hann hafði ekki tólin til að komast að því. Þannig að hann situr uppi með að þessi vinur hans deyr og hann situr uppi með ósvaraði spurningar gagnvart sambandinu við hann en ekki síður gagnvart sjálfum sér. Og mér finnst það svo merkilegt í ljósi þess að Tennessee Williams er kannski að skrifa svona einn af sínum stóru persónulegu særindi í lífinu en gerir það ekki eins og maður upplifir oft í dag það sem er verið að takast á við samfélagslega málefni og svona einstaklingurinn í einhvers svona bardaði samfélagi það er farið alltaf beint í sárið sjálft og það er talað það sem absolutt að takast að skrifa verka sem er að takast á við svona stór samfélagslegt sár og persónulegt en ná að stækka það upp á tilvistalegt plan og það er þar sem held að verk tali svo mikið sko miklu víðar heldur enn í einhvern ákveðin hóp af því það nær á svona stórt tilvistilegt svið. Sem að hjá honum er það að ást hans á skipir drap skipir og það að það stæðsta gjöfin sem honum var veitt í tengingu við aðra manneskjur, hann tókst ekki að halda því. Út af því hann steig ekki skref og þar framdi göttunum. Þannig að þetta þarf ekki að tengja samkynnið frekar en hverju öðru. Nei, en það er samt talandi sko hvað er relevant í samtímanum og ekki, þú veist, einhverju getur sagt hvað, ég meina, það er öllum sama að mennsu samkynhneigðir í dag. Hvað er það? Já, þú veist, en það er, ég meina, það virðist, það sem er svo flott við þetta er að það virðist öllum í rauninni vera meira sama eða, þú veist, líta á þetta sem ekkert svo óeðlilegan hlut, samkynhneigðina, en það er hann Briggs sjálfur sem fyrirlítur það mest og segir sjálfur, veistu ekki hvað fólki finnst þetta ógeðslegt? Já, eða segist, fyrirlíta. Já, ég er að segja það. Og þannig að hann er í mesta baslinu og það er það sem það er það sem að maður tengi við í dag, sko, að, maður er alltaf sem eigin vesti óvinnur, maður er alltaf dæmis sjálfur mest og ég held að hann hafi bara ekki hugmynd hvort að hvað hann er og svo er allar skilgreiningar og fólk veit skilgreina þetta og hann segir bara hvað máli skipti það hvað ég meina við áttum bara eitthvað sem var satt og sem var reynt einlega sem er fágæti í þessum heimi og af hverju þarf það kallast eitthvað abnormal af því að sögn vinátta í þessum heimi er mjög abnormal það getur enginn verið vinnir. Þetta er á litla sviðinu og það er svolítið svona notað það er svona meiri nálaði eiginlega áhorfendur heldur en mér finnst það líka ágætt að maður sá alltaf áhorfendurna hinum mér finnst alltaf gaman að horfa á áhorfendur í leikhúsi ég kíkja oft aftur og svona af því að sjá hvernig leikritið hittir annað fólk, það er gaman að því en það er náttúrulega leikarinnir innanum og saman við og af hverju er þetta á litla sviðinu? Vildu þú það eða?
Já, að því að mig... Þetta jafnaði á stóru óperunum og þetta Bauhaus timburmenni. Nei, einhver leiti er ákveðin sannleikur í því, sko. Ég meina, síðasta sýning sem setja upp í Bayreuth, sem eitt stærsta svið í heiminum og þú, sko, ert með 22 raðir og þú situr í 50 metra fjarlægð. Og það svo stór vél þetta svo sko þú með 100 manns í kringu sviðið sér þetta með og eins og í óperun sér þetta með kór og sér þetta með heila 300 manns hinum megin við vegginn sko þannig að en það líka bara ég vaknaði svolítið upp við að í 15 ár hafði ég alltaf sett upp á stærsta sviði þess leikhús ég var að vinna hjá og sýningarnar, þetta voru mikil sjónarspil og svona og maður var oft líka að skrifa og maður var að snúa við og snúa upp á og það var bara komið djúpstað þrá í mig Þetta með meiri auðmýkt og hóver ég er leikaramentar í grunninn og leikhúsið mitt hefur alltaf snúist í raunin að skapa stór ég stilli fólki aldrei upp í myndir það þarf að koma úr innra lífi þess sem við erum að gera og mér langaði bara aftur í miklu meiri nánd og vinna bara nær kjarna leikhúsins sem auðvitað leikarinn og og ástæðan fyrir Litla-sviðinu var bara einfallega svo að Litla-sviðið byggt sem hringleikhús og sjaldnast notað þannig og sko þau tala oft það í verkinu þú veist, það verið að hlera það verið að snuðra það eru allir með augun á þeim og ég hugsaði sko og þegar við Erna vorum að undirbúa þetta þá ræddu þetta voru mjög fljótt vorum við alveg sammála þetta að skapa einhvers konar vígvöll í orðinu innan áhorfundur með áhorfundur allstaðar og setja sko leikara inn á milli til þess að... Það var rúmið í miðjunni sem kannski svona mest í prívatstaðurinn. Já, og síðan það, þú veist, þarna finnst mér svo fallegt sko að Erna sko henni mjög umhugað, hún málari og hún málar mjög atmosfærist og mjög symbolist og henni fannst svo mikilvægt að það yrði sterk metafóra án þess að hún yrði svo frek að hún tæki yfir sögnin heldur hvaða metafóru var þetta að leggja þarna inn sem næði einhvern veginn að þjóna bæði verkinu, leikarunum en engu að síður líka að skapa einhverja umgjörð sem veldur hughrifum umfram að þetta sé einhvers konar raunveruleiki sem þú ert að horfa á. Og með því að í rauninni að setja jörðina undir setja sér í grasið hjónarúm sem alltaf kannski svo staður sem persónulegastur þar sem að kannski fara fram innilegustu og hatrumustu skilmingarnar milli fólks og sen hengir hún yfir þessa ljósakrónu búin til úr grátandi vinglusum kannski að því að í þessum heimi svo ofboðslega erfitt að gráta aðeins heiminn getur grátið tökum lyf til þess að geta gert það drekkum og renjum svo í öxlina og munum ekki daginn eftir Kann það taka þetta? Munum á því að leika í svona nálægð eða upp á sviði það lítur að vera töluvert Já, Þið finnir hljótið að finna miklu meira fyrir áhorfendum Já, maður finnir mjög sterkt fyrir áhorfendum og það er óbúslega gaman að gera þetta í svona mikil nálægð það er hættulegra fyrir okkur Þú ert undir smásjá og leikurinn, þú getur leikið hann stórt og líka tekið hann alveg niður og það er mjög áhugavert, þetta fer svona nær kannski kvikmyndaforminu á stundum. Á meðan upp á stóru sviðum þá verður að stækka allar hreyfingar og sveifriði og allt. Þannig getur við... Hvernig það? Ég veist... þegar að sko þegar þið eru komin alveg það er kannski erfið moment og þið eru komin alveg ofan í fólk og síðan náttúrulega þetta við búum í litlu samfélagi síðan þekkið náttúrulega oft fólk í salnum þú veist eða maður hefur líka séð á sýningum sko og þau byrjum að fá áhorfendur að fólk sem kemur á fremsta bekk er náttúrulega bara inn í leikritinu og fólki finnst það sko
ég þetta með þess að tala við konum daginn sem ég sá og ég held við hefðum bara í rauninni sko bara hálfparti gengi frá henni af því henni fannst þetta svo erfitt en hún sko fjall mig faðum að því að hún fekk svo mikið svona katharsis útrás fyrir þú veist þetta var eitthvað sem var svo nálægt henni og að því hún var inn í því þá var þetta svo mikil upplifun en hún var svo passív og ég man að þú sagðir þetta er reyndar sterk sýning sko það kom að kaplar inn í það sem ég datt svona bara inn í sýninguna sem að þú veist eru náttúrulega töfraaugnablik í leikhúsi og tónleikum svona þegar maður finnst einleikarinn vera bara að spila fyrir sig ég veit ekki hvað ég datt svona mér finnst þetta samtalið ykkar vera ótrúlega sterk og hitti mig það getur verið bara að ég var að hugsa eitthvað sem var þannig eða eitthvað en þá gerðist þessi svona stóri galdur sem maður er alltaf að sækjast eftir í leikhúsi það er gott að heyra en ég held að maður sem þessi leikari þá maður er einhvern veginn búin að þróa með sér sko einhvern hæfileika til að taka ekki eftir hver situr hvar sko Nei, svo framalega sem það er ekki bara fjölskyldumeðlimir í hliðina það er að vísu erfiðara þegar maður þarf að sitja út í sal og eitthvað sest við hliðina og þess vegna baði maður að fá að sitja hans aftar en allir áhorfendur af því ég sagði við Þorleif sko ef ég sit hérna á frumsýningunni og svo bara allt í einu steppi bald við hliðina og maður það stuða með hans sko við munni svo mikið saman og svona þannig að ég fekk að færa stólinn minn aðeins aftur fyrir áhorfendarraðirnar inn í horn á frumsýningu og hver satt svo og hefði lent við hliðina nema Stefán Baldursson það er aðalega það sem hefði kannski stuðað mann mest en þegar maður er komin inn í arenuna þá bara hættir maður að taka eftir svo fyrir sumum áhurum þetta svo óþægilegt líka sko. Ég talaði við eitt sem að segja ég held að þú hefði hort á mig og þá leit ég undan og því að hann vildi, þú veist, eins og við vilja ekki trufla sko Nú þekktur sko ótti áhorfandans að leikarnir fari nú eitthvað reyna að draga mann einhvern veginn inn í helviti sýninguna sko það var sem að var á tímabili að maður var eiginlega bara þorðið leikhús fyrir svona 30 árum það var svo mikið í tísku en það er einhver síður sko þess að maður öryggi að vera allavega sjötta bekk og aftar en það er ákveðin galdur í því líka sem þú varst að tala um sko að þú situr í salnum, þú horfir á sko, mörgur leiti bara verðandi leikar einhver leiti eins og skylmingaþrælar inn í svona aðstæðum og síðan horfur á viðbrögð annara við því og henni er speglunin sem er eiga sér stað er að mörgur leiti tvöföld þú ert að spegla upplifun þína því sem þú sérð og þú ert að spegla upplifun hvernig aðrir upplifa það sem þú ert að sjá og sko og svona vonin með því að stilla þessu svona upp auðvitað líka að fólk upplifir meira og meira að það sé sko einn af þessum sem eru að þú ert að horfa á eitthvað sem er það intím að þú ættir ekki að fá aðgang að því og það held ég svona ég held að náist á vonandi næst það að þú lítur að spyrja einhvern tímann má ég sitja hér er þetta ætti þetta eiga sér stað baku lukta dyr eins og þau eru alltaf að reyna síðan að gera í verkinu sko. Ástundur skiptir að máli að vera á þessari nálegð í svona nánd það ég bara tek undir allt sem að Hilmir sagði það er bara rosa gaman sko það gefur manni rosa mikið sem leikara að svona að því að ég skilur ég upplifi miklu meira í gegnum áhorfendunar þegar þeir eru bara með mér í rauninni bara inn í aðstæðunum þannig að það er mikið upplifelse sko það skiptir máli, já en leikar að tala mikið um þetta og en áhorfendur sita þarna bara og þegja og horfa og reyna að vera stiltir og hvað er það sem skinnir? Erum við að senda frá okkur einhverja orku? Já, það er svona algjörlega. Ég meina, maður er náttúrulega í leikhússkilur og maður finnur, þú veist, þetta er náttúrulega ekki neitt nema bara orka. Við erum svo næmir listamenn, sko. Finnum fyrir orkun. Svo næmir. Það myndi gera ráð fyrir það gerir fólk almennt líka þá. Ég meina, fólk þekki það að labba inn í herbergi og skynja orkun. Já, en leikhús er líka einstakt að því leyti að þetta er eina listformið sem getur ekki átt sér stað nema í viðurvist áhorfenda. Þess vegna held ég að sýningarnar sem eru alltaf verða sterkari því meiri nánd sem er. Mér finnst sjaldnar sem að sér sko sýningu á stóru sviðunum
sem að ná ykkur, að því að það eins og þær síðan fara að verða að reyna að vera nærði að vera eins og bíómynd eða sjónvarp eða eitthvað á meðan að litlu sviðin leifa sér meiri nánd og svona, það sé eins og verður eitthvað svona aðskilnaður hann á milli, sko. Það allir konið með mikrofóna til þess að tjúna aðeins upp og þannig að það bara eins og það sé að slitna einhvern veginn í sundur. Já. Ég man eftir einni sýningu í Þjóðleikhúsinu sem að mér sagði, akkur má ég ekki bara sitja þetta upp á sviði? Það er að ná einhverju þessari upplifun. Því að þetta drífur bara ekki til minn hérna á 8. sæti. Það er bekk fyrir. Já, mér finnst mækarnir oft bara þælast fyrir, sko, í sýningum sem eru þá ekki söngleikir eða slíkt, sko, og býr til einhverja auka fjarlægð stundum og maður heyrir bara í mækunum en ekki í leikurunum sjálfum. Ég ætla að mækarnir líka þeir koma sko úr annari átt, sko, hann er að horfa manneskju tala en hljóðið berst frá hljóðum, sko. Það er náttúrulega bara mjög eitthvað sem ætti að fara mjög svona það þarf að fara mjög varlega og vandlega stundum er þetta gert bara til þess að kannski eins og skrúa bara upp svona eins og 10%. Já, en það bara eins og Hilmi sagði áðan, þú veist, það snýst að senda það út, sko. Og og auðvitað það krefst auðvitað líka einhvers konar leikform sem leyfir það. Þú getur ekki leikið í algjöru naturalisma en neyðast til að tala bara hærra, það verður þá svo skrítið. Þannig að leikformið á sviðinu þarf að endurspegla það að leikarinn þarf þá að senda og ekki bara 8. bekk, hann þarf að senda út á 16. bekk, sko. Og ekki bara frá framsviðinu heldur frá baksviðinu, sko. Og til þess þarf við einhvers konar leikstíl sem leyfir það. Þetta er eiginlega alltaf, sko, þegar leikar að koma frá æfingasal og niður á Stórasvið, þá kemur alltaf hrun. Af því að það er allir búin að leika smærra og svo koma þær hann niður og það er allt týnt. Allt sem við gerum er ónýtt. Við þurfum að byrja búin eitt, stækka allt þegar maður kemur á Stórasvið. Þetta er alltaf saman saga. Og verður erfiðar að því dýpra svo ferð inn á sviði líka. Já. Það eru sýningar, þú hefur sett upp svona sýningar það sem er bara allt alveg inn í vegg, sko. Og það hlýtur að vera flókið og erfitt. Ákveð tilengið að færa þá bara sviði nær. Nei, síðan eru svið, leikhúsbyggingar eru náttúrulega hannaðar með hljómburð í huga líka, sko. Og ég meina það er dæmis, sko, Þjóðleikhúsinu er dæmis auðveldara að því leyti að því að salurinn er, sko, þrengri að sko rýmiðin á sviðinu verður næstu því eins og mikrofón, sko. Þannig að þú veist, það er ekkert sérstaklega erfitt að tala aftast á sviði Þjóðleikhússins. Að því, sko, það er þannig, ef það er, sko, bara í sínu náttúrulega formi, þá legur setur eitthvað á það, setur annan kassu upp á sviði eitthvað, þá er hljómburinn farin, sko. Þetta er tricky. En það er með sér svo í Bayreuth, sko, ég fekk bara svona túr, af því að það er, sko, það eru bara dauða staðir inn á sviðinu. Og ef þú þekkir þá ekki, já, og það er alveg sérstakt að, sko, að framsviðið er algjör dauði. Þú veist, þú verður að, það er svo best þar er svona 2 metra bak við portalið. Og það er því að, sko, kemur ekki líka músíkin einhvern veginn? Jú, sko, því að tónlistin er, sko, því að hann vildi ekki að ljósið úr gryfjunni varpaðist upp á svið, þannig að hann byggði hljómsveitargryfjuna langt undir svið og hún er svona eins og göng, þú ert komin á mikið dýpi undir mitt svið og síðan er svona kurva efst, þannig að, sko, hljóðið kemur, fer upp á sviðið, skellir í bakveggjónum og kemur út. Og einn af söngurunum sem hefur sungið mikið, hann sagði, sko, að munurinn á þeim sem lifa af á þessu sviði þeim sem gera það ekki, er að þú mátt ekki fylgja hljómsveitarstjóranum því hann er sekúndu broti á undan. Ég þótt að bíða eftir að hljómsveitin, að tónarnir sko skelli og þú þarft að lenda ofan á þeim þegar þeir eru að fara út, ekki þegar þeir eru að koma inn. En það eru líka svona dauðastæðir í Þjóðleikhúsinu og í Borgarleikhúsinu, í stóru sviðunum. Sem maður bara varð að læra á. Herðu, til hamingju með þessa sýningu, með að þú vera sterk og öflug. Og ég var nú að velta fyrir svona erindi og svona, hún var fullt erindi. Gott að sitja þarna og horfa á ykkur. Góðu leikur. Það er náttúrulega að við erum með svona aðalburðarullunar hérna, en síðan eru aðra personur hafðar í svona í öðru hlutverkum, en eru ná samt að vera svolítið skýrar, en eru sumar koma inn og eru að gefa okkur svona relíf fyrir allri dramatíkinni sem þessi 3
hvolfa yfir okkur. Já, aftur bara eins og í góðu tónverki. Þú getur ekki bara verið í dramatískum arium, þú verður líka að vera með kontrapunktana og án kontrapunktana, og það sem var alveg magna við þetta ferli var að þótt að séu svona 3 alveg óbúslega stóra rullur, að þá hef ég sjaldan upplifað hóp sem jafn mikið saman. Og þegar sitja rauninni allir inn í allan tíman, og ég fann oft sem miklu þakklæti að það er mörguleiti erfitt að sitja kannski 1,5 tíma áður en það kemur að þér og þarf síðan að koma inn og keyra senu áfram og hafa mörguleiti minna materjál, en þessna var svo magnað að varð til einhver ofboðsleg svona innri listrætt kraftur sem að allir gátu gengið að sko. Samheldin hópur. Já, það var það sko. Herru, takk fyrir komuna að ræða Köttur og heitu blikkþæki. Þorleifur, Sigurður, Hilmir og Ástöldur. Takk fyrir. Takk fyrir. Við höldum hérna áfram við rauðaborðið reyna að skilja heiminn sem við lifum í. Næsti kafli eftir augnablik. Gerist áskrifendur á Samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Komið sæl og gleðilegt ár. Velkomin að rauðaborðinu á einhvers konar 13. vöku. Ég kom með 3 magnaða þjóðfræðinga til þess að ræða þjóðfræði 13. og svona ýmislegt annað. Það Kristinn Schram, þjóðfræðingur og dósent í þjóðfræði við Háskóla Íslands. Dagrún Ósk Jónsdóttir, aðjúnkt í þjóðfræði, Háskóla Íslands, og Jón Jónsson, þjóðfræðingur líka og verkefnastjóri rannsóknarseturs Háskóla Íslands á Ströndum, þjóðfræðistofu og brautryðjandi, má ég nú segja, í svona safnamálum á Íslandi og eiginlega gera þjóðfræðina að einhvers konar bara fræðagrein sem hún var ekki áður. Takk fyrir það. Man hlýnar alltaf aðeins hjarta þegar maður rósað pínlítið, þannig að þetta vel þegið, svona á 9 ári. Já, ég held að þú getur nú fengið margt rósið sko. Ég held að þekki nú eiginlega kannski flestir ferðalanga galdrasafnið líka. Jú. Og svo það Sauðfjársetrið, heitir ekki Sauðfjársetrið? Sauðfjársetrið á Ströndum, ég var með í að koma þessu báðum þessum batteríum á laginnar á sínum tíma. Já. Og svona átti hugmyndina að þeim. Já, þetta alltaf alveg óvenjulega skemmtilegir staðir að heimsækja, verði ég að segja. Takk fyrir það. Og ef einhverjir Íslendinga hefur ekki og annar hafi ekki komið þannig við, þá það eiginlega algjörlega nauðsynlegt bara til þess að fá svona nýja síndöldið líka okkar sögu, finnst mér. Já, svo hefur þetta líka skipt miklu máli fyrir Strandir, af því að þetta hefur haft mikið aðdráttarafl og náttúrulega þarf að skemmta ferðafólki sem kemur og gestum. Og svo þetta líka virkað svona eins og menningarmiðstöður fyrir íbúana, þannig að þeir eru svona með í gleðinni, má segja, og þetta svona staður þar sem að heimamenn hitta ferðafólkið sem á ferðinni á Ströndum og eiga samskipti við það. Þetta einmitt svolítið samskipti virðist manni á svona góðu stíi, það ekki útvatnað eða smættað niður í eitthvað þar sem að heimamenn halda að túristar vilji heldur, þetta bara verið að bjóða upp á það svona eitthvað mikið góðan kjarna og treysta þá ferðalöngum til þess að taka á móti því, finnst mér sko. Já, þetta byggir á heilmiklu fræðum og rannsóknarvinnu bæði þessi verkefni, þannig að það var svona grundvöllur var lagður mjög vel, þannig að það ekkert neitt svona Disney yfirbragð á þessu. Heldur þetta svona fræðin bara verið að reyna að koma til skila til fólksins sem kemur og hefur áhuga á þessu eða jafnvel hefur engan áhuga á þessu en langar í kaffi eða eitthvað þvílíkt, þannig að maður er svona tilraun til að ná til fólks samt með öruggum fræðilegum grunni, þannig að þetta sé byggt á svona þekkingu og menn fá enga vitleysu í hausinn, vitleysar hugmyndir í hausinn með þetta. Nei, og þarna var nú, ég keypti þarna bók sem að ég hefði hvergi annar staðar séð, svona þannig að gefur manni þessa tilfinningu fyrir að maður þurfi að sækja þennan stað oftar og til þess að fylgjast með. Já, bæði galdrasýningin og Sauðfjársetrið hafa gefið út bækur sjálf og sem veikja þá rannsóknum fólks heima fyrir í bland við fræðimenn á landsvísu. Þannig að það alls konar svona skemmtileg menningaverkefni sem tengjast þessum ferðamannastöðum. Þannig að þetta heilmikil svona starfsemi kringum þetta og hefur skapað aldrei svona grundvöll fyrir fræðifólk og listafólk
bæði hvað var það tengsl við strandir og líka bara fyrir búsetu á staðnum að eiga heima á Hólmavík eða Ströndum og vinna með þessum verkefnum að einhverjum sínum fræðum eða listum sem að mjög skemmtileg blanda. Ég held að þurfi í framtíðinni miklu meira samstarf fræðimanna, listamanna og svo ferðaþjónustu, þetta sé einhver svona þríhyrningu sem þurfa að vinna miklu meira saman og spila miklu betur saman heldur en hefur gert til þess að þetta verði líka til að ferðaþjónusta verði innihaldsrík og dálítið svona sönn. Já. Þannig að menn svona að sé ekkert verða fíblast í ferðafólkinu heldur svona upplýsa það með skemmtilegum hætti. Ég hef farið nefnt með erlenda gesti sem fengu þessa tilfinningu svona að vera að fá innsýn, svona alvöru innsýn inn í eitthvað inn í einhverja þjóðarsál og svo líka þetta þannig staðir að maður dálítið lengi þannig inni maður ekkert fljótur í gegn því að maður upplifir svona að maður bara þurfa að koma aftur og aftur til þess að ná svona utanum allt þetta sem verið að opna fyrir mann svo marga heima. Já, þetta svona fjölbreytt miðlun og dálítið sjónræn og skemmtileg og fjölbreytt, ég held að það sé svona lykilorðið í svo, svona aðeins þverfaglega líka, þannig að verða að hugsa ólíka hópa eins og börn og fullorðna og Íslendinga og útlendinga erlenda ferðamenn líka, þannig að þetta svona, það eitthvað fyrir alla dálítið Og skilningu, núna businessmáli myndi það sem þú ert að lýsa svona, það eitthvað sem sett á lakirnar og síðan vefst ut í kringum það svona ýmislegt og heitir svona spin-off og eitthvað svona sprota. Þetta eitthvað svona snjóbolt áhrif eins og maður rúlaði staði litlu snjóbolt og svo stekkar hann og stekkar að því að listafólkið og fræðifólkið það gengur til liðs við þetta hefur eitthvað svona aðdráttarafl fyrir þessa hópa og svo aftur spinnst af því að því að listafólk venjulega mjög vel tengt og þekkir margt annað listafólk og það svo skemmtilegt að vinna með þessu fólki. En þetta líka bæði stofnanir af því að nú þekki ég á aðeins til þarna líka að þetta bæði stofnanir sem eru mjög opnar fyrir samstarfi. Það eru vilja tengjast fólki og verið samstarfi og gera skemmtilega hluti saman með fleirum. Og svona þverfaglegri nálgun líka að vera svona að grípa menn úr ólíkum áttum og láta ólíka aðila að vinna saman ferðaþjónustuna og fræðimennina og gefa mönnum svolítið leyfi. Þetta verður eins og vettfangur þar sem að fólk boðið að koma og raunverulega gera sitt innan. Og alltaf opið fyrir samstarfi og smá sýningum og smá uppákomum eða málþingi, fyrirlestrum, söng og dansi jafnvel Jú, nú er rannsóknarsetrið í góðu samstarfi við mitt námsbraut í þjóðfræði og safnafræði og við höfum haldið marga viðburðir saman og verið í ýmsu samstarfi og þar með talið húmórsþingið sem okkur tekist að gera svona nokkurn veginn og 2 ára fresti í örugglega áratug. Já, ég held að við sem búin að halda 7 húmórsþing. Þannig að á Hólmavík sem að svona vetrarviðburður, samstarf námsbrautar í þjóðfræði og rannsóknarsetursins fyrir norðan og galdrasýningarinn og Sauðfjörðssetri koma að þessu. Þannig að það er allir með í raun og veru og svo er þetta svona fræðilegt málþing húmor sem verið að krefja hann. Kristín er svona helst og í leiðtói okkar húmorsfræðinga skulum við segja. Við erum meiri áhuga menn þarna fyrir norðan. En gott dæmi svona hvernig heimamenn koma að verkefninu með skemmtilegum hætti og gestir mætast og Já, svo er alltaf skemmt í kvöld, þetta er svona blanda af fræðum og skemmtun, þannig að þetta er svona byrjar á mjög fræðilegu nótum og það eru málstofur og svo færist þetta yfir í sprell og uppistand og glens og grín og söng og tónlist og smá dans í lokin, og open mic sem er svona, ég man ekki alveg hvað við köllum hann. Óðnemi var nú einhver tilraun til þýðingar. Fyrst að vera hljóðunemin. Við höfum fært hann aðeins framar á dagskráruna, þannig að það hefur gefist illa að vera með hann síðast á dagskráruna því að þá eru menn orðin svo skemmtilegir sjálfur, skulum við segja, að þeir geta ekki hætt, Þeir vilja fá hljóðunemann sem fyrst og vera sem lengst með hann. Já, fyrir þess að lækka í sjálfsritskoðunin líka. Þetta er alltaf góður dagur og góð helgi þegar húmórsþingið er.
En þetta þá svona mikil viðbót í náminu, sko, við námið að fara ferðir út á land og... Já, á Strandir fara nemendur í vettvangsferðir líka í til dæmis námskeiðinu hagnýtt þjóðfræði og Dagrún, þú hefur farið með nemendur í vettvangsferðir á Strandir og mjög mikilvægt að halda þessum tengslum. Ég getur kannski sagt hlustendum þeim sem ekki vita það nú kannski flestir að svona það ekki, þetta nú landsvæði galdramálana, það ekki mikið til? Jú, þetta sko Vestfirðir allir, Arnarfjörður og Hornstrendingar og strandamenn, þeir hafa svona sérstakt orð á sér fyrir að vera öflugir galdramenn í gömlum þjóðsögum og síðan eru langflest galdramál sem kom upp á 17. öldinni tengjast Vestfjörðum og aftökurnar voru langflestar þar. Þannig að þetta er svona galdrasvæði og það hefur lengi legið þetta orð á strandamönnum að þeir séu svona miklir sögumenn, sagnamenn, geti sagt sögur og það séu svona stutt einhvern meginn yfir í einhverja svona þjóðsögur og dular heima, álfa og tröll og galdra og drauga og þess áttar vætti og verur, sko. En þeir voru nú ofsóttir svolítið, það ekki? Jú, það var þarna tímabil á 17. öldinni þar sem að menn mátti ekki galdra eða þar að segja kirkjan og ríkisvaldið eiginlega sameinuðust að galdur væri til, hann væri raunverulegur og hann væri hættulegur. Og þau urðu sammála þetta á ákveðnum tímabili á 17. öldinni og hér á landi, svona náttúrulega bara danskri fyrirmynd, má segja. Hún myndi stjórn Danakonungs á þessum tíma og þá voru 21 aftaka á stuttu tímabili, má segja. Já, og svolítið sérstakt á Íslandi að það 20 menn sem eru teknir af lífi fyrir galdra og bara ein kona. Já, það dálítið sérstakt svona. Og líkt galdrafárun í Evrópu öld áður. Það var öfugt farið. Þannig að þetta galdrafárið á líka sögu þarna, en þetta orð hefur legið ábyggil á strandamönnum mjög lengi að þeir séu göldróttir eða svona það séu kunnáttumenn í hópnum allavega. En finnst ykkur líka hafa legið sko í þjóðarsálinni að það sé ámælisvert, núna auðvitað spennandi og það opnað safn galdramál og galdrastafir eru gefnir út í flúruð og tattoo eru að ráma. Við erum með tattoo-hátíðið mitt líka og núna nýbyrjuð með samstarfið tattoo-listamenn og næsta vor í byrjun maí þá verður heilmikil tattoo-hátíð núna í vor. Það sem að svona tattoo-listamenn, tónlistamenn, svona vikingaldar tónlistamenn og koma saman og tengjast goldrónum og galdrasýningunni þannig fyrir norðan. En þetta svona jákvætt, en finnst þér vera ennþá eitthvað svona neikvætt, svona ennþá eimir af einhverjum fordómum hvort strandamönnum? Út af þessu? Nei, ég held að þetta hliki nú bara, kannski það bara okkur strandamönn sem finnst að vera jákvætt að vera með einhverja sérvisku og skrítilega heit. En ég held að öðrum finnst það líka svona að það sé ekkert eftir af einhverju svona fordómum eða neikvæðni út af þessu bröldu okkar með þetta. Það var aðeins þegar galdrasýningin byrjaði, þá var smá neikvæðni sem kom upp. Það var svona að nú ætlum við að fara að kenna börnunum að galdra sem sagt og rifja upp einhverjar svona aðferðir sem byggir náttúrulega á því að menn trúi því að það sé hægt að galdra eða þannig. Já, menn kom upp sig sem sagt raunverulega trú á galdra. Það sé svona smá trú á þetta en þá. Það var mjög lítið og stóð mjög stutt, menn sáu svo að þetta var gert á mjög fræðilegum grunni og ég hef nú alltaf gert svona frekar lítið úr þessum átökum finnst það ekki svona það var ekki neitt stór partur á sögu galdrasýningar fannst mér það setti að eitt blaðamaður fram kenningum að það væri sniðugt að hafa þessa galdrasýningu í kirkju og það var svona mesti hasarinn eftir það. En eru nú er 13. í dag tengist 13. eitthvað galdrahefðinni eða hann tengist þjóðtrú alveg tvímælalaust, alls konar þjóðtrúar verur og vættir fara á ferð á 13. Já, einmitt, það er náttúrulega til alls konar þjóðsögur og þjóðtrú sem að tengist honum, þá kannski 13. nóttinni líka, og það eru svona oft sömu sögurnar sem eru sagðar 13. og nýjársnóttina og jólanóttina og stundum Jónsmessu líka. Þetta með að selir geti kastað hamnum og komið í sínu mennska formi og dansað í fjörunni. Kýrnar tala og dauðir jafnvel rísa, en eins og Dagrún segir að þá getur þetta líka átt við
aðra daga jólahátíðarinnar og nýjársnótt sem að á sínar skýringar eftir því hversu langt aftur maður vill fara því að fyrst þegar að kirkjufeður fóru að sættast á það að Kristur hafi fæðst á þessum tíma, þá var 7. janúar svona ákveðin sem aðal afmælisdagurinn og þá var svona sólarhátíð Rómverjarinn aðlöguð að þessari afmælishátíð jólana og hér á norðurslóðum að þá eru heiðni siðir teknir og þróaðir í átt að kristnum. Okkar heimildur þetta eru nú reyndar svona kristnar og heiðnar í bland, þannig að það er erfitt að segja hvað hvað og hvað að marka það, en þá sem sagt með breyttu tímatali á 1700 að þá reiðlast þessir dagar svolítið á milli og það lengi vel talað gömlu jólin sem 7. janúar en þá hafði sem sagt jóladagur færst yfir á 25. En þannig að þetta langt tímabil þar sem að hið yfirnáttúrulega í essinu sínu og við erum á einhvers konar millibils ástandi þar sem allt getur gerst og allt getur farið á haus rétt eins og það gerði á þessari fornu sólarhátíð. En Saturnalian gamla, var það sólarhátíðin? Já. Og áhugaverð mörgu leyti því að hún minnir kannski svolítið á karnevalið að einhver leyti eins og við þekkjum það í dag og þekkjum til þess á miðöldum þar sem að hinnir lægst settu voru hafðir upp til skýjana og voru svona kongur í einn dag og allt svona allt sett á hvolf í stuttan tíma. Já, raunverulega svona ákveðið leyfi til þess að gera grín að talandi húmorinn, sko, það var ákveðið leyfi til að gera grín að yfirmönnunum og undirmálsfólkið fekk svona uppreisn æru einhverju með búningum og sprelli og fíflagangi svona. Nákvæmlega. Þannig að þetta er alveg merkilegt því að mann finnst jólin einmitt vera svona, það er þessi helgi yfir henni og þetta kraftaverk ljóssins bara, þegar þessi viðsnúningur þegar ljósið eiginlega sigrar myrkrið en svo það líka einhvern veginn bara samhliða líklega á þessi þetta sprell og fíflagangur sko sem að Jú, og náttúrulega jólahátíðir voru til mikilla vandræða lengi vel í gegnum miðaldir og með mótmælendatrúnni að þá var ekki síst verið að reyna að berja niður svona ólæti og almenn drykkjulæti og leiðindi yfir jólin auk þess sem verið var að reyna að draga úr dýrlíkadýrkun og öðru slíku. Þannig að æsla gangur á þetta vel heima á jólunum. Já, og þessi svona grín og valda viðsnúningur lifir náttúrulega mjög góðu lífi í áramótaskaupinu en þar sem að fólk getur, þar sem gert grín af oft svona þeim sem eru hærra settir í samfélaginu einhvern veginn. Það má líka eiginlega segja sko, eftir stöðvarnar af 13. gleði, það sem við gerum ennþá á 13. sem nú kannski ekki rosalega margt, þetta var nú slegið aldrei niður 1770 skal ég segja þér af því að þá var helgidögum fækkað á Íslandi af því að Danakongi fannst vera allt of mikið af helgidögum og frítögum hjá alþýðumanna á Íslandi og þá var 13. af helgaður sem helgidagur og reyndar sko þá var fækkaðið meira því að þriðji í hvítasunnu, þriðji í páskum og þriðji í jólum var líka aftekinn sem helgidagur og þannig að þetta var nú svona og síðan hefur sko 13. áttaldið vök að verjast held ég bara alveg frá þessum tíma og kannski ekki neinn stórkostleg hátíð í dag nema bara í einstökum bæjarfélögum kannski og þá eru það þessar brennur og svo skjóta menn upp síðustu flugeldunum taka niður jólaskorið, kveðja síðasta jólasveinin og eitthvað svona sem er gleðskapurinn í dag, kannski eitthvað aðeins borðað og drukkið svona gott kvöldkaffi, eitthvað svona fjölskylduboð og þess áttar á 13. En hann hefur átt svona í vök að verjast eftir. En má þá segja kannski að því við sitjum inn við rauðaborðið að það rifja upp svona þjóðfræði þessara daga og sögu að það sé líka svona ákveðin
spurningum réttlæti sem sagt að reyna fá aftur þessa daga, krefjast aftur þessara frídaga og helgidaga fyrir alþýðu fólks að bara láta það ekki gleymast. Já, aldrei mikið að frítugum og hátíðstögum myndi ég segja. Og svona menningar hefðir og síðir, þeir eru að sífelldri þróun líka og maður verður að vera einhvern veginn svona opnir og jákvæðir gagnvart í raun og veru. Og Íslendingar hafa verið mjög duglegir að taka upp nýja hátíðisdaga eins og bara Valentínusardaginn og Hrekkjavökuna, sko, sem að voru ekkert síðustu áratugi, ekkert stórkostlegt engin stórkostlegar hátíðardagar en að verða það núna. En það náttúrulega kannski aðalega kaupmennir má segja, ekki? Ef maður allavega leiðinlegur þá eru þeir allavega sem kynda undir með auglýsingum, Valentínusar, það eru gjafir, sko. Já, blóm og gjafir og alls konar svona. Já, og svo er það líka þarna Hrekkjavaka, það er mjög mikil svona verslun í kringu það, sko, í búningum og öðru. En Íslendingar taka þessu fegins hendi, þeir eru voða glaðir bara einhvern veginn yfir öllum tækifærin til að skemmta sér sem þeir fá og kannski gætu þeir einmitt nota þessa gamlu daga líka eitthvað aðeins til að hressa upp á það til að auka fyrir það. Það er samt á ákveðnum stöðum á landinu er heilmikil 13. gleði. Eins og Vestmannaeyjum er alveg stórkostleg hátíð í raun og veru á 13. skrúðganga með vættum tröllum og alls konar verum. Jólasveinum og... Já, svo koma jólasveinarnir, svo kemur álfahópur og dansar við fólkið þegar það komið út á völl. Það hefur líka verið svona varadagur þegar vont veður er á nýjársnótt, sko. Og kemur sér vel að geta þá skotið upp blissum og kveikt elda þarna, sko. Já. En hvað væri svona helst ef það ætti svona kynnt undir þennan dag eða svona búa til meira fjör eða meiri helgi eða hvað sem maður vilja, eða kannski meira fjör. Þetta er svona, þótt að það sé gamli jóladagurinn, þá er það eiginlega, hefur þessi dagur meira farið í svona miðalda... Já, við viljum að 13. verði frídagur aftur. Þannig að við þjóðfræðingafélagið berjumst hart fyrir því, skulum við segja. Já. Og ég sé reynda kannski ekki þar við stjórnvölinn. Þetta þarf að vera frídagur til að sé hægt að vera með stórkostlega hátíðahöld og sprell sem að séu föst á þessum degi. Já, og hvað ætti þá helst svona vera? Taka Vestmannaeyinga síðan til... Já, svo eru eins og Bolvíkingar og líka með svona heljar stóra brennu. Þeir eru í samvinnu við Ísfirðingarlindar, þannig að á ártölum þar sem er oddatala þá er hátíðin í Bólugavík og ef það er sléttala þá er hún alltaf á Ísafirði. Og þar kom alls konar verur og vættir og í bland við alla þessa jólasveina og álfa þá koma þar til dæmis bændur, verur sem eru bændur, bændafólkið og biskupinn og skrattinn. Þannig að þetta eru svona, það væri hægt að þróa alls konar svona tákn gervinga valdsins til að koma og taka þátt í skemmtuninni með Mætti ekki sitja líka á svið galdramálin tóltið og þessa útsendara valdsins sem að voru að ofsækja... Já, vinna meira með leiklist og tónlist og söng og dans í kringum þessa sögulegu persónu. Og galdur náttúrulega er svolítið eldurinn er náttúrulega þessi svona í alkemismannum líka á galdurinn, það er þetta að brenna burt eitthvað gamalt og búa til pláss fyrir nýtt, þannig að það mætti líka svona, er ekki, sitja svona minna dálítið á galdra hefðirnar. Svo hvítagaldur, sko, er ekki mjög mikil munur á hvítagaldur og svartagaldri. Já, við skulum segja að það sé svona grundvallar munur. En það er svolítið gert þegar fólk fleygir til dæmis jólatrénu á 13. brennuna, það eru sumir sem gera það, þá er verið að brenna burtu jólin einhvern veginn, þú veist, klára þau bara á þessum degi, þetta sé svona tími búinn. Jú, fræg er sagan af því þegar að Ómar Ragnarsson hendi jólasteikinu og vart á nýjársbrennuna í staðin fyrir rusli, þá brendi maður svona allt þarna á brennunni. En náttúrulega jólin eru líka tími til þess að hugsa til vinnandi fólks hér á öldum áður og hins íslenska bændasamfélags og maður má ekki gleyma því að aðvendan hefur verið tími alveg þræla vinnu við undirbúning, erfiðu tími árs. Aðvendan hefur nokkur leiti líka í kaþólskunni verið tími iðrunar og þess að svona draga úr neyslu og að fara í jólaköttin vísar til þess að hafa ekki
verið nóg duglegur að búa til föt og það vil enginn gera það og ákveðin vinnuharka þarna og alvara baki þessum æslum sem svo hefjast jólatíman. Ég held að jólin séu líka tími fyrir okkur til þess að horfa aftur í tíma þar sem nauðþurstir voru á skornum skammti, eins og þorrin reyndar, eins og við notum þorran og ég held að þessar hefðir geta verið leið til þess líka. Jólasveinarnir sjálfur eftir að þeir voru svona að einhver leiti endurheimtir úr kókakolónialisma eftir stríðsárana. Þeir eru líka svona að einhver leiti að vísa aftur í bændasamfélagið með ýmsum hætti. Ég held að það gæti nú samt alveg verið stemming fyrir svona líka, ekki bara ærslum og gleði á jólunum, heldur líka einhver svona hæglætis stemmingu. Það gæti verið eitthvað svona afturhvarf framundan með það að menn svona dragi upp augntök eins og nægjusemi sem nú ekki eitthvað sem að fylgir jólunum eins og þau eru stundum nú til dags. Einhvers konar nægjusemi og svona hófsemi, hæglætis jól, einhver svona fjölskyldustundir og minningastundir og þess áttar gæti alveg átt líka hljómgrunn, talsverðan hljómgrunn held ég núna einhvern veginn að koma sterk inn í jólahaldið heldur þau hafa verið bara síðustu áratugi því að þetta hefur bara verið svona ofgnóttar veisluhátíð einhvern veginn þar sem að alla aðventuna borða með kjöt og svo þegar loksins kemur á jólasteikinn þá er hann ekkert sérstöka þegar maður er búin að vera að geta þetta í mánuð og undan. Já, engar meðringar á ykkar heimil. En líka því jólakötturinn er eiginlega allt í nú farin að hafa, eða maður heyrið það núna fyrir jólin farin að hafa tala til fólk sem einmitt svona holdgerfingur fátæktarinnar einhvern veginn þetta svona að því að núna er fátæktin orðin meira svona bara augljós einhvern veginn á Íslandi. Já, og það er ekki allir með. Þannig að þá og þetta er svona ölmusu pælingar að gefa fólki sem sagt þeim sem að minna mega sín að það mætti kannski útvíka það eins og segir bara að hugsa með sér að heilu samfélögin hugsi hvernig er hægt að deila eða svona vera einhvers konar ekki meinlæti heldur samfélags bara láta samfélagið virka þannig að einmitt það Jóhannes Köllum var ekki sagði að menn ættu að passa upp á meðborgarna sína að gefa þeim föt þannig að þeir fær ekki jólaköttir En það er líka af því að talandi jólasveina hefðina og það allt saman það er svo áhugavert að því það er svona hefð sem við þekkjum mjög vel og þykir mörgum mjög vænt grílu og jólasveina og leppalúða og köttinn og allt svona eða svona þessi hugmynd en hefur tekið opaslega miklum breytingum líka í gegnum árin og það eru breytingar bara sem að endurspegla líka breytt samfélag bara eins og jólasveinarnir sem að voru hinn mestu illyrmi og refsuðu börnum sem að höfðu svo illa og svo verða breytingar í samfélaginu þar sem að þykir ekki lengur gott að refsa krökkum heldur betra að gefa þeim velun fyrir að hefða sér vel fyrir að refsa þeim fyrir að hefða sér illa og þá taka jólasveinir það bara upp líka því að þeir verða náttúrulega aðlagast af því að hefðir sem breytast ekki þær bara deyja út yfirleitt ef það er ekki lengur tala ekki lengur við okkur í samtímanum einhvern veginn og þetta eru svona umræður sem maður heyrir líka í tengslum við grílu og til dæmis jólaköttinn og ég man bara fyrir nokkrum árum þá voru svona auglýsingar einmitt þá var jólakötturinn komin í auglýsingastarfsemi þar sem hann sem sagt átti að segja að hún var alveg sama þó að nýju fötin væru notuð og hann er orðin svona talsmaður umhverfisverndar sem sagt jólakötturinn í samtímanum af því að það er eitthvað svona sem að okkur skiptir okkur máli þannig að ég held að þessir jólavættir eru ekki hættir heldur að þróast og breytast og halda alveg áfram að gera það og til að tala við svona það sem að við erum að velta fyrir okkur í samtímanum líka. En eru þið eru við erum að tala við 3 þjóðfræðinga, Kristín Skram, Dagrún Ósk Jónsdóttur og Jón Jónsson, þið eru nú feðgin. Já. Við erum feðgin, já. Fyrir þá sem eru að sem sagt hlusta okkur í útvarpinu og ég heiti Oddný Eir og við erum að ræða á 13. Er það þá eitthvað þjóðfræðingaráð sem þyrfti að koma saman og hjálpa okkur að hressa upp á þessar hefðir eða
eða svona stingu upp á því að jólakötturinn fá þessa merkingu. Ég verði ekki núna allir þeim sko í þessum jóla á þessari aðvendu núna, þá velti ég aðeins fyrir hvaða hlutverk eiginlega gegna þessir jólasveinar sko, eins og í uppeldi barna, það svona, jólakötturinn maður náði að gefa honum eitthvert gildi með þessu að sjá hana sem svona fátakra skrimsli sko. Sko, ég held að þú ætlir okkur meiri völd en við höfum í rauninni sko, en vissulega hægt að rifja það upp að það var einmitt Jóhannes úr Kötlum sem tók, hvað þetta á næstu því, þetta eru 10 jólasveina í hefðinni sem að hann meitlaði niður í 13, var það ekki? Var það hans verk? Jú. Já, fyrst og svo Jón Árnason og svo Jóhannes úr Kötlum svona negldettast niður að væri ákveðnir 13 sem kæmu til byggða. Og Þjóðminjasafnið var auðvitað mjög áfram það og ráðandi í því að búa til þessa íslensku jólasveina og hanna þeirra útlit og bjóða krökkum að koma og hitta Grýlu á jólunum og þannig að hið opinbera og menntastofnanir hafa auðvitað eitthvað að segja þessa hluti en það er auðvitað að mörguleiti þetta úr höndum okkar, hefðir virða engin landamæri og sjálfsögðu komu margar þessar hefðir til okkar að utan. Skógjafirnar til dæmis ekki að koma til Íslands fyrir á 7. áratugnum. Já, skógjafirnar reyndar mjög gott dæmi svona átaka því að þegar þær voru mjög jólasveinarnir réðu ekkert við þetta verkefni. Þeir höfðu lært þetta af erlendum jólasveinum sem þeir höfðu sem fyrirmyndir, voru búin að dressa sig upp í rauð föt og svo voru þeir líka farnir að gefa í skóinn og klúðruðu þessu verkefni algjörlega til að byrja með. Sumir jólasveinarnir gáfu sumum börnum í skóinn 30 daga, aðrir byrjuðu fyrsta sunnudag í aðventu, sumir fengu 1 sinni og sumir fengu 6 sinnum og einhverjir fengu 13 sinnum og það var einmitt samræmt átak, það var gert átak og á bakvið það stóðu kennarasambandið stóð á bakvið það, þjóðháttadeild Þjóðminjasafnið var með í þessu og Ríkisútvarpið og þessi þrjú í kringum 1971 held ég, þá ákváðu þau bara að reyna að koma þeim skilaboðum til jólasveinana að haga sér nú eins og betri fyrirmyndir í öðrum löndum og gera þetta bara að stöðluðu kerfið þar sem veri gefið, það gæmu 13 sem gæfu í skóinn 13 dag í röð fyrir jólin þannig náðist þess samstaða þessa niðurstöðu í raun og veru nema hvað þeir hafa aldrei valdið þessu verkefni almennilega. Það verður að segjast alveg eins og þeirra eðli leyfir það ekki alveg að þeir séu þessu tengdu samtaka. Þá sagði ég frá því í svona samkeppnistætti ykkar sem heitir Þjóðhættir og Dagrún stýrir hér meðal annars að ég hef gert rannsóknir á svona þverþjóðlegum siðum og með hvað hætti siðir flytjast á milli landa og það voru Íslendingar í Alabama sem tóku þetta skógjafirnar með sér og gáðu sínum börnum eða jólasveinninn gaf þeirra börnum í skóinn og en það var uppi fótur og fit í hverfinu þar sem að þegar að hinni krakkarnir fóru að heimta það sínum foreldrar sínum að fá líki í skóinn og þessir bandarísku foreldrar í útkverfum fóru að kvart yfir því að það var einhverjar guða glugga og í þessum fínu hverfum einhverjir skeggjaðir skrýtnir kallar þannig að Íslendingarnir voru kallaðir á teppið af foreldrasamtökunum og reynt að finna lausn á þessu sem reyndist vera svo að láta það útberast að íslenskir jólasveinar væru svona miklir föðurlandsvinir að þeir gæfu aðeins íslenskum börnum í skóinn þannig leystist málið Já, síður og venjur náttúrulega breytast líka bara með fjölmenningun í raun og veru og öllum þessum síðum og venjum sem að bætast í hópin hjá okkur og svo reynt að finna einhverja alls konar málamiðlanir á milli ólíkra venja og síða. En það mitt svona alls konar áhrifavaldar og áhrifaþættir sem að hafa áhrif á hvernig hefðir og siðir breytast en þetta gerist líka oft bara svona organíst einhvern veginn, þú veist, það eitthvað í samfélaginu sem kallar á
breytingar og það stundum svona, finnst mér að fólk miskilji og haldi að þjóðfræðingar vilji vera einhverju svona vendarar gamalla hefða en okkur finnst sko mjög spennandi og eiginlega mest spennandi af öllu þegar hefðir breytast og af hverju þær breytast þá og hvað það er sem breytir þeim. En ég sé bara ekkert mjög margir svona meðvitaðir hefðirnar og þeirra sögu þannig að kannski ekkert úr vegi að fela þeim þjóðfræðingum og ykkur þetta sem sagt vald eða biðla til ykkar að halda nú eina góða ráðstefnu á Hólmavík. Já, jólaköttin. Mér líst vel á að taka jólaköttin aðeins til bæna því að hann hefur alltaf verið vandrað að skepna. Það er svona, hann birtist mjög seint í heimildunum bara á 19. öldinni þá kemur jólakötturinn fram bara, hann kemur eiginlega fyrst fram bara þegar að Jón Árnason er að safna þjóðsögunum og þá býður hann fólkum að senda sér jólaköttin. Og og það er ekkert mikið eldri heimildir hann heldur en þetta. Og svo er hann bara svona, er ekkert endilega tengdur fjölskyldunni þá, sem sagt jólasveinunum og Grýlu. Þau taka hann bara að sér? Þau taka hann bara einhvern veginn að sér svona í tímans rás, í gegnum rithöfunda sem hafa sagt sögur stúf sem ræður betur við jólaköttin heldur en aðrir jólasveinar. Já, kannski ættum við að taka jólaköttin og reyna að gera fáunum mikilvægara hlutverk í jólahefðum landsmanna og láta hann stjórna haglætis átaki og svona næjusemi vera táknmynd næjuseminar og rólindis í framtíðinni. Já, en þá kemur líka Grýla svona, það er ekki aðeins að hressa Grýlu eitthvað. Grýla var nú í Hollywoodmynd, Big Red var það ekki? Nei. Red One. Red One núna. Þá var ljóti kallinn í bíómyndinni búinn að ræna jólasveinunum og ætlaði að soga úr honum kraftinn og svo kom í ljós að þetta er Hollywoodmynd sem kom bara út núna fyrir þessi jól. Hann Rock leikur aðalhlutverkið í þessari mynd og var í bíó núna bara rétt fyrir jólin og svo kom í ljós að ljóti kallinn var Grýla sem sagt með sína 13 jólasveina. Já, á þess að við spoilum nú á mikið. Já, líklegast væri nú betra fyrir okkur að fara til Hollywood til þess að reyna að hafa áhrif á hlutinu heldur en að halda ráðstefni hér heima ef við ætlum svona virkilega nátilungsfólk sko en það er náttúrulega, við förum aftur bara í nýjársnótt Indriða Einarssonar ekki 1907 þá hafði það gríðarlega áhrif við mitt á mynd okkar af jólunum og hvað það ætti að gerast á 13. og hugmyndinum að álfadrottningin birtist og stíginn sé álfadans og svoleiðis að hún mótaðist og var mjög sterk í kjölfar þessarar sýningar, þannig að ég held að skemmtiðnaðurinn sé nú einmitt sko sterk leið til þess að ég held að sísköpunin fer dálítið fram þar líka og í þessu skapandi ferli rithöfunda og skemmtikrafta bíómynda, teiknimynda. Mætti ekki líka biðja kirkjuna eða svona einhverja andansjöfrum að koma með í þetta ef við setjum bæði galdrafólkið og kirkjufólkið að mér finnst einhvern veginn saman sko í sama lið sem eitthvað svona í einhverjum andlegum geira ekkert hvernig þeim líst á þetta það var allir að vera með sko, þetta var að vera vinn-dæmi af því annars er það ekki samvinna já, virkilega þverfaglegt en nei, mér finnst stundum vant að nýta sér þetta sko að því þetta er svona ferli, langt ferli til dæmis sem hefur verið að bjóða krökkum upp á þetta eru ólíkir jólasveinar til dæmis og þetta eru margir dagar og þetta verður bara svolítið svona endurtekning og hefur ekki beinleinis merkingu sko. Þannig að þú veist það einhvern veginn þessir gömlu svona sjamanísku hefðir og kirkjuhefðir það sem er eitthvað ferli þar sem eitthvað þú átt að gera eitthvað svona eignast einhverja hlutdeild í ferlinu eða ert í einhverju kommunikasjón eða svona, ég veit það ekki ég sé þetta nú ekki fyrir mér en ég fann bara fyrir vöndunni skilji en ef þú getur tekið þetta allir greina þegar þú fer þarna uppdeita jólaköttin Já, ég held að sko, jólin getur verið gott tækifæri til svona hugleiðinga svona óljós mörk okkar og umheimsins, heimilisins og umhverfisins eins og svo mikið af þessum jólahefðum bjóð upp á þjóðsögurnar til dæmis ganga mjög mikið út á það
einhvers konar samtal innri veruleika og ytri. Álfarnir svona er á ferðalagi þetta tímabil og þau gera svona hálfgerðar innrásir inn á heimilin og margar sögurnar ganga út af það einmitt að það einhver sem verður eftir á meðan aðrir fara til messu og lenda í þessari klípu að fást við þið yfirnáttúrulega, fást við einhvers konar innrás inn á þetta prívat rými og oft það oft mjög kynjaður hugmyndir. Karlarnir eru hetjur sem að taka á móti þessum álfum á meðan sögur af konum í slíkum aðstæðum eru einhverjar kannski varúðarsagnir hvað það getur farið úr skeiðis og eins konar tilhugalíf átt sér stað í tengslum við yfirnáttúrulega. En jólasveinarnir sjálfur eru dæmi um þetta og maður sér það til dæmis bara á nöfnum jólasveinana að þetta einhvers konar ummerki innrásin á heimilið eða svona óvænta gestakomu. Það er búið að ykkur er búin að krækja í bjúað sem hékk þarna yfir eldstóni og það er ykkur sem brá sér þarna fyrir í gáttina og ykkur var að skella hurðum og þetta er svona þetta er umhverfið, þetta er hugleiðing hið innra og ytra bæði náttúrulega og yfirnáttúrulega. Og getur það ekki líka við þá verið já, og þú heldur þér með kirkjun og einhverju með krossbænum að þá heldur þessu raunverulega þessi óþægilega í skefjum þannig að það sem fer ekki til messu verður eftir heima hann einhvern veginn berskjaldaður fyrir því bara að þurfa að upplifa eitthvað furðulegt. En er þetta ekki líka eitthvað hægt að sjá þetta á samfélagslegum nótum að þetta eru pörupiltar eða þetta er eins og þið voru að tala þetta er raunverulega þeir sem eru kannski búinir að vinna yfir sig á aðvendunni og ætla núna að leita réttar síns og jafnvel að gera einhvers konar byltingu eða svoleiðis. Hafa jóli líka verið svoleiðis hættulegur tími? Já, það er spennandi pæling og þetta er náttúrulega alþýðan í sjálfu sér þarna er að með einhverjum hætti að rísa upp eins og Dagrún var að minnast það hér áðan með ólíku stéttir og karnevalið og allt það Og ég held einmitt að því við vorum að tala um ærslinn og húmorinn og allt það og svona, það er svolítið líka það sem jólasveinarnir tákna fyrir okkur þeir gera óskunda og þeir eru með hasar og þeir skella hurðum og stela og þeir eru svolítið svona í samtímanum þá eru svona frekar prakkarlegir myndi ég að segja. Já, samt þannig að okkur finnst það fyndið en ekki hræðilegt. Nei, áður fyrir var fólk raunverulega hrætt við jólasveina, það var alveg þannig og þá voru náttúrulega líka mun ógeðslegri jólasveinar sumir sem að komu til byggða eins og lungnaslettir sem er með lungun hangandi utan á sér og hleypur á eftir börnum og reynir að berja með blóðum lungunum. Jóns úr Köllum, hann sendi hann beint, lét hann setjast í helgan stein og hann fekk ekki að vera með. En þeir eru svona prakkarlegir og það eru þessu æsli og svo hafa þeir kannski svona líka róast heldur mikið í seinni tíð eða ég veit það ekki. Allavega þá virðist síðan hinn erlendi jólaálfur núna hafa komið til landsins og hann gerir prakkarstrygg í staðinn og Býtu hver er það? Jólaálfur, þetta er svona lítil brúðu fyrirbæri sem kemur erlendis frá og foreldrar hafa núna inn á heimildum og láta hann. Það verður að flytja inn svona síðustu 5 árin skulum við segja. Já, þetta er nýhefð Og er það svona blíður og góður? Nei, hann er prakkari og hann er töfrum getur að banna snertan ef maður kemur við hann þá tapar hann töfrunum en hann gerir alls konar hellir morgunkoltni yfir allt og eitthvað svona sem að hann er búin að gera hrekk þegar menn vakna á mótnana þá er hann búin að reyðja einhverjum koll og eyðileggja eitthvað og skemma sem foreldrar þurfa að þrífa sem foreldrar þurfa að þrífa eftir. Þetta er náttúrulega mjög í ættu við danska og þýska Nissan sem var svona lítill hrekkjulómur sem að þurfti að fæða og annars ætti það til að drepa kýrnar sé þetta aldrei á samfélagsmiðlum að þessi elf, hún er sjálf álfurinn í hillunni eða einhvern veginn svona hann er kominn til landsins og byrjar að taka þátt í jólagleðinni
hjá yngra fólki, þá meina ég allir sem yngri en ég séu ungt fólk og maður sér bara mjög marga sem að deila myndum af uppátækjum og hrekkjum álsins og Söfnin tók þetta í sína þjónustu fyrir 2 árum eða 1 ári eða síðustu jól kannski. Jólinni fyrra, já. Þá voru þau með svona jóladagatal þar sem að álfurinn ferðaðist á milli safna og var búinn að gera einhvern óskunda á safninu á mótni og það er náttúrulega ef foreldrarnir ekki nógu duglegir að gera jóla fínt þá er hægt að kenna álfunum en er ekki svolítið ósanngjarnt að þessir sem sagt þegar þeir voru svona hræðilegir með lungun utan á sér berjandi menn með lungunum og fleiri stelandi er ekki svolítið ósanngjarnt einhvern veginn þetta beinist að börnum maður hugsaði eins og það sé einhver skekkja eins og þetta kannski frekar mitt átt af beinast að ráðamönnum svona eins og áramótasköpið eða þannig að jólasveinarnir séu svona eins og grínarar sem eigi að vera með skilaboð til ráðamanna en ekki kannski Nei, það snerist þetta allt að halda fólki niðri og ræða börnin til hlýðni og það voru aðalatriðin og ég held að það hafi miklu meira lagt upp úr því heldur en að uppreisninni og ég held að svona einhver uppreisn á jólunum þó að það sé komin jólatími að þetta hafi ekki beint verið uppreist eða einhver svona drogabyltingu eða neitt tíunlíkt heldur hafi þetta verið svona smá útrás eftir vinnutörnina smá svona gleði í lokin einhvern veginn svona samþykkt líka að því hún er á þessum tíma þá er þetta kannski ekki uppreistna því lagi tæginu að því þetta er tíminn þar sem allt er leyfilegt Já, ég held að þetta sé útrás frekar heldur en uppreist bara smá útrás, smá létt á sér eitthvað en ekki það vinnu fólkið sem að fekk aðeins að sprella hafi hugsað sér að gera einhverja byltingu eða neitt En svo finnur það líka miklu meira fyrir því þegar bjúunum er stólið heldur en ráðafólkunum sem á 100 bjúur hvort sem er eitthvað skilji og kannski á þetta líka við karnevalið sem vorum að vísa í hér áður að kannski er þetta ekki leið til þess að koma á breytingum heldur einmitt í gagnstæða það er svona slakað á spennunni eitthvað Leyfa fólki aðeins að pústa en ekki endilega fara í einhvert Akkurat og svo er þetta að þeir allt í sama farið aftur og svona búið að okkur að útarás og þetta er alltaf svona eiginlega spurning er þetta leið til breytinga, er þetta leið til þess að viðhalda kerfi Af því að þá leyfir fólki að fá útrás þarna í smá stund með þeirri fullvissu að þá bara gangi jafnvel betur sama farið Ég held að þetta sé aldrei svona ég held að karnevalið sé létta á spennunni án þess að leiði til einhverja svona Mér finnst það nú freistandi svona að vita hvort að þið þjóðfræðingar sé ekki til í aðeins að rifja upp þessar hefðir og jáfnvel að finna eitthvað leið til þess að gera þetta samt að ekki bara einhverju saklausu gríni og uppreist heldur Já, svona leið til þess að Skulum leggja hönd á plóg allavega valdeflingu hvers og eins bara sem líka svona kannski samfélagslegri breytingu En svo er ég pínu líka að því að við erum búin að tala með að taka jólaköttinu gegn og grílu og alla og þessar hryllilegu jólasveina sem að hræddu börn en þjóðsögur og ævintýri voru oft hugsuð fyrir fullorðna líka áður fyrr og líka þá að miðla hugmyndum hvernig fólk ætti að haga sér og svona en mér finnst að það megi ekki heldur vanmeta þörf okkar og svona það sem að við græðum á því að vera smá hrædd stundum að hryllingur í svona smá skömmtum sé líka nauðsynlegur og sérstaklega í sögum af því að þá lærum við einhvern veginn að takast á við hvernig er hægt að bregðast við í einhverjum aðstæðum og það eru bara svo góð tækifæri til að ræða alls konar svona málefni samt á einhvern svona nógu fjarlægan hátt. Þannig að ég held við megum ekki alveg taka úr þeim samt vígtennurnar. Nei. Hvað eru þjóðfræðingar að gera í dag á 13. Eru þið með eitthvað svona persónlegar hefðir? Við höfum haft eitthvað svona kvöldkaffi eða eitthvað svona oft í minni fjölskyldu og svo tökum við niður jóla skrautið yfirleitt á 13. eða yfirleitt þann dag bara. Það byrjum á því allan og það er mjög mikið jólaskraut heima með mér þannig að þetta er eitthvað ágóða stund að taka það niður. Einu sinni, ég held að sumir þeir brjóta píparkökuhúsin sín á 13. og stundum er það bara svona gert með viðhöfn að krakkarnir fá hamar og sett viskustykki undir og svo fá krakkarnir að brjóta niður húsin. Það er ákveðin tegund af útrás líka. Útrás í jólalokk einhvern veginn. En við gerðum ekkert píparkökuhús núna þannig að við getum ekki brotið húsið okkar. Nei. Og
Og svo það eldurinn, enga brennur á Hólmavík? Nei, það hefur bara verið stöku sinnum. Einstöku sinnum verið eitthvað svona eldur í tunnu og samkoma, þar sem að jólavættir koma. En það hefur alls ekki verið sko reglulegt eða hverju ári og er bara meira tilfallandi þegar einhverju dettur í huga hafa svoleiðis skemmtun, leikfélaginu eða galdrasýningunni eða einhverjum sem hafa staðið fyrir slíku. En það hefur alls ekki aldrei verið nein hefð fyrir svona á 13. þar. En heima þá tala allir sem eru eldri en ég, þeir tala allir að rota jólin. Þeir rota jólin á 13. Ég veit ekki hvort það er gert með hamrinum þarna. Leið og piparkökuhúsið er brotið en þetta er eitthvað bara svona máltæki. Menn rota jólin á 13. og það er gert með mat og drykk. Kaffi en 13. nóttin sem við töluðum sem að svona svipar til nýjársnæturinnar, hún sko aðfaranótt, var hún í nótt eða verður hún í nótt? Hún var síðustu nótt. 13. nóttin er 13. talið frá jólanóttin er á undan jóladeginum. Já. Þannig að þá er 13. nóttin búin. Það var eitt í sambandi við 13. nóttina sem er gaman að minnast á reyndar. Að hún hefur annað hlutverk í þjóðtrúnni og hún er kölluð draumnóttin mikla. Draumanóttin mikla af því að það er óvinnilega mikið að marka allt sem hann dreymir á 13. nóttina fyrir 13. sem sagt. Að þá allt sem hann dreymir þá það hefur meiri þýðing og er merkilegra heldur en það sem hann dreymir á öðrum tíma árinu. Þannig ef ykkur dreymdi eitthvað sérstaklega krassandi í nótt þá er það mjög líklegt til að þýða eitthvað sérstakt. Vítringana þá dreymdi á draumnóttinni miklu fyrir því að Jesú myndi fæðast árið eftir og þeir fóru á stað að undirbúa sig fyrir ferðalagið að leita að honum þegar hafði dreymt þessi ósköp að frelsarinn myndi fæðast og síðan er þetta svona einhver þjóðtrú með draumnóttina miklu. En er ekki draumurinn einmitt, hann tengir nú saman einmitt mörg trúabröð og svona galdurinn? Jú, þetta er eitthvað yfirnáttúrulegt sem gerist í draumi, yfirnáttúrulegt sem gerist í drauminum. Og svo þjóðtrú sem er svona hvað útbreiðist meðal Íslendinga í dag, held ég. Er það draumatrúin? Já, trú á bergdraumi og það kemur mjög sterkt út í könnunum til dæmis sem að Terry Gunnar hefur gert reglulega. Það hefur svona þýðingu eitthvað getur sagt til fyrir atburð og eitthvað svona forlagatrú bak við þetta, örlagatrú. Þegar þessi fólk, þegar einhver vitjar nafns, þegar það byrtist einhverju draumi og óskar eftir að ófætt barn fá eitthvað sérstakt nafn. Já, þetta er býsn algengt, svona nafna trú líka og sögur það. Og líka bara einhvern veginn svona látnir byrtast manni draumi og það er svona trú á svipi og svona draumsýnir. Þannig að draumatrúin er örugglega mjög sterk í dag og menn er mikið að velta draumráðningu fyrir sig líka og gefnar út bækur það og hafa verið gerðar draumráðningabækur í 100 ára. Já, og gengur og svo þegar hefur fólk verið að spyrjast fyrir draumráðningar í fjölskyldum, kemur oft í ljós að það eru ákveðin tákn sem eru í tilteknum fjölskyldum sem að kannski ofta er ekki talað en einhvern veginn gengi að þessum vísu að menn þekki. Þetta er alveg svona mikil þjóðtrú í þessu og svona sérstök margt sérstakt í þessari draumatrú allri. Er þið með eitthvað á dagskrá í dag? Já, það er nú kannski aðalega bara svona ganga frá trénu held ég og svo er alltaf reglulega deilt það hvort ég losi mig við yfirvaraskeggið svona í lok hátíðar eða ekki sem er ákveð deilumál sem við frúin eigum við en nei, það getur vel verið að maður kíkir niður á eigið síðu og sjá hvort það sé eitthvað að gerast þar. En kennir þú þínum börnum og svona fólki kringu þig að gerur þú svona úr því einhverja serimóníu þegar þú hendir jólatrénu eða bara skellur því bara á eldin? Nei, það er nú engin sérstakur helgileikur í kringu það en stundum látum við hundinn draga tréðarindar, hann er stór og mikill og til að nýta hans krafta til að fara með tréð í gám. Það er einhver svona mystik í því. Það er einhver mystik í því. Eða líka smá karnivali skal láta hundin vera, já. Það er svo ekki jólahefð. Það er svo margt sem verður líka svona hefði í fjölskyldu, sko. Það er kannski gert eitthvað svona 2-3 sinnum, eitthvað sama ár eftir ár
eitthvað skemmtilegt upp á tæki bara, allir púsla og gamlársdag og nýjársdag, eitthvað púsl sem er keypt eða gefins og og svo finnst börnunum þetta hafi verið heilmikil hefð í þeirra lífi þegar þau voru ung, þó þetta hafi kannski ekki verið gert nema kannski svona 3-4 sinnum og stundum verður svona krafa að halda áfram að gera þetta og verður alls konar svona til í fjölskyldum í samskiptum. Verður það ekki til líka þá einhver svona spegill, ef maður gerir alltaf eitthvað aftur og þá svona getur þú speglað hvernig voru við í fyrra þegar við vorum að púsla, hvernig voru við í einhver svona samanburðartæki. Mér finnst á ströndum að þá ef það er gert eitthvað einu sinni og tekstu vel til, þá kom allir svona tilmanns á eftir og segja, er þetta ekki orðið hefð, verður þetta ekki eftir á næsta ári og Já, það er áhugavert hvernig börn talað valdaskipt, hvernig börn verða áhrifavaldar á hátíðsdögum. Hvað gera kröfur eitthvað ákveðis skemmtun eða gaman? Það er ákveðin viðleitni svona þegar borgarastéttin er að verða til að verði þessu svona tilfærsla úr baðstofunni inn í barnaherbergið að þegar á að fara að gefa út þjóðsögur eða ævintýri að þá á að markasetja því fyrir börnin á meðan eins og Dagrún sagði það voru ævintýri og sagnir allra í rauninni og þjóðtrú útbreidd meðal bæði fullorðin og barna en þarna er eitthvað leyti verið að höfða til þessarar viðleitni okkar til þess að bera allt á borð fyrir börnin okkar og upphefja þau. Mörguleiti eins og margar svo sögur voru hryllings- og skemmtisögur fyrir fullorðna. Já. Bara svona smá ótti og hrollur og gæsahúð og svo gaman, bara skemmtisögur. Og svona farið yfir mörkin. Já, aðeins farið yfir mörkin og þess vegna var þetta alltaf skemmtilegt og svona vandræðilegur hlátur. Leyfa sér eitthvað. Leyfa sér aðeins, Barnað, fær út mörkin. Þetta er alveg satt, núna er öll tilhenging að allt þurfa að vera barnaefni eða við hefum barna einhvern megin og allt þurfa að útbúa í þann farveg einhvern megin sem að þarf ekki endilega, það er að gera efni fyrir fullorðna alveg eins. Já, nú hafa verið gerða tilraunir til þess að nýta jólasveinana í svolítið svona fullorðins efni. Gunnar Theodor Eggertsson til dæmis skrifaði nú hans góða hryllingssögu. Já, innrásina. Já, það sem að jólasveinar eru myrtir í fjöldamorði svona í helli sínum svipað í Baskavíunum og jólavættir eru að rata inn í alls konar fullorðins hryllingsefni sem maður líka á erlendu vettvangi Krampus og Grýla eins og þið nefndu þaðan. Eiríkur Nordal skrifaði það voru einhver krakkar sem að fundu dauða jólasvein í helli og ætluðu að setja það saman og lífgan við svona Frankenstein saga Frankensleikir minni mig að jólasveinin hefði átt að heita sem var svona hryllingssaga fyrir börn að því að þetta er það sama smá hrollur og gæsahúð og það má alveg skrifa krefjandi efni fyrir allar kynslóðir. Mæli með finnsku kvikmyndinni Rare Exports sem fjallar einmitt svona hryllingsjólasveina af skektu þorpi í Finnlandi. Fyrir viðkvæma líka eða? Kannski ekki fyrir viðkvæma. Fyrir þá sem þóra. En Dagrún Ósk, ert þú þér hefðir hérna, þú býrð ekki á Ströndum? Nei, ég bý í Breiðholti núna og ég myndi ekki segja að ég væri með mikið af 13. hefðum. Ég með alveg frekar mikið af jólahefðum og áramótahefðum og alveg bara svona trillt í alls konar áramóta heita gerð til dæmis en pínu mér er svona árið ekki alveg byrja að telja fyrir en í dag. Ég er svona ennþá ekki byrjuð að fara ræktina og borða minna nammi og allt sem ég ætla að gera í áramóta heitunum mínum. Það byrjar teknilega að segja ekkert fyrir á morgunna því það er ennþá frí. Þetta er svona frjáls tími þangað til á 13. þegar jólin eru búin. Þannig að ég er svona eiginlega bara nýt þess á 13. að leyfa því að klárast að þá sé ennþá svona þessi tími þar sem allt má. Ég hef ekki verið duglega að fara á brennur og mér finnst mjög leiðilegt að elda þannig að ég legg ekki mjög mikið upp úr því að gera góða mat til dæmis á 13. en ef mér er boðið í 13. partí þá fer ég þangað og finnst að því ég hef samt mjög gaman af því að fagna
og reyna að nýta öll tækifæri til að fagna hvaða hátíðisdegi sem hversu ómerkilegur sem hann kann að þykja. Það er náttúrulega skemmtilegt þegar einhver svona hátíðisdagur sem ennþá opinn, það að það ekki margar skildur á honum, þannig að menn geta svolítið svona nýtt sköpunarkraftinn og svo getum við, eins og þú veist segja, hann var lagður af þessi frídagur 1770 og svipni gagvart alþýðinu, þannig að við getum kannski farið að krefjast þess líka bara að þetta verði almennu frídagur. Já, það líka. Bara fjölga þeim aftur. Já, stokka þetta alltaf upp líka. Það er óbóðslega leiðilegur tímabil hann á haustin. Frídagur verslunarmanna er frídagur, mánudagurinn fyrsti mánudagur í ágúst og næsti frídagur er ekki fyrir á jólunum. Þarna vantar alltaf frídag á milli og það er alltaf mikið af frídagum í apríl hins vegar. Þannig að það er að stokka þetta kerfi upp og dreifa frídagunum betur yfir árið og svona endurskipuleggja það allt saman. Þetta verður gert á einu góðu málþingi og Ströndum. Já, við getum líka bara haldið áframátni og gert geisladaga, frídaga og lúsíumessu og... Já, tekið bara kaþólska almanakið inn í þetta aftur. Já. Og Mikjálfsdag og svo hrekkjavökuna. Blanda þessu saman, íslenskri þjóðtrú og öllum arfleifðum. Við erum alveg með þér í þessu. Við erum bara í stanslösu fríi. Já, við getum líka haldið áfram rauðaborðið. Ég vona að þið séu tilkipilega að koma aftur ekki bara á 13. og hátíðisdegi þjóðfræðinga og annara fræðinga. Kæra þakki fyrir að koma til okkar og tala þjóðfræði jólahátíðar 13. og bara eiginlega lífsins alls og tala líka aðeins galdra og söfn og fræði og þverfaglegan og háskólan og allt sem við erum búin að spjalla Kæra þakkir Kristín Skram, þjóðfræðingur og dósent í þjóðfræði við Háskóla Íslands, Dagrún Ósk Jónsdóttir, aðjúnkt í þjóðfræði í Háskóla Íslands. Það víst ekki kennt þjóðfræði neðstar annars staðar inn í Háskóla Íslands, en við tökum það samt fram. Og Jón Jónsson, þjóðfræðingur og verkefnastjóri rannsóknarseturs Háskóla Íslands á Ströndum, þjóðfræðistofu og ég vil kalla líka, brautryðjanda í safnamálum og þverfagleguri bara nálgun, ferðamálum og ýmsu á Íslandi. Hlustendum og áhorfendum þakka ég kærlega fyrir að fylgja okkur eftir og við hvetjum auðvitað alla til þess að halda 13. hátíðlegan á einhvern máta, karnivalískan og muna eftir draumunum þá næsta ár, sem sagt aðfaranótt 13. en við getum líka bara ímyndað okkur að draumandir í nótt séu líka svolítið magnaðir, helgidagsins nái svona yfir og Pétri Fjellsteð þakka ég fyrir að senda spjallið út til ykkar en við höldum áfram eftir smástund hérna við rauðaborðið. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Já, við ætlum að fjalla núna Jimmy Carter sem að fjall frá í hárri elli. Hann var forseti Bandaríkjanna bara í 4 ár, 76 til 80 og hafði svona einhver áhrif en síðast í forseti Bandaríkjanna áður en að svona nýfrjálshyggju tímabilið tekur við. En hann hafði líka mikil svona, taldi vera hlutverk Bandaríkjaforseta að stilla til friðar í Miðausturlöndum og víðar og var það kannski svona svolítið áberandi í utanríkismálum og fjall svo sem á utanríkismálum, margir sem haldiði fram að gíslatakan í Íran hafi fellt hann, að hann hefði ekki náð að frelsa gíslan og þess vegna hafi hann mist völdin til Ronald Reagan. En hann er líka kannski sá fyrrverandi forseti Bandaríkjanna sem hefur verið hvað aktífastur eftir hann letið embætti. Hann varð eiginlega fulltrúi fyrir svona tiltekin sjónamið í alþjóðamálum og varð svona einhvers konar góðsögn að einhver leyti. Það vil svo til að Tjörfi Schött sem hingað kemur oft og ræðir við okkur heimsmálin hefur áhuga á Jimmy Carter og er búin að vera að skrifa á Facebook aðeins hann. En hann er svona, þetta er svona, ég veit ekki hvort þetta er ekki sikkur maðurinn beint, en hann er með svona sitt hvort hlutverkið, annars var gaman að fara með þér yfir það hvað hann gerði meðan hann var forseti og síðan var hann líka nýttan þetta hlutverk sem að forsetar hafa til þess að hafa áhrif á heimsmálin, ekki bara til þess að byggja upp eigin stofnun eins og Bill Clinton og fleiri hafa gert, heldur til þess að láta gott að sér leiða, er það ekki hægt að segja það?
Jú, að það sem merkilegt við hana að sko eftir að hann var forseti, eins og segir, það svolítið langt síðan hann var forseti og var bara í 4 ár sko. Ég veit ekki, varst þú til þá þegar hann var forseti? Nei, ég var ekki fæddur þegar hann var forseti, ég fæddist alveg 10 árum síðar sko, en eins og að hann hélt áfram að beita sér í alþjóða svona málum eftir að hann var forseti og hann var til dæmis hann sko bauð sjálfur til þess að fara til Norður Kóreu til að semja við þá kjarnavopnamál 1994 þegar það var sko krísa og það var næstu í stríð Norður Kóreu 1994 og Bill Clinton hann var að skoða áætlanir að gera bara árás á Norður Kóreu sko og þá sko Jimmy Carter sem er frá Georgíu, hann var bara að sveita bænum sínum í Georgíu og var bara að fylgjast með málum og hann bauð sér bara fram, ég skal bara fara að tala við Kim Il-sung og semja samning og þá var nefnilega máli sko að Norður Kóreumenn og Kim Il-sung báru sko virðingu fyrir Carter því að hann hafði boðist í sinni forseta tíð að draga herlið Bandaríkjanna tilbaka frá Suður Kóreu sko, en svo var það ekkert að því, það var bara stöðað af, hann fékk ekki að gera það, en að því að hann blöðst til þess, þá báru þeir mikla virðingu fyrir honum sko. En svo þetta líka þannig að oft í svona deilum og samningum og svona, þá þetta alveg þekkt hlutverk, það einhver svona sem að áhrifamaður en ekki með tiltekið hlutverk sem að oft notað til þess að fara og athuga hvað gætum við mögulega gert, það sem að ekki sama sko þyngd í öllu sem að sagt og þannig hann gekk svolítið inn í það í þessu tilfelli, að fara þar sem að var eiginlega ómögulegt fyrir forseta Bandaríkjanna að fara og ræða við Kim Il-sung. En hins vegar gat Carter gert það. Já, það þóttu eins og segir ómögulegt fyrir sko Bandaríkjaforsetann sjálfan að fara og hitta hann, af því þá þykir það einhvern veginn gefa þeim lögmætið eitthvað svoleiðis sko, hvað það var að fara til Pyongyang eins og Jimmy Carter gerði. Hann gat gert það af því hann er fyrrverandi forseti sko. Og það er náttúrulega merkilegt sko þessi kjarnorkusamningur sem að hann samdi við Kim Il-sung 1994 af því að Norður Kóreumenn hefði getað komið sér upp kjarnavopn þá, en hann hægði sko að því þeir samþyktu að gera það ekki sko og þangað til að Bush komst til valda og skemmti fyrir og þá En hann náði samningum það að stöðva þróun kjarnorkuvopna og nota kjarnavopnin fyrst og fremst í friðsamlegum tilgangi til orkuöflunar og það væri gert undir eftirliti. Já, þess að þeir náttúrulega voru með kjarnorkuver, þannig að þeir gáttu nota kjarnorku í friðsamlegu tilgangi, en það sem var samið var að þetta kjarnorku eldsneyti sem er notað til þess að þróa kjarnavopn, að það var sko lokað undir lás og slá og alþjóðlegir eftirlitismenn fengu að koma inn í landið og fylgjast með þeim. Og sá samningur hélt í cirka 10 ár sko, frá því að það var samið þetta 1994 sko. Og rofnaði út af hverju? Þegar Bush yngri er forseti, þá neitaði hann að semja við Norður Kóreumenn að því að hann og þessi svoköldu neocons, Dick Cheney, þið munið eftir þessu, þeir voru með þessa hugmyndafræði you don't negotiate with terrorists, við semjum ekki við hryðjuverkamenn og þeir tóku sama sko gagnvart Norður Kóreu, þeir bara neituðu að tala við þá og hvað gerðu Norður Kóreumenn? Þeir sögðu bara, ok, þeir bara tóku kjarnavopna eldsneytið úr geymslunni og byrjuðu bara að gera kjarnavopn úr því og hvað ætli þið að gera, skilurðu? En að því þeir, sko, þá þeir þurftu að fara að reyna að semja við þá, skilur, en þeir bara neituðu að semja, þannig að árið 2006 þá voru þeir komin við kjarnorkusprengju og sprengdu fyrstu kjarnorkusprengjuna sko í tilraunaskyni í stjórnartíð Bush að því að neitaði að semja við þá, sko. En það virkaði sér þegar Carter og Bill Clinton gerði það á sínum tíma, sko. Þannig að þetta er svona dæmi sko að diplomasju, hann var diplomati og hann Jimmy Carter og hann Donald Trump, hann gefur sér alltaf út fyrir að vera svokallegur dealmaker, hann skrifaði bók sem heitir The Art of the Deal. Það var einhver annar sem skrifaði hana. Það er talað einhver að skrifa hana fyrir hann, en þetta er samt hans hugmyndafræði og hans svona það sem hann gerir sig út á að vera dealmaker sko og en ég held að það sé réttar að segja að Carter hafi verið dealmakerinn sko, að því hann náttúrulega gerði Camp David samningin 78, sem er náttúrulega einn merkilegasti, ef ekki merkilegasti sko friðarsamningur sem við samum í Miðausturlöndum þegar Ísrael og Egyptaland lögðu niður spjótinn og sömdu frið sko eftir náttúrulega að hafa háð mörg stríð náttúrulega 6 daga stríði 67 og Jom Kippur stríði 73 og þar tegði Carter Ísraelsmenn og Egypta mjög langt, eða ekki? Svo langt að kannski að þeir sem að gerðu þessa samninga, þeir eruðu ekki farsælir í sínum löndum eftir það?
Sko það svo margt að segja hennar samning og hann sko merkilegur og sögulegur fyrir það sakir að þetta rauninni eini svona samningur sem hefur tekist að sko ná fram í Mið-Austurlöndum, bara svona alvöru friðarsamningur sem hefur haldið ætíð síðan. Að því að Egyptaland og Ísrael hafa aldrei farið í stríð síðan. Og það líka merkilegt sko að Ísrael var náttúrulega búið að hertaka Sínaískagann af Egyptalandi og í þessu samningi féllust Ísraelmenn á að draga helðið sér tilbaka og ég veit ekki neitt annað dæmi það sem hafa gert það sko. Hvað þá svona stórt svæði sem allar Sínaískagann. Þannig að Carter hefur notað afl Bandaríkjanna eða þann stuðning sem að Bandaríkjanna hafa veitt Ísraels hótunum og það draga það tilbaka til þess að fá Ísraelsmenn til þess að teygja sig lengra heldur en hefur síðar gertast. Og það alveg klárt mál sko, hann beitti sér fyrir þessu samningi og hann vildi ná samningum, skilur. Það talaði að ég búin að vera að lesa bækur Carter sko, það talaði að þegar hann tók að sér svona verkefni eins og semur samning, þá var hann alveg bara staðfastur að ná honum í gegn, skilur. Hann bara gerði bara allt þess að ná þessi í gegn og hann fekk þarna sko Menachem Begin sem var forsetaráður Ísrael á þeim tíma og Anwar Sadat, forseta Egyptalands og þeir hittust þarna í Camp David og þar voru þeir bara í 13 daga og bara semja alveg samfélag þangur til samningurinn náðist sko. Og það sem að náttúrulega sko Egyptar gáfu á móti var að viðurkenna sko Ísrael og voru fyrst á svona stóra Araparíki til þess að gera það og ástæðan fyrir því að mörg Araparíki og margir Arabar sko viðurkenna ekki Ísrael að því þeir líta það þá að vera viðurkenna þeirra landtöku, þú veist landið sem tók af Palestínumönnum fyrst í stríðinu 48 svo aftur í 6. stríðinu þegar þeir tóku Gaza og Vesturbakkan og þess vegna það er svona erfitt sko ofta að gera það sko og þess vegna vilja margir meina sko að Egyptaland hafi gengið of langt í þessu samningi að þeir hafi bara það er nú mikið talað appeasement sko að þeir hafi bara gerst sko samverka með Ísrael og bara einhvers konar leppríki Bandaríkjanna því ætti síðan hefur Egyptaland sko verið háð hernaðarstuðningi frá Bandaríkjanum. Egyptaland eitt af landi í heiminum sem fær mestan hernaðarstuðning frá Bandaríkjanum. Miklar upphæðir á hverju ári og þessir herforingir sem hafa verið þarna forsetar eins og Mubarak og svo var honum sett á stóli og svo er núna þessi Sisi þeir eru mjög hliðhollir sko Ísrael og Bandaríkjanum. Þannig að sko þeir sem eru hlindir sko tala fyrir málstað Palestínu þeir myndu kannski vera gagnrýnir á hana samning því Egyptaland gekk eða bara langt þeir eru bara einhvers konar leppríki Bandaríkjanna og samverkamann Ísrael sko eftir þetta og náttúrulega Anwar Sadat forseti Egyptaland sem að skrifa undir hana samning hann var myrtur síðan nokkrum árum síðar sko meðal annars út af þessu samning það var litið á að þetta hafi verið svik sko. En Carter var svona lagði áherslu á utanríkismál í sinni forsetatíð en þá var að segja að hann hafi fallið vegna utanríkismála út af gíslatökunni í Íran og mislukkar að tilrauna til að frelsa gíslana og var þá dregin upp sem svona getulaus forseti að það var stuðningsfólks Ronald Reagan stilti svolítið þannig upp að hann væri alltof svona veikur á meðan að Ronald Reagan kemur svona úr Hollywood og vill leika sterka kallinn og var svo sem þannig sem fylkistjóri í Kaliforníu beitti mótmælendur til þess mikilli hörku og öðru slíku. Þetta er svolítið kaldhæfnislegt að forseti sem að leggur svona mikla áherslu á utanríkismál var kannski að falla út af utanríkismálunum en svo gætu við svo sem tekið inn efnahagsmálin líka þannig er afleiðingarnar af olíukreppunni ekki alveg búnir að deyja út úr efnahagi Bandaríkjanna en þetta er ofstilt þannig fram að hinn mislukkaða frelsun gíslana er eiginlega ofan í kosningabaráttunni að það hafi valdið því að hann hafi ekki náð endurkjöri. Sko það var náttúrulega bæði bara skandallinn, þessi gíslataka sem náttúrulega var honum að falli og svo náttúrulega efnahagsástandið þessu bendir á því það var náttúrulega bara kreppa í Bandaríkjunum á þessum tíma, það er kallað stagflation, það var bæði mikil verðbólga og mikið atvinnuleysi á sama tíma sko. Það talaði að það hafi verið svona 20% sko verðbólga og 7% atvinnuleysi á sama tíma sko. Og engin hagvöxtur. Já, og engin hagvöxtur og það er náttúrulega út af þessari olíukreppu og það er náttúrulega hófst með þetta stríðinu 73, Jom Kippur stríðið af því að þá fóru OPEC-ríkin sko í svona hefndaraðgerð gegn Vesturlöndum og með olíunni sko og þá rauk olíuverð upp á öllu valdi og þá þurfti Carter að fara í sjónvarpið að segja Bandaríkjamönnum að spara og þá voru miklar biðraðir á bensinstöðar og svona, þetta var náttúrulega ekki vinsælt sko og þetta er kallað economic malaise og hans forsetatíð er oft kennd við þetta sko, economic malaise, hvernig að þýða það er svona bara efnahagskreppa eða efnahagsleiðindi einhver sko og þá einhvern veginn sko tókst Reagan að lofa skiluru Morning in America sem var náttúrulega hans slagorð sko, það er morgun í Ameríku sko og svo náttúrulega eins og segir byltingin í Íran 79 og svo verður þessi gíslataka
og það svo merkilegt sko að að það var auðvitað mikið áfall fyrir hann og hann hefði aldrei getað unnið þessar kosningar út af því máli sko, að þegar að Reagan vinnur kosningarna 1980 og daginn sem að Reagan tekur við embættinu 20. janúar, þá gíslanum sleppt sko. Og þess vegna eru kenningar að kosningarteymi sko Reagan hafi gert eitthvað svona leynilegan samning við Íran að halda gíslanum og sleppa þeim síðan eftir að hann vann kosningarna. Já, og þetta hefur gengið í gegnum alls konar bíómyndir og fleira. Þetta er mjög dreifð kenning að hann hefði verið svona feldur af svikum, að menn hafi viljað skipta honum út. Og þá verða þeir sem höfðu raunverulega völd og áhrif inni í Bandaríkjunum sem að hefðu og voru kannski í samningaviðræðum við Íran. Og það margt sem rennir stóður myndu þessar kenningu og hún kölluð October Surprise Theory. Það Wikipedia greinin hana og hefur mikið verið skrifað þetta sko, og það sem að sko fékk menn til þess að halda sig fram með síðan Íran kontrahneykslið í stjórnartíð Reagan sko. Að þið veitir sko eftir byltinguna í Íran að klerkastjórnin tekur við og Ayatollah kom inn í stöðu þetta að fordæma Bandaríkin og samskiptur mjög styrð á milli landana, sérstaklega eftir gíslatökuna sko. Og þá var menn haldið að það væri ekki mikil sko samskipta milli ríkjana, en svo kemur í ljós að Reagan var í leyni að sko senda vopn til Íran í gegnum Ísrael og svo fóru vopnum frá Íran til kontrauppreistarmanna í Mið-Ameríku, þannig að þetta var eitthvað svona mjög mikið leynimakk í gangi bak við tjöldin, þannig að það voru svona leynileg einhver samskipti í gangi á milli Íran og Reagan og Bandaríkjana og þá svona þótti það að renna stóðum undir það sko að hann hefði mögulega gert eitthvað leiðilega samning gíslana sko, á meðan forsetakosningunum stóð og svo alveg stöðut meira að koma í ljós þetta sko, nýja greinar og þú veist að það eru aðalega sem að hafa verið embættismenn í Bandaríkjunum sem að hafa verið að tjá sig þetta og það eru fleiri og fleiri einhvern veginn sem að fallast á þessa kenningu að það hafi verið eitthvað svona leynilegu samningur. Og Íran kontramáli var náttúrulega stórkostlegt hneyksli sem að Bandaríkjaforseti fóru eiginlega gegn samþykktum þingsins, þannig að það var eiginlega gríðalegt hneyksli og ævintýrlegt að Ronald Reagan orðspor hans hafi haldið eftir það. En svo var þetta líka svo ævintýrlegt og það veldur því kannski að við þekkjum þetta ágætlega vel. Þetta hefur líka verið notað í endalaust af bíómyndum og sögum og frásögnum að því að þetta er náttúrulega svo ævintýrlegu söguþráður. Herðu, en Carter gerði ýmislegt annað, hann til dæmis gaf Panama-skurðin? Já, og það er náttúrulega merkilegt sko að því að Panama hefur bara verið einhvers konar nýlenda Bandaríkjana og þá voru náttúrulega Bandaríkjamenn sem byggðu Panama-skurðin á sínum tíma og þegar eins og segja, þegar Carter tók við forsetembættinu, við veitum kannski fjallaði það sko að náttúrulega ástæðan fyrir því að hann vinnur sko forsetakosninguna 76, það var náttúrulega gegn Gerald Ford. Gerald Ford hafði verið varaforseti Nixon og tekið við að Nixon en ekki kjörinn sem slíkur því að Spiro Agnew hafði verið kosinn sem varaforseti og hann sagði af sig líka út af hneykslismáli en að Gerald Ford var eiginlega eini forseti Bandaríkjanna sem hefur ekki verið kjörinn. Já, og tekur við af sko Nixon sem var eini forseti sem hefur nokkuð tíma sagt af sér út af Watergate hneykslinu og það fyrsta sem að Gerald Ford gerði þegar hann tók við sko var að veita Nixon uppreist æru sko, sem var heldur ekki vinsælt sko. Þannig að þetta var svona tími þegar fólk var sko búið að missa alla trú á stjórnmálum og stjórnmálamönnum. Við sáum kannski svipað eftir hrunið 2008 sko, en það gerist þarna með Íran, það var bæði náttúrulega ekki Íran, Watergate hneyklið og svona Víetnamstríðið sem að leiti til þess og þess vegna var mjög mikil bara óvinsælt og svo náttúrulega var Henry Kissinger sem hafði verið þjóðaröryggisráðgjafi Nixon og hann var síðan utanríkisráðherra og hann var óalega mikið svona Machiavelli sko, stundi eitthvað svona leynimakk og þótti ekkert voðalega svona sko, hann gæri með mikið út af þetta sko, Carter, hann sagði sko, ég segi satt, ég er hreinskilinn og segi satt frá, þá var hann að gefa skyn að sko Nixon og Kissinger þeir eru stöðugt að ljúga sko, segja eitt og opinberlega að gera annað á bak við tjöldin. Hann var kosinn svolítið svona sem venjulegu maður, hann var bóndi, var jarðnettubóndi og hann var heit kristinn, hann var í svona vakningakirkju og þannig hann kom fram svona sem heiðarlegur venjulegur maður á móti gerspiltri Washington eins og margir forsetar Bandaríkjanna hafa reynt að gera. Já, en að sömuleyti var hann fjallan betur í þá mynd heldur margir sem að hafa leikið þennan leik. Og þess vegna sko, hann vann þessar kosningar út af þessu sko og hann var einhvern veginn svona heiðurlegi, venjulegi maðurinn sko, ekki þessi hvað maður að segja, spilti sko stjórnmálamaður sem er í einhver leynimakki á bak við tjöldin eins og
Nixon og Kissinger í Watergate og öllu því sko. En svo þegar hann sko, þegar hann vinnur kosningarnar, þá leggur hann mjög mikla áherslu á utanríkismál. Og í fyrstu setningarræðunni, þá talar hann mjög mikið sko mannréttindi og hann laði mjög mikla áherslu á mannréttindi sem sagt sko. Og þetta svolítið svona sko, hann talar alltaf frelsi, eins og Bandaríkjamenn talar alltaf frelsi. En þetta er svona svolítið vinstri sem það er nálgun hjá honum. Þú veist að því að Bandaríkjamenn segja freedom, þetta er eitthvað svona frjálshyggja, skilur. En þetta er svona aðeins vinstri sem það er nálgun hjá honum, herðið, þú veist að mannréttindi, skilur, að við þurfum að styðja við, skilur, mannréttindi út um heim, þannig að þetta er svona einhver hugmyndum sko jafnræði og svo líka að því hann sko ólst upp við Jim Crow aðskilnaðarstefnuna í Georgíu. Þannig að hann var mjög meðvitaður svona rasisma og þannig málefni sko og lagði mikla áherslu að væri svona equal representation í hans ríkisstjórn og svo framvegis sko. Það er svona yfirgangur Bandaríkjanna þyrfti að réttlæta hann með því að hann væri til þess að byggja upp mannréttindi og fleira, þetta er endurómur af því sem við heyrum ennþann í dag. Já, við heyrum þetta í dag sko. En þetta var kannski meira authentic hjá honum, er það sem ég er að segja sko. Svo hefur náttúrulega þessi orðræða verið mjög mikið notuð og eiginlega ofnótuð sko, sko við segja en hann virtist leggja svona alvöru áherslu á þetta sko. Og eitt dæmi þetta er þetta sko með Panama-skurðin, að hann gefur Panama-skurðin aftur tilbaka til Panama og hann sko segir síðan í sínum æviminningum að þetta er bara réttlætismál sko, að þetta er bara, þú veist, einhvers konar og það er bara bæði eru Bandaríkjanna að gera upp við sko fortíðina, þú veist, að hafa komið fram með þessu lönd áður eitthvað illa eitthvað þannig skiluru og líka þetta er bara réttlætismál, bara þú veist, sjálfsákvörðunarrétt þjóð og eitthvað svona sko, þannig að það er svona dæmi og svo náttúrulega, hafa ekki séð fréttum nýlega, núna hefur Trump verið að tala um það að ætla að fá Panama-skurðin aftur sko. Á sama tíma hann talaði um að kaupa Grænland, þá talaði hann einnig um að sko fá Panama-skurðin aftur og fóra kvarti við því að það voru að borga svo há gjöld og eitthvað skipið sem þurfa að fara þar í gegn sko. Skurðurinn sem við byggum til en Panama-skurðurinn, hann leikur náttúrulega í gegnum Panama og það er eiginlega erfitt að sjá hvernig Panama getur lifa sem sjálfstæðugt efnahagskerfi ef að Bandaríkjamenn eiga raunverulega skurð sem að liggur þvert í gegnum landið og ætti að gefa sko gríðarlega tekjur inn í þetta land. En þegar það er skoða sko hvaðan, hann er náttúrulega að skipta sér alls konar hlutum, hann skipti sér af Afganistan og byrjar þar að styðja raunverulega það sem að síðar var kallað talibanar, ég veit ekki hvað það var komið þar, sem er andstöðu afl við Sovétríkin og ríkisstjórn sem er vilhöld Sovétríkjónum þar. Já, það var nefnilega málið sko að því að það sem að gerist líka í hans forsetutíð, það var stríðið í Afganistan og það var það sem við kalluðu innrás Sovétríkjanna í Afganistan. 79 gerist í hans stjórnartíð og í framhaldi af því sko fóru Bandaríkjanna að senda sko stuðning til þessara uppreisnarmanna sem voru náttúrulega islamistar sko og setna urðu á talibunum. Og málið er sko að hann var með þjóðaröryggisráðgjafi Jimmy Carter, var Zbigniew Brzezinski, pólskur og mjög mikil svona harðlínumæður og að því hann var pólskur þá var hann mjög mikil svona á móti Sovétríkjunum sko og þetta var svona hans hugmynd og hann var á bakvið þetta sko að reyna að knésetja Sovétríkin í Afganistan og það hefði komið fram sko sem tókst sem tókst á endanum sko og getur bara sagt alla söguna og að þessi sko það 78, þessi er svolítið flókin atburðarás segja hans frá þessu að sko það verður bylting í Afganistan 78 þegar kommunistar ná völdum, það er kallað sárbyltingin og það var stjórn sem var sko hliðhöll Sovétríkjunum og Sovétríkin studdu við þessa stjórn og það verður síðan sko svona uppreist í Afganistan að það eru svona íslamistar sem eru á móti þessari kommunísku stjórn og eru með uppreist og þessi stjórn kallar eftir að Sovétríkin aðstoði þá, bara með hernaðaríhlutum sko. Og það er þess að leiðtoginn í Afganistan á þeim tíma sem heitir sko, það var Amin sem segir í flókið, hann er Taraki og hann kallar eftir aðstoð frá Sovétríkunum og þetta er árið 79 en Sovétríkin sko eru svolítið tvístega með þetta og þau fara ekki inn strax. Svo gerist það að það verður hallarbyltinga þessum Taraki er steypt frá og það er annar kommunist sem tekur við sem heitir Amin og hann gerði ástandið enn verra, uppreisnin einhvern veginn verður ennþá verri undir hans stjórn og þá ákvaða Sovétríkin að fara inn og þau sko gera svona senda sérsveitarmenn inn í forsetahöllan í Kabúl og taka hann að lífi þennan Amin sko og koma öðrum manni í staðinn sko og
og það þannig sem að Sovétríkin sem sagt fara inn sko. Þannig að þetta svolítið flókin atburðarás en sem sagt Sovétríkin fara inn með sitt herlið í Afganistan í sko desember 79 en það sem hefur komið í ljós að Carter samþykti að veita aðstoð fyrr, það var sko í júlí 79 og það var sem sagt, eins og segja frumkvæði Brzezinski og hann montaði sig síðan að því síðar í viðtali við Fransk Dagblað árið 98 og þetta sögðu vera svona eftir á skýring hjá hann montaði sig að því, já við sko tældum Sovétríkin inn í Afganistan við vildum að þeir vildu ráðast þar inn til þess að síðan knissetja það og til þess að búa til þeirra Víetnam sko. Þetta er nú eftir áskýring augljóslega. Það er samt haldið fram með sambandi við fall Sovétríkjanna að innrásin í Afganistan hafi spilað stóra rullu, hafi grafið undan trúverðuleika stjórnvald alveg sama og Víetnamstríðið gerði í Bandaríkjunum. Og þá tekur hann sko kredit fyrir það að hafa knisa Sovétríkin af því hann vil meina sko að þetta var þeirra Víetnam og þau töpuðu í Afganistan þurft að draga sér tilbaka og það hefur verið mikilvæg þáttur í síðan falli Sovétríkjanna. Svo náttúrulega má deila það. Það getur vel verið það einhver sakfræðingur sem var taka undir það, já, þetta var þáttur, svo aðrir sem að draga úr því og segja það var eitthvað annað, skilur upp, þannig að það má deila það, vissulega. En þetta var svona svolítið eftir á skýring hjá honum, sko. Þarna voru íslamistanir og talibanistanir listaður upp sem svona þjóðfrelsismenn og við okkur bæri að styðja þá að svipuðum rökum og þegar hann gefur Panama skurðin að talibanarnir eru málsvarar þjóðarinnar sem eru að berjast fyrir sjálfstæði sínu gegn erlendu oki. Já, það er merkilegt alltaf tal sko þeim tímamanni sko þetta væri sko bara það fyrir frelsi, það var mjög mikil áhersla svona þetta tal, þetta eru sko freedom fighters, þetta eru frelsishetjur að berja fyrir frelsilandsins sko og og svo náttúrulega eru þeir að Talibanum og jafnvel Al-Qaida síðar og kannski koma að því, en ég ætla að benda á sko að það hefur verið geð opinbert sko minnisblað sem að Brzezinski sendi Carter í desember, bara nokkur dögum eftir að Sovétríkin fara með herlið inn í Afganistan, þá sendir Brzezinski Carter minnisblað sem hefur verið gert opinbert, það er að sjá þetta National Security Archive, það sem hann segir this could be their Vietnam, skilur Þannig að þó að þetta viðtalan síðar hafi verið svona eftiráskýring, þá sjáum við samt að það voru bara alveg frá upphafi svona einhverju hugmyndir þetta geti verið þeirra Víetnam fyrir þá sko. Og þeir voru byrjaðir að senda aðstoð sko snemma sko. Þannig að þetta var sko lítur út fyrir að hafa verið planið. Og það sem að gerist síðan sko í Afganistan er að þetta er gert í gegnum sko Pakistan, því að Pakistan er náttúrulega nágrannaríki Afganistan og hliðátt Bandaríkjunum og í gegnum pakistansku leyniþjónustuna þá fara Bandaríkin að senda heilmikið á vopnum og fjarstuðningi og þetta er kallað Operation Cyclone, það er CIA-programmið til þess að senda aðstoð til uppreisnarmannanna í Afganistan og það er kallað þetta Haqqani Network, að því að Haqqani hann var eitt sko stríðsherran í Afganistan sem þeir studdu við og í gegnum hann komið fullt af sko erlendu sjálfboðaliðum út allan heim, náttúrulega múslimar sem að líta á sko að þetta var tækifæri til þess að berjast í heilugu stríði gegn trúlýsingunum, jihad sko og svo náttúrulega enda á því að það er aðgengi að bandarísku vopnum og þetta var eiginlega, þetta lyfti upp ýmiss konar hópum íslamista sem hafði síðar og er enn að hafa áhrif út víða heim sem að þetta var eiginlega gróðrastía fyrir þá hreyfingu alla. Já, og meðal þeirra var Osama bin Laden sem að var hann var sko aðalsmaður frá Sádi-Arabíu, tengdur í konungsfjölskylduna, moldríkur. Hann fór til Afganistan og var með sinna stríðsmenn til að berjast fyrir sig sko. Og það er stundum sagt að Osama bin Laden hefði fengið þjálfun hjá CIA. Það er ekki alveg rétt, hann fekk þjálfun hjá pakistansku leyniþjónustunni sem var í samstarfi við CIA og Bandaríkin og náttúrulega Bandaríkin voru að dæla peningum sko, og vopnum. Minn eftir prógrami sem að CIA lagði upp. Já. Þau voru ekki að taka upp hjá sjálfum sér. Náttúrulega eins og það var gert í gegnum sko pakistansku leyniþjónustunni. CIA gerði þetta í gegnum leyniþjónustu Pakistan. Og þar fengu þeir allir og meðal annars Osama bin Laden og þjálfun og öll þessi vopn sem dældu þarna inn og þið getið séð það er viðtal sem var birt í dagblöðum við Osama bin Laden á þessum tíma, það sem er bara sýnt svona flott mynd af honum, hann er bara freedom fighter að berjast fyrir frelsi skilur Afganistan, það er svipað þess að sjá núna með Al-Jolani í Sýrlandi sko. Það er að vera færa ímynd hans, hann var náttúrulega í Al-Qaida og í ISIS sko. Og það hefur verið að líka þessu saman sko. Og
Og eftir að koma í ljós hvort að Bandaríkin og Vesturveldin skiptum skoðun á því hvaða mann hann hefur að geyma. En svo gerist það að þegar að Sovétríkin tapa stríðin í Afganistan og draga herlið sér tilbaka, það er árið 1988. Þá heldur borgarastyrjöldin áfram í nokkur ár og þessir íslamistari sem að Bandaríkin studdu við í gegnum Operation Cyclone, CIA, í gegnum leyniþjónustu Pakistan og sem voru með Osama bin Laden og fleiri svoleiðis mönnum þarna, þessir íslamistar, þeir verða síðan að Talibanum og ná völdum í landinu og Osama bin Laden, hann fer aftur til Sádi-Arabíu og endar síðan í Súdan og svo kemur hann aftur til Afganistan og það verður að Al-Qaida, hans sella og Al-Qaida, það er tíður á arabísku höfustöðvar eða þeir beisa því að hann var með höfustöðvar sem í Afganistan voru kallar Al-Qaida, þannig að það er nafnið komið þannig höfustöðvar Osama bin Laden í Afganistan og svo vitum við hvert það endaði síðan með hryðjuverkaárásunum og 11. september og það allt þannig að það er ein sella skiluru, en svo eru Talibanir sem að náðu völdum í Afganistan og svo fara Bandaríkin út af hryðjuverkaárásunum 11. september, fara þau inn í Afganistan og endurtaka nákvæmlega sem að mistök og Sovétríkin gerðu. Tapa með sama hætti rúmlega. Nema það að þá var andstaðan orðin það öflug að hún þurfti ekki sterkan stöðningsmann eins og þeir höfðu í upphafi fyrir Bandaríkjunum. Það var ekki þannig að andstaðan væri fjármögnuð frá Rússlandi eða einhverju slíku eða einhverju öðru stórveldi. Það er svo merkilegt að meðan Bandaríkjunum voru öll þessi 20 ár í Afganistan og með NATO líka notabenni að berjast gegn Talibanum, sömu menn sem að þeir og sömu stríðsherrar eins og þessi Haqqani sem að þeir eru áður stutt gegn Sovétríkjunum á 9. áratugnum, sem þetta berjast núna gegn óvinnunum sem að þeir eru stutt áður og byggt upp áður, og sama tíma voru Talibanar stuttir af Pakistan, þannig að það var ekki þannig að Bandaríkin voru að styðja Talibanar eins og náttúrulega áður, en Pakistanar hafa alltaf stutt á og það er svo merkilegt að bandamaður Bandaríkjanna Pakistan, þeir voru að heyja stríðið, þeir þurfa að fara í gegnum Pakistan með sínar birgðir og það allt og þeir gátt aldrei unnið þetta stríð, það stríð var óvinnanlegt, svipað eins og stríð í Vietnam, að því að Talibanar voru alltaf stuttir af Pakistan, skilur. Það er hvers vegna voru þeirra, þetta var alltaf bara glórulaust, En það er annað sem að má rekja til svona, hvernig óvinnir geta orðið vinir og öfugt, að út af byltingunni í Íran og gíslatökunni, að þá fer Carter eða ekki að styðja Saddam enn frekar. Já, sem eiginlega eina mótvægi sem voru í þessum heimsluta sem gat veikt Íran. Hann studdi hann kannski ekki opinberlega, en það var náttúrulega þannig á þessum tíma að, eins og segir, að það verður byltingin í Íran 79 og Saddam Hussein, hann er einræðisherra í Írak og það sem að gerist í september 1980, bara ári eftir byltinguna, þá ræðist Saddam Hussein Írak inn í Íran og það verður 8 ára langt stríð og þetta er eitt bara mesta stríð bara á 20. aldar, af því þetta var mikil skotgrafa hernaður alveg linnlaust í 8 ár og Írak notaði meðal efnavopn, það eru bara mestu efnavopna árásir sem hafa verið gerðar á seinni tíð, það var í stríðinu við Íran og síðan gerðu Kúrdar uppreisn og þá notaði Saddam Hussein einnig efnavopn gegn Kúrdum og það hefur komið í ljós í grein hjá Foreign Affairs sem að heitir bara CIA skjöl sína að Bandaríkin aðstóðu Saddam Hussein við það, þeir voru að aðstóða Írak við innrásina í Íran með því að gefa þeim upplýsingar, gerun þetta upplýsingar og meðal annars þeir gerðu þess að efnavopna árásir, þannig að það hefur komið fram í grein Foreign Affairs og það eru skjöl frá CIA sem hafa verið birt sem sína fram á það og sama tíma var Íran kontramáli, þannig að það er talað í þessu stríði hafi bæði verið að senda stuðning og vopn til beggja hliða, hvetja að báða áfram til þess að drepa hvern annan þannig að þetta sýnir náttúrulega svona deila og drotna strategíuna eða ekki í hnólskurt En það má ekki kannski tengja þetta beint við utanríkisstefnu Carter. Nei, þetta er náttúrulega mest í stjórnartíð Reagan, það sem ég er að tala um. En þetta er alveg síðustu mánuðu Carter stjórnarinnar sem að þetta stríð brýst út í september 1980, af því hann alltaf lætur af embætti í janúar 1981 og svo hefur það komið í ljós og hefur verið skrifað það og þetta er eitthvað sem er ekki mikið vitað, er að að Carter hafi gefið Saddam Hussein grænt ljós til þess að ráðast inn í Íran og það var það þannig að fyrir það sem ekki vita að það eru sítar í Íran, meirihluti múslimum sem búi í Íran eru sítar og eru reynda líka í meirihluta í Írak en Saddam Hussein og hans stjórn voru sunnítar og
og hann stjórn Saddam Hussein, þetta var sko náttúrulega svona Baathista flokkurinn, þetta eru svona arabískir þjóðurnir sinnar, þetta er svona veraldleg stjórn sko, og þeir litu á þetta sem einhvers konar hættu sko, að sítar og einhver svona sítaklerkar getur þá náð völdum í Írak sko, og það er svona einhvern veginn skýringin fyrir því að Saddam Hussein vill ráðast inn í Íran og kæfa niður þessa byltingu, og hann var síðan studdur af náttúrulega Sádi Arabíu og þessum furstadæmum við Persaflóan sem eru náttúrulega sunnítar sko, og sáu hættuna frá Íran sko. Og þess vegna var Saddam Hussein, studdur eða hvattur af þessum öflum til þess að ráðast inn í Íran, og þetta hefur komið í ljós að það var Jimmy Carter sem gaf honum grænt ljós á þetta, og það var skal ég segja blaðamaðurinn Robert Perry sem greindi frá þessu og hefur skrifað greinar þetta sko. En þannig að margt af því þótt að eflaust sé að þannig að Jimmy Carter hafi viljað alltaf gott að sér leiða með hann forseti, að þá hann náttúrulega að stýra þarna heimsveldi sem keyrt áfram bara á einhverju mati á öryggishagsmunum sínum, og þannig hann gerir sumt gott, nær friðarsamningum í Miðausturlöndum og gefur Panamaskurðin frá sér, en hann líka bara með því að vera að stýra þessu veldi, að þá hann að taka ákvarðanir sem að síðar hafa hryllilegar afleiðingar út af allar heim. Já, eins og við sjáum sko, þetta er voðalega svona sko, tvísýnt sko, skilur að ýmislegt sem hann gerði gott og hann vildi gera gott, en þegar hann var forseti þá var sérstaklega í utanríkismálunum margt sem hann gerði sem er slæmt, skilur, eða er ámælisvert sko, eins og við tölum sko að þessi stuðningur við Íslamistani í Afganistan sem að setja niður að Talibunum og svo framvegis, það byrjaði í hans stjórnartíð, og stuðningur við Saddam Hussein og stríðið við Íran byrjaði í hans stjórnartíð og ýmislegt svona sko, og hann var náttúrulega eins og ég benda, hann var náttúrulega með þennan harðlínumann Brzezinski sem sinn þjóðaröryggisráðgjafa, sem hafði náttúrulega mikil áhrif í þessum málum sko. Já, og sem endurspeglar bara væntingar og kröfur Pentagon og svona maskínu sem í Bandaríkjunum, það ekki eins og hann hafi fundið upp sjálfur, heldur það mikil þrýstingur á forseta Bandaríkjanna að keyra áfram öryggishagsmuni Bandaríkjanna no matter what, eins og það sagt allstaðar allan heim. Og það náttúrulega rétt sko, þegar hann var forseti, hann var undir gríðarlegri pressu frá sko hægrinu og harðilnumönnunum og stríðshaukunum sko líka á þinginu sko. Og einn af þeim hann var sko demokrati, en hann Henry Jackson, sem var einn mesti harðilnumæðurinn að þeim öllum. Hann kallaður the senator from Boeing. Hann var sett frá Washington fylki þar sem að Boeing vopnaframleiðandinn, það ekki bara framleiðir ekki bara sko þotur, heldur líka sko vopn og herþotur, og það sem að Boeing fyrirtæki hafði mikla hagsmuni, og þessi Henry Jackson, hann var rauninni bara eitthvað lobbyisti fyrir vopnaframleiðendur, og þess vegna talað military industrial complex, og þegar Dwight Eisenhower flytur ræðuna þar sem hann var við military industrial complex, það talað hann vildi upphaflega segja military industrial congressional complex, en hann sleppti þessu síðasta, því það tengingin við þingið, að það að skilur að hergangaframleiðendur hafa sína fulltrú inn á þingi sem að berjast fyrir þeirra hagsmuni inn á þingi, og þessi Henry Jackson sem var mjög sko öflugur þingmaður í stjórnartíð Carter, hann eitt best að skýrast dæmi um þetta sko, sem að var rauninni bara talsmaður Boeing inn á þinginu sko, og ég sé það bara eitt dæmi, og svo var náttúrulega ýmsir aðilar, ekki bara þingmenn, bara svona sem höfðu mikil áhrif og litu í sér heyra, og það eru menn eins og Paul Nietzsche, hann einn allræmdasti harðilínumaðurinn að þeim öllum og fleiri sko, og þetta var á þeim tíma, það hafði verið svona það sem heitir détente, það var svona friðsamlegri samskipti á milli Sovétríkjanna og Bandaríkjanna, gerðu vopna eftirlitssamninga, það var ABM-samningurinn 1972 og SALT. Það var þýða, eins og það kallað á íslensku. Já, détente, þetta kallað þýða. Og það sem að gerist í stjórnartíð Carter, þó að hann, eins og sé, þó að hann sko hafi viljað tala fyrir friði, þá hann hafði enga stjórn á þessu, samt bara einhvern veginn var kaldastríðið að hitna upp sko. Það var bara svo margt í gangi út í heimi, og líka bara, eins og þú veist að tala sko að það einhver svona bara öfl, skilurðu, í Bandaríkjunum sem einhvern veginn sko móta stefnuna, og forsetinn hefur ekki endilega stjórnaði sko, skilurðu.
Sömuleyti að því að þú nefnir þýðuna og Dötant og þá var náttúrulega Willy Brandt og sömuleyti verið þetta til kannski inn í Evrópu, þessi hugmynd og Carter sömuleyti á þeirri línu en þegar Ronald Reagan tekur við að þá eiginlega kemur svona tónnin það að við verðum að nota alla okkar styrkleika til þess að knésetja Sovétríkin og alla andstæðinga okkar og það kemur svona upptakturinn á því sem er kannski utanríkisstefna sem búin að vera síðan þar sem við semjum ekki við terrorista og það og diplomat síðan hverfur og eftir eru bara eindómir herfóringjar þannig að svona hægt og bítandi það þannig að kannski með þetta stöðu sem að Jimmy Carter hefur haft hann náttúrulega eini forseti Bandaríkjanna sem hefur lifað 45 ár eftir hann hætti þannig að hann hefur kannski haft lengra svæði til þess að þróa þetta hlutverk að hann hefði svolítið hort á hann eins og svona orðið svona til hugmyndum að hann væri svona síðasti svona fríðarhöfðinginn síðasti svona velmeinandi forsetinn allavega og svo einhver leyti hefur hann líka talað ýmislegt sem að gerðist á og verið með eftirsjá og leyft sér svolítið að tala svona ég veit ekki hvernig orða það svona út frá svona bara hvað við ættum að gera og hjarta okkar sem að byggir ábýla á hans svona það var nú heit kristinn og í svona góðum skilningi því að stundum hefur verið að tala heit kristna í bandarísku stjórnmálum sem að meðaland Ronald Reagan fekk á sinn vagn sem að eru móti fóstureyðingum og eru að svona vilja dæma mikið en hann var svona taldi að svona eðlilegt kristið siðfyrði ætti að ríkja þannig hann með svona einhverja svona friðardúfu ímynd Já, og eins og hann samdi þarna Camp David samningin 78 og hún tókst að semja við Kim Il-sung og hann gaf út bók árið 2006 Ísrael-Palestínumálið sem heitir Palestine Peace Not Apartheid hann gagnrýndi Ísrael bara og notaði orðið apartheid sem að var bara frekar, það var engin svona háttsettur fyrirverandi stjórnmálaleiðtogi hann sem að var að nota þessi orð á þeim tíma. Það eru ráðherrar í íslenski ríkisstjórn sem get ekki einu sinni sagt þetta Já, apartheid Já, ég get ekki sagt þetta. Það bara þykir verið einhvers konar guðlast að segja það en hann skrifaði bók með apartheid í titlinum 2006 og hann með þess að sagði í viðtali vitum okkur sinna á og við erum að tala þetta árið 2006-2007 að þá segir hann að ástandi í Ísrael það er með þess að verra heldur en eins og það var í Suður-Afríku það sem náttúrulega það sem orðið apartheid er komið þannig að síðan meir sérðu að hann þorði að bara segja rétt frá og bara tala fyrir þessum hlutum og svo í viðtali árið 2015 þá segir hann að það er ekkert lýðræði eftirlengur í Bandaríkjunum. Hann segir að Bandaríkin eru bara oligarki, hvernig sem á því að það íslensku. Það er auðræði eða fámennis stjórn. Og hann segir að það séu bara svona pólitískar múturgreiðslur sem að stjórna því hver er kosin forseti og hvernig stefnan er mótið. Og það er náttúrulega verið að vísa til þess að það er ekki eitt atkvæða mann, það er bara $1 eitt atkvæði, það er bara ótakmark peninga fjárútlát í kosningasjóði sem að stjórnar þessu öllu, þannig að hann var líka farin að tala þetta og bara opinskáttu þetta og gagnrýna þetta, hann er eini Bandaríkjaforseti sem hefur gert það og hann, eins og segir, hann gerði þetta síðan meir Getur kallað þetta alræði auðvaldsins þetta ástand, þetta hefur líka verið talað um svona auðræði en vegna þess að við notum þetta mest Rússland og Austur-Evrópu þar sem að voru bara örfári menn sem að reynsuðu upp allar eignir almennings og stáluður þá hefur þetta líka verið kallað þjóðræði en ég held að oligarkismi þótt að við horfum meira til austurs til þess að skilja það þá held ég að sé eiginlega bara engin það er ekkit umdeilanleg hugmynd lengur að Bandaríkin séu oligarkist land þar sem að fara með mesta auðinn stjórn öllu og náttúrulega í ríkisstjórn Trump þar sem að Elon Musk veður uppi er eiginlega, það er engin munur á Elon Musk og oligarkonum í austrinu Já, þetta er þessi miklu tvískinnungur skilurðu, að það er einhvern veginn, það er bara talað almennt oligarka í Rússlandi og Úkraínu, þeir eru bara þekktir sem oligarkar en akkur er aldrei talað um Elon Musk sem oligarka eða Jeff Bezos auðvitað eru þessi menn oligarkar þetta er bara réttnefni fyrir þessa menn þetta eru bara milljarðamæringar sem eiga gríðamiklar eignir og hafa mjög mikil áhrif og völd og vilja sveigja ríkisvaldi þannig að það þjóni sér en ekki almenningi þar sem að verið hugmyndin svo að ríkisvaldi farið með almannavald auðvitað er það þannig og auðvitað ætti bara að kalla þetta réttu nöfnum eins og Carter gerði þarna undir lokin og hann heiði skilið fyrir það og þá kemur þessi líka svona hugmynd hann sé eiginlega svona síðasti svona
Heiðarlegi forsetinn. Já. Hann, eins og segja, hann gerði svo mikið út af þetta að vera heiðarlegur, sko. Af því þegar hann bauð sig fram, þá var hann að bjóða sig fram gegn Ford og urunni gegn, sko, Nixon og Kissinger, skilur, og það var Watergate-Nixlið og Kissinger, eins og segja, hann var ekki bara Nixon og Watergate, Kissinger var líka þekkur að vera svona Machiavelli sem var einhver leynimakki og eitthvað svona, skilur, þannig að það svona óheiðarlegt, skilur, þannig að ég sko heiðarlegi, venjulegi maðurinn, sko. Þannig að ég held það, sko, og sérstaklega það sem hann segir seinna mér er að hann trúði þessu sem hann sagði, sko. Hann var virkilega, skilur, vildi vera, sko, still til friðar og var friðarsinni og og vildi berjast fyrir réttlæti, sko, og það sést sérstaklega þess sem hann segir, sko, síðar mér, en svo, eins og segir, svo má benda á ýmislegt sem hann gerði í embætti sem að kannski passar ekki alveg við þá stefnu og hugsjón. En hann skánar í samanburðinu við hina, því að eftir þetta þá höfum við eiginlega alla forsetana sem eru mjög svona myrka bara herskáir og Ronald Reagan og Bush feðga og Clinton sem er sko mjög spiltur í minningunni og Bush feðgarnir kannski aðeins skárri eldri Bush en seinni Bush sem er mjög veika og vonda arfleið og en svo bara eins og Bandaríkjamenn ráðilega ekki við að uppgjör við arfleið Obama. Það mun kannski koma einhvern tímann á næstu árum. Sko við getum kannski talað um það hvernig allir hinir forsetar hafa verið með herskáir, sko. Að sko eins og hann Carter, hann var sko friðarsinni og hann lagði mikla áherslu á þetta að stilla til friðar og vildi helst ekki sko beita herafli, hann alltaf fór ekki neitt, sko tók ekki Bandaríkin í neitt nýtt stríð, skilur, beint, sko, en eins og það var náttúrulega Afganistan og stríðið milli Írak og Íran, það var svona óbeint, sko, svona einhver proxy stríð, skilur, en ég menna Reagan til dæmis, hann réðist henni í Grenada og stóð fyrir mikilli hernaðar uppbyggingu og það var náttúrulega mest allt þetta proxystríð í Afganistan, það var náttúrulega mest í stjórnartíð Reagan, þó það hefði byrjað hjá Carter, sko. Svo kemur Bush eldri og hann sendur fyrir Persaflóastríðinu og þar það talaði þetta var náttúrulega bara Saddam Hussein að ráðast inn í Kúveit, já, en sko fyrsta lagi hefði verið hægt að sko reyna að leysa þessi mál á friðsamlegri hátt, reyna að nota eitthvað diplomasíu, þeir höfnuðu diplomasíu, sko Bush eldri, hann sá þetta sem tækifæri til þess að endurreisa sko Bandaríki sem hernaðarveldi, af því að Bandaríkin, það talað um the Vietnam syndrome, eftir Vietnamstríðið að Bandaríkin töpu Vietnamstríðinu og voru niðurlagði Vietnamstríðinu, að þá var almenningur svo mikið á móti því að fara í hernaðarævintýri út í heimi, sko. Og hvað segir Bush eldri þegar að þeir eru búin að sigra Saddam Hussein í Persaflóastríðinu fyrra, þá heldur hann ræðu og segir the ghosts of Vietnam have been laid to rest in the deserts of Iraq. Þannig að það var það sem þetta snýrist sko. Og ég hef búin að lesa mig til það er margir greindir sem betta þetta. Persaflóastríðið, það snýrist ekkert Kuwait eða Saddam Hussein, það snýrist að endurreisa, skilur, Bandaríki sem hernaðarveldi. Þess vegna stoppaði hann meðan hann hafði sigurinn í höndunum sem að einhverju voru að gagnrýna fyrir að hafa ekki farið og klárað þetta og tala nú að sonurinn hafi viljað gera það, klára það sem að pappin hafi byrjað, en hann hættir einmitt til þess að ná þessum árangri sem þú ert að lýsa. Að geta stilt upp sigri á móti ósögnum í Vietnam. Já, það má skoða sko hvers vegna þeir fóru ekki alla leið þá, en það er kannski, að hafa svona skýran sigur og það var svona tilgangurinn að sína, heyrðu, sérðu, Bandaríkin, þau geta bara farið í svona stutt stríð og unnið það bara afgerandi hátt, skilur. Og þá náttúrulega... Með yfirburðu sínum í vopnum og þjálfun og öðru slíku sem eimir ennþá að Bandaríkin hafið og Vesturveldin hafið þessa yfirburði gagnvart öðrum sem náttúrulega í Úkraínu að koma í ljós að gengur bara ekki upp. Og það var sko fordæmið sem að síðan sko þegar að sonurinn Bush yngri tekur við og þessi svo kallu neocons, nýjaldsmenn í hans ríkisstjórn vildu sína fram á og þeir eru með þessar hugmyndir að Bandaríkjan hætti bara geta farið í fullta stríðum og jafnvel mörg á sama tíma og myndi voru að vinna því öll léttilega. Þess vegna var Bush með þessa dellu, skilur, við förum inn í Afganistan, förum inn í Írak og bara, þú veist, inn í öll þessi lönd og hvað gerist? Öll þessi lönd, Afganistan, Írak, þetta verður allt saman að einhvers konar Vietnam. Þetta verður allt saman eins og einhvers konar eins og kom fyrir Sovjetríkin í Afganistan, skilur. Írak náttúrulega var algjört sko, mess, hvernig sem maður segja það sko, og það var svona svipað sko, við tölum að Afganistan hafi verið gróðrastía fyrir hryðjuverkamenn og islamista á sínum tíma á 9. áratugnum. Írak var það síðan sko árunum 2003 til 2010 cirka bát. Þar voru sko allir þessir menn sem hafa verið síðan ISIS, skilur. Þannig að það var gróðrastía fyrir hryðjuverkamenn í Írak sko. Líbía hefur skapað sko gríðarlega vandamál. Já, og svo við vorum að tala sko Bush feðga, að Bush yngri var herska á staðum öllum, fór í flest ný stríð í Írak og Afganistan og dróna hernaðurinn og svo kemur Obama og hann stigmagnar dróna hernaðinn og fer í einhverja svakalega dróna herferði í Pakistan og Jemen
að sprengja bara óbreytta borgara með drónum og það allt réttlætt að þetta séu hryðjuverkamenn sko. og Obama með þetta svo kallaði surge í Afganistan, sendi miklu fleiri hermenn til Afganistan í því skýrna að vinna stríðið sem síðan tókst ekki sko. Þannig að Obama var líka bara furðulega herskár af því að náttúrulega þegar hann var kosinn, hann talaði fyrir von og breytingum, það var hans kosningaslagorð og hann lofaði að loka Guantanamo-búðunum, pyndingabúðunum á Kúbu sem verði ekkert úr sko. Þannig að hann var líka herskár. Og svo náttúrulega Trump, svo náttúrulega má deila hann sko. Er hann herskár eða ekki sko? Það alls konar skipta skoðanir á því, en eins og segir, Trump náttúrulega mjög sérstakur sko. Hann svona, getur tekið hann út í svega, hann náttúrulega ólíkur öllum hinum, en hann þykist vera dealmaker. Þess vegna ég bendi á, en það rauninni Carter sem að dealmakerin sko. Hún tókst að gera Camp David samningin, það náttúrulega sögulegsti samningurinn að öllum, þegar kemur að friði í Miðausturlöndum sko. Og það mikill munur á Carter sko að hans arleið Camp David samningurinn á meðan arleið sko Bush eldri Persaflóstríðið, Bush yngri Íraksstríðið og Afganistan og Obama það Afganistan og drónarnir. Svo Bill Clinton sko, var hann var líka nokkuð herskár sko, að því að Íraksstríðið, Persaflóstríðið, það hélt áfram. Það var sko það voru efnahagsþvinganirnar gegn Írak og það voru þessi no-fly zones og það var stöðugt verið að varpa sprengjum á Írak í stjórnartíð Bill Clinton. Þetta eitthvað sem ekki margir kannski átta sig almennilega á sko. Það var bara stöðugt verið að sprengja Írak nánast á hverjum degi og svo líka sko eldflaugarás á Súdan sem að sprengdi bara lyfjaverksmiðju í Súdan. Það var eitthvað algjört klúður sko. Þú veist, já. En Jimmy Carter tapar í forsetakosningu fyrir Ronald Reagan og síðan hafði bara endalaus röð af republikunum sem að segja ég vil vera nýji Ronald Reagan en þrátt fyrir það sem við erum að segja núna að Carter hafi verið friðarsinni, hann hafi verið sko kannski síðasti diplomatinn að reyna að ná okkur friði og hann verið maður með samvisku og telur að svona mannlegur stjórnmálamaður. Það er engin biðröð í demokrataflokknum sem segir ég vil vera nýji Jimmy Carter. Þannig að hann er eiginlega strikaður út úr stjórnmálunum, kannski fyrir það að vera að það sé hægt að heyja stjórnmál með svona heiðarleika og svona raunverulegt frelsi að leiðarljósi. Þannig að hann endar eiginlega sem svona neðamálsgrein eða eitthvað svona hliðar sem þóttna bara upp í bandarískum stjórnmálum sko. Og þetta það sem svo merkilegt sko við Carter og eða bara sorglega við þetta eins og segir að maðurinn sem reynda að vera heiðarlegur, vera fríðarsinni en eins og segir það bara virðist ekki ganga í stjórnmálum sko. Þá ertu bara hvernig segir maður weak, þú ert ekki harðið í horn að taka, þú ert ekki hörkutól eins og Reagan skilur og það var einhvern veginn að vera Reagan eitthvað volið fyrirmynd. Þú veist, sjálfstæðismenn á Íslandi við mjög mikið að lofa Reagan, hann sé eitthvað fyrirmynd sko og Margaret Thatcher líka sko. Þetta alveg merkilegt sko. Fólk hefur valdið sko stórkostlegum skaða í sínum samfélögum. Og þú veist, við erum náttúrulega ekki búin að fara út í það en ég meina Reagan náttúrulega innleiti nýfrjálshyggjuna og það allt sko skattalækkanir á hinna ríku og afregluvæðingin og það allt og og þú veist við erum ekki saman að ræða það en ég er að meina sko að þú veist að það einhvern veginn bara að sko það að vera friðarsinni það gengur ekki í stjórnmálum af því þá ertu bara weak, þá ertu bara Chamberlain, bara appeasement skilur við, það einhvern veginn gengur bara miklu betur að vera herskár og tala fyrir meiri hernaði og bara við semjum mikið við hugverkamennina, en við sáum hvernig það gekk á Bush, ég meina Bill Clinton sendi Carter til að semja við Kim Il-sung í Norður-Kóreu og það gekk í 10 ár þeir hefðu getað þróa kjarnavopn en þeir gerðu það ekki 10 ár svo kemur Bush og hann segir bara við semjum mikið við hann og þá bara gerði það bara kjarnavopn og hvað ætlaðu að gera þessu skilur að því að neita að semja við það, þetta er svona eitt dæmi og og líka sko með náttúrulega Bush að vilja bara sko leysa öll vandabál bara með herafli, bara fara ráðast inn í öll Miðausturlönd í staðinn fyrir að reyna að semja sko þannig að það er svo sorglegt með sko þessa friðarstefnu að það er ekki nú að vinsælt einhvern veginn sko Nei. Og svo segir líka sko að hann einhvern veginn gefur sig út fyrir að vera sko heiðarlegur og segja satt og eitthvað sko og þá einhvern veginn sko það einhvern veginn gengur ekki, þú ser sko Kissinger sem að hann er svona hvernig hann var að segja sko þú veist Machiavelli hvernig hann var að lýsa því á íslensku að vera Machiavelli, það er svona þú veist stjórnmálamaður sem að svífst einskis til að ná fram sínum markmiðum já, svífst einskis og hefur einhvern veginn engin svona prinsip, hann beitir öllum ráðum, öllum svona leini klækjabröðum til þess að ná sínu fram sko máttur eillur til þess að ná fram þínum markmiðum og það er þannig stjórnmálamenn sem að sko, hvað maður að segja, ná lengra skilur
menn eins og Henry Kissinger og kannski hinnir á meðan sko Carter það einhvern veginn þú ætlar að fara inn í stjórnmálinn með heiðarleikann þá bara hittu bara vegg skilur þú lendur bara vegg það veitlust þetta sem við getum gert það eiginlega held ég að sé almennt í Bandaríkjunum að ef þú ætlar að fara í pólitíkina gerðu bara eitthvað bara ekki vera eins og Jimmy Carter herðu en þetta merkileg yfirferð með þér Tjörfi á þessum tíma á þessum degi Jimmy Carter dó í síðustu viku held ég Bjarni Benediktsson sagði af sér í dag þetta engin tengslar á milli. Takk fyrir að koma, alltaf gaman að fá þig hingað að ræða heimsmálin. Þetta eru lokin hérna á Rauðaborðinu í kvöld. Ég þakka Oddnýju, Sigurjóni og Birni fyrir að taka upp viðtölin, Pétri Fjellsteð og Laufey Líndal Ólafsdóttur fyrir að taka upp og senda út, en ykkur þakka ég mest sem að við staldra hérna við og hlusta og breytta þessu samtöl okkar í fjölmiðlun. Minni á eins og ég gera oft að sá hlutekar sem hafi gert áskrifendur eru því sem að drífið áfram samstöðuna. Ef þú vilt slást í hópinn þá getur þú farið inn á samstöðu.is, það er hnappur sem ástendur áskrift. Ef þú ítir að hann þá getur þú skráðið fyrir 2.500 krónur sem er grunnáskriftinn sem er mér þetta er hlægilega lágt verð. Þið megi borga meira þið viljið og þið sem er kjósi getur látið áskriftin að renna sem félagsgjöldin í Alþýðufélagið og það er Alþýðufélagið sem á og rekur samstöðuna. Við vonandi slást sem flestir í hópinn því að við höfum löngun og vilja til þess að efla samstöðuna enn frekar á þessu ári sem að var að byrja. En takk fyrir í kvöld. Sjáumst aftur á morgun klukkan 8. Góða nótt. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.